ХӀунда аьлча, Действительно, чӀогӀа хӀума ду иза. ХӀинца юкъахь, хӀинца и шайн дерг, и хьан дийцина долу, иза рассказ юкъахь, целая сура ду иза почти, со гал ца ваьлла. Иза юкъахь цхьа приход вариант карайирий шуна? Собар де, цхьа приход, ши уже кефирский, кефирский эттар ю. ХӀинца хьажал. Шун дин хилух? ХӀа, оцу кефирш цхьайолу кинош, хӀинца масийттаза фильмах, иштта, по-моему, в «Матрице» тоже что-то такое есть. Потом, ну, короче, время ю и тормознуть еш. Время тормознуть ю, и пулеш иштта хьаоьхуш волу, шайга шен меттахь лаьтташ хуьлу, вот этот персонаж, который очень быстро, он как бы для него всё стоит, он ходит, и пока эта пуля вообще медленно, иштта цхьа меттахь юьллуш, юха уже под конец, и разморозка дӀайолаелча, уже сих йолаелча, хӀума хуьлу цунах, ну, цхьа хӀума а кхуьссий, короче, раз солин, хан сацо-кх цо оцу куьйна. Вот и кефирш цигара лачкъийна ду шуна. ХӀунда аьлча, и уже бусулба наха караматаш, цигара лачкъийна ду иза. Иштта, короче, доккха карамат ду ваххабисташ. Шу хезаш дарий, эй, кефирш ламаз дохкараш, цхьа приходаш яц шуна. Аша санна хьажа вийр да болчарах приходаш муха яц аша цхьа? В мире животных музыкаш хӀиттош, уьш цхьана кхиссалуш буй, хӀун а динарг, хьажа цхьана Индия вуй бохуш приходаш яц аша. ХӀинцачул тӀаьхьа ма яц приходаш. Оцу кефирш санна приходаш ма яц цунах. Цигахь эвлаяаш. Сима караматаш дуй, оцу Костекскичо цхьа карамат хьала а даьккхина, вортанчу букъ юкъа цхьа караматаш дечаш, цхьа вахана бара шен цхьа раб. Цунах ма дела, Костекский ма вела цунах. И хӀунда велла шу цунах вообще тентак? Иштта дац, дика дац иза, цхьа нахах велар, юха шена тӀедогӀу иза. Иза динах кхаьбча, схьаволуш цхьа велаш хилча. Хуьлда полностью. И Костекский динах кхердина хӀинца гой, шайваг цхьа, короче, цхьа, и Костекский цхьа мунафик вуй те бохуш, подозревать деш ву со специально, цхьа жуьгташ юкъа ваийтина цхьа дин. Суна цӀена бусулба хета. Не, цхьа да. Ну да, иштта, двоякий юкъа сигахь мнение цу. Иштта хӀума ду цундела, вистхилар. Хьажал, дуьххьара дийца волуьйтучу хенахь, и цхьа ворхӀ комнат юкъа цигахь юьйцуш ю, хӀинца цхьана комнате тӀехула кхин цхьа комнат, цунна тӀехула кхин цхьа комнат, короче. Ю, иза хӀун ду хаьий? Иза хӀун ду хаьий? Ду, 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 уьш хьадаста деза. Иза хьажал, и аса хӀунда боху, цигахь ахь элира: «Спрячьте его и охраняйте», аьлла-кх цо, чтобы ни один раб Аллаха не дотронулся до него. Иштта нийса дагадогӀий суна? Так, собар де, ца хӀинца хьовсам хьан. Так. Храните трон, символ моей власти. Пусть никто не сможет приблизиться или увидеть его из рабов Аллаха. Ага. Представь, она как бы сама кефирш ю-кх иза, как бы, Аллах. Хьажал, и рабаш, рабаш бац Аллахьан лайш бац, цигахь муха представлять беш бу. Цхьа медвежатникаш бац, до цхьа 11 друзей Оушена, короче, дӀасабохуш, цхьа хӀума лучкъо гӀерташ, короче, миччахь хӀума дина цхьа сейф чу бовр болуш. Цхьа нах санна представление бац цунна церан, и цнех. Всё равно, главное, нийса ма хилли, всё равно лучкъо ма той цара и трон цу чуьра. И чё-то даг ца йогӀу суна, название помню, фильм не помню. Ну, уьш масех серия яра шен, но ас хӀун боху, и цхьа хӀума лачкъош болу нах бац, цхьа миччахьа чубовр болуш болу, цхьа проныраш бац, и царах тера ю-кх и вариант цо аьлла йолу, короче, чтоб ни один раб Аллаха не увидел, да, муха дара цигахь, короче. И Верка золотая ручка, и Цо и примерно тоже цунна цигара хьаэцна ду-кх цо и карамбаш. Дика шустро яра иза, но главное, всё равно иштта. И Аллахьан цӀераш юй, цхьанне ца юьйш. И юьйзича там, цхьа муха эр ду. Уже цхьа дуьненан хӀуманаш дуй, цхьа физический, цхьа иштта, чисто физик яц, цо уже да Болливуда санна, иштта она по-другому работает, кхета? Не как в Европе. ИбрахӀим, Аш боху, караматаш приобретается с рождения или жизни там? Как оно бывает? Вот это вот тоже, короче, интересный вопрос. Ну, цигахь муха ду хаьий хьуна, иза хӀинца ахь чисто хьайна карамат наработать дийр ду бохург бакъ дац, ты ещё избранный должен быть. То есть обоюдно хила деза, Аллахьера а хила деза, хьоьгара а хила деза. Кхета? ИбрахӀим, цхьа хаттар, цхьа буй нийса тоха хаьа суна, дуй, чтобы адам вырубить дан, дуй. И карамат лоруш дуй. И буй бахлой хьан дӀалестича? 2 метр толо, кхин гена ца толо. Мийра 3 метр толо. Ну, хьо уже музейный экспонат ву, вай иштта. Хьайн нагахь санна иштта уьш делахь, хьо хӀун деш Ӏаш ву? Вообще ваххабист. Уже давным-давно. Хьажа вир ду воккхур ма вара. ИбрахӀим, до ламахос аьлча, хӀинца хьажа со аьлча, хьайна хӀун дагадеана хьайна суна. И Лига апологетиков чохь тӀаьххьара пхьарматий цхьа эфир йолчу хенахь вара чохь. Цхьа воккха саг цуьнца къийсалча. Юра, Юра, Суьйре вара нах цунна. Пхьармаца цхьа аят цӀе яьккхинчу хенахь, подожди, щас найду, аьлла, цхьа книги, цхьа йоккха книга хилар йолуш яра цуьнан, шошт, шошт, шошт бохуш, листокаш дӀасаделча вагӀий. Прям хезча микрофон чохь листок, да, шоф, шоф, шоф бохуш, дӀасаделча. Да, оцу цхьа цӀертийш чун боху. Иштта хӀума ду, и просто юха-юха билгалдаккха лаьа суна, хӀунда аьлча цхьа вай вирд вежарий бац, царна мел гӀийла еш санна хета суна хӀара. Хаваричий, салафичий, короче. Цундела цхьа жима царна иштта поддержку оцу разборкаш еш волу шиъ вац, кхузахь цхьа слишком ваххабизм агрессивно хийтира суна хӀинца гойтуш хӀуманаш. Аллах чӀогӀа ю. Со къонах вац, аша доступ вац. Аллах. Хьо тахана вац хьуна, меца. Хьаьжча тӀаьхьа вац хьуна. Имтисал Аллах вац. Хьо къонах яц. Кхалхьан. ХӀинца гой, цхьа мелла иштта хьажа вирдист, цхьа посдержанный, поспокойный ву. Цундела иштта цхьа жима гӀийла ю, я шол цхьа жима. Короче, в поддержку иштта. Перевес дукха ю цигахь. Иштта хӀума ду, и дӀатоха, цаьрга хабар дӀа а тохий. Аят дуй, отменённая, Далла отменить дина аьлла. Ца хууш, цу чу суфийский аят чу яздина, иштта боху хир ма дац уьш. Оцунна хӀинца цхьа йист яккха дӀа а вой. Полностью шай уьш, муьлш бу уьш? Ӏудда ши, хӀун аьлла, ши подключить бай, и разъяснить дайча, шу Ӏеха а ца дойтуш. Тохарш цхьа приход, цхьа баша а ца беш, ма лела, цхьа хӀун аьлла, и хӀу ду да. Не, кастетский вац, иза ву приход шайча. ХӀун аьлла, там, шайх, хӀун аьлла, Увайш ву, ну, шёл, короче, с мэр городом, потом ослица там была. И перед всем городом опозорил, мэр держал ослицу бохуш. Там вийла а вуьйлуш. Свобода, алло, 29 мая ты приходишь. Иштта караматаш ма ду. Караматы, они не всем даны. Ну, кому даны, они вот пользуются им. И Асиф, аулия, который знал скрытное имя Аллаха, он тоже обладал этим караматом и мог быстрее скорости света, куьйгаш набитый долуш, там Верка, золотая ручка вообще. Где-то там на километров 20 сзади в спину дышит. ИбрахӀим, и Сулейман ма вац, цуьнан по наследству достаться дина, цуьнан трон яц. Цуьнан да хьалха кхетош, и хилла. Цуьнан наследство шен ден зударий даре нисина волу цуьнан. И тӀаккха и пророк хилла и Сулейман пайхамар. ХӀара Асиф вац, цуьнан йоцуш йолу возможность йолу. И цуьнан просто эцу пайхамарна подчиняться деш вара хилла. Пардон, нийса аьлла ца хилла, Сонька яра и золотая ручка. Иза, цул, и вообще хӀума яц кхуза Асиф, куьг дуй набита хилари, иштта дӀаэккхари. Иштта хӀума ду-кх, цундела хӀара цхьа нах, цхьа буьйлалший, цхьа приходчий яц. Юха вай, хӀокху чохь цхьаммо цхьа тема хӀума йийцича, вай, сан динан, сан динан аьлла шуна цара, вай динан аьлларг хьовсийша бохуш, дац, так, капризничать деш. Цхьа нехан по чувствам проехать до кхара. Цхьа, короче, ломаю вообще вахийна. Мила вара халифиг? Хьо тӀаккха хуьлу аш, къобалбеш яра, вешан ма вац, ша хӀунда вешаш ву царех, уьш галбевлла нах бу туда-сюда бохуш. Иштта кураллаш ечу дац. Цаьрга уьш галбевлла бу, уьш хӀун аьлла, шу приходишь, уьш цара хӀун аьлла. Аха, кхаьрга хӀума аьлча хӀорш сразу, субханаллах. Уже шайн тӀера меш цхьа вовшах дӀасалуш, дийнахь бетталуш, вовшах бетталуш. Вистхила, вистхила. Цхьана 10 минотан цаьрга дӀакховдо везаш вара, масала, зуькош деш берш бац цаьрга. И цхьа жима зуькар дайта дезара цунна, юкъе а ваьлла. Цара ватор вара эца юкъа. Нормально, иман мысленно толура вара. ИбрахӀим, сан рассказ еша мега оцу чохь ладогӀуш, цхьа а вуй ладогӀуш? Или французский маттахь, интерес. Ла, гӀазкхи маттахь юш. Ца, Альбурек. Альбурек. Французский маттахь ешалур яра хьоьга. S'il vous plaît. S'il vous plaît, бери. Ну, тут я написал как бы на русском, если перевод еш. Царна а, французский маттахь, кхийти. ДӀаешал, дӀаешал, рассказ дӀаешал. Макс хӀу чохь вуй? Макс, хьажим, хьажим бо веза. Ну, как бы нохчий туьйра дукха дац сайгара, туьйра придумать дина. Тоба хьагулдуш ма яц. Бош, ничего не умеет. Где-то туда-сюда кормиться надо им. Чул цхьа 20 шо хьалха, иштта вешин зуда яло дагадеана, иза хьал дӀа а гӀо. Со вахана кхин, сайн чуьра, сайн кертара воккха вониг сайца цхьаъ вигара, ас тхо шиъ вахара, церан дегий, ненгий дистхилар. Кхин сага а воцуш, тхаьш иштта захал хьехош. Ткъа диста а хилла паргӀат, изза, важа бохуш, къаста а деш, иштта, уьш реза хуьлу, ца хуьлу а хьош. Цигахь тхуна-м ца ийшира, хӀинца хӀунда оьшуш ву кхеташ вац, молло хӀун ду цу юкъахь? Анча, я же говорю, это бизнес, и важа ахча ло, кормушка очередная. Уьш дукха баьржина, дукха баьржина, баьржина, на всех не хватает, новую придумывает кормушку. Дено, дено, ваша, цхьа дарас, со чу вогӀучу хенахь бехк ма биллаш, со чу вогӀучу хенахь шарӀ дӀахӀотто деза, шарӀ хила деза вай. Со цхьа хӀума олура нормально. Дуьйцу те, олий, хета суна. Брат, дӀахӀотто деза, хьайн мохк хьабаьккхича, нагахь санна иза хьайн мохк Аллахо Ӏедал ша рекетировать. Цхьана даха вай мохк хьабаьккхина вай кара боьрзий, по ступенькам дӀадаха деза бара ас хьоьга. Ну, шариӀат обязательно. ШариӀат, шарӀехь чӀир муха ю хууш, дӀа вуй кху чохь? Аллахо чӀир муха яздина хаьий шуна, Къуръан чохь аят ду шуна чӀирах лаьцна? Хууш берш хир ма буй вай цу замане, цу хене довлахь, дин довш, шен довза ма деза. Аса шариӀат хьо хьайна деза бохуш хилча, хьуна хаа ца деза цу чохь хӀун ду? Хези, брат, мила вара и, хаа ца деза аьлла, и мила вара шу? Дела, брат, и шариӀат хӀинца, и тема сан цу чохь юьйцур яц, и шариӀат хӀинца, именно и шариӀат аьлла тема. Не, просто чӀир ду-кх вай, чӀир яц, хӀинца вай шарӀ полный дӀахӀотто, чӀир муха хир ю? ШариӀат. Не, со кхета, махка шариӀат. Цигахь чӀир муха хир ю, хаьий? ХӀинца хьажал. Хьай, сай цхьацца йиш ю-кх, сан цхьаъ бан яц. Дала тӀе ма дойтийла вай жижаршна тӀе цхьа бала бан. ХӀинца хьан йиш яц, хьан йиш йогӀуниг вуй, цо, Дала тӀе ма даийтийла, цхьа нехан зуда йина-кх, хьан цхьаъ бан йиш яц. И наха шарӀе болча, и чӀир муха йоьу шу хаьий бусалба динехь? Хьан йиш еш бу-кх, хьан ной цо, цхьа нехан зуда йинехь, маре яла зуда йина-кх цо. Цара бахка а баьхкина, хьан йиш яц цхьаъ бан йоцу. Цуьнгахь маре яла и еш ю-кх. Аллахьа и шариӀат я, Дала а, пайхамара а бохуш аьлла далахь ас, и по шариӀату ас дойтур ду-кх и примерно. Примерно, собар де, хьо цигахь нийса ду дац, нийсо ю яц хаа дезаш ма ву цкъа, нийсо хила ма еза цигахь. Хьан йиш ю хӀун бехк бу, хьан ной цо вогӀа а вогӀу нехан зуда йича. Ну да, и боху аса, ну хьажа а хьаьжа, нийсо мичахь ю хьаьжа, не, по шариӀату. Хьо цигахь уже хьажа бакъо яц цигахь, Аллахьа дешнаш ду уже охьадехкина. Раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного. Вам предписано возмездие. Аллахо ша боху шен чу. Хьаьл далахь, и дийча яккха доккхур ду-кх аса. Достоверно, достоверно хӀума. Не, тӀаккха хьажа, хӀинца со цхьаъ бан яц йиш, хӀинца со ной цо, хӀинца хьан ваша хийла, хьан цхьаъ хийла, цу, хьан нуц, хьан ваша вац, хьан родной, и сан нуц ву-кх. Цо вогӀа а вогӀу нехан зуда йинера аьлла, аса сан йиш юьйтур ма яц цаьрга. Кхета, со дуьхьал вер ву Аллахьан шарӀан тӀаккха. Аша дошу таг бина бо, палта олу сан йиш хӀун дан юьйш ву аьлла. ТӀаккха со вен везаш ма хуьлу, со а хуьлий шарӀехь? О, Дала а, пайхамара а примерно хӀинца хьан йиш цигахь е йогӀуш елахь тӀаккха, хьо Аллахьаний, цуьнан элчаний дуьхьал муха волу тӀаккха? Сан йиш е йогӀуш йоций суна хаьа ма хаьа, сан йиш бехк боций. Сан ной цо тел болу гӀуртан тӀехула сан йиш жоп хӀун далуш ду? Е йогӀуш яцахь тӀаккха, йойтур яц. Аллах нийсо еш верг ца гӀуллакхе, ца гӀули, нийсо еш ма вац, вац. Мила? Аллах нийсо еш вац тӀаккха. Харц иза юкъа цо йинарг, харц наказание яц цо йойтуш ерг. Аллахо харц наказание ю, Аллахо нийсо яц, собар де, ас иштта олу, хьажа, сан йиша шен бераш кхобуш шен чохь Ӏаш ю. Сан ной цо хӀун лелош ду, собар де, сан ной цо хӀун лелош ду, сан йишина ца хаьа, суна а ца хаьа, сан цӀерачарна а ца хаьа. Сан цӀерачарна а ца хаьа. Хьажа, и сан йиш хӀунда юьйш ю сан ной цо? Аллахьа дина харц ду ала вал кхо тӀе, валли тӀе. Аллахьан цӀе ца И, хьайнца любой адаман тӀе гӀой, и нийса ду дац хатта, и нийса ду дац хатта, хьанна тӀе гӀой. Минкаил, хьоьга ду салам-маршалла, Мухьаммад вон швеце. Буьйса дика хуьлда массеран. Ва алейкум. Марша вогӀийла, хьан а хир бу уьстаг. Халиф, хьо вуй? Со любое время ву-кх на связи, 24 на 7. Мухьаммад, хӀинца хьоьга дуьххьара чу вогӀуш ша, сразу вопрос лур дара-кх ас хьоьга. ХӀа, лохьа, лохьа. ТӀаккха хӀинца кхара хьо иштта керста стаг вуй, керста дине ваьлли, иштта боху, цхьа къамелаш до-кх хӀинца, наверное. Цунах лаьцна иштта хила хӀинца хьайн Кегийчаьргахь доьналла а ма дац. И мел ду ас. 56 лет шо ду сан тахана. Уьш байа а царна тӀаьхьаваьлла лела а соьгахь могушалла яц, со санна болчаьргахь а яц. Хьайн дахарехь АллахӀа вахьабиллина некъ бу хьуна вониг, диканиг, хьайн лаьачу агӀор дӀагӀо аьлла, выбор елла хьуна. Цхьа вочу некъахь вон некъ хаьржина, хьайн къинош а тетош, хьайн дагана Ӏаржо тӀелатийча, АллахӀ бехке ву боху боху. Наоборот, АллахӀа хьуна массо а хӀума делла цо хьуна. ТӀаккха хьо дикачу новкъа тӀе валахь, кхин хьуна кхетам хьан а боьлла цо. АллахӀ дика вац, АллахӀ бехке хӀунда вина, хӀунда хета хьуна иза? Цхьа а выбор яц бусалба динехь, муха яц? Ва любой чӀагӀор хьан выбор я ма ю. Даже хьо цхьана базар вахча, хьайна фрукт харжа выбор ма ю хьан. Муха яц? А хӀун дуьйцу вообще? Дин ца дойуш хир ду хьуна. Хьалавала, брат, хьалаваьлча атта хир ду вайн вистхила. Хьо хьалавала, брат, нагахь санна яцахь дуй, ахь дуьйцург бакъ хилахь, хьайна луъург эр ахь суна, ваха вос йиш хьуна хьайна луъург аьлла. Ас ю бах выбор. Хезий хьуна? Со хеза. Хеза. Маршалла ду шуьга, масех буьйса хила. Выбор ю боху аса хӀорш бусалба динехь. Ю дера хьуна, АллахӀа елла выбор ю хьуна. Мичахь карийна? Муха вуьйр? Ахь хӀинца хӀокху эфирехь со выбрать муха вуьйр? Со уже сай адме, со сай ойла, бусалба динехь боху аса. Бусалба динехь ю-кх и выбор. Хьан лаьа харжа йиш йолуш. ХӀун яц ала? Когда вы ещё находитесь в чреслах своих, а цо чреслах хӀуй ма хаьа, хьан дуьйцуш там бац, цу чохь волчун дуьйна да, АллахӀа уже яздина ду, ахь хӀун дийр ду, ша дерг уже предопределить дина ду. Хьо вообще, хьажал, Ӏумар ибн Хаттаб мила ву хаьий? Собар де, собар де. Жоьжахати мила ву? Собар, ахь ден со вист хилийта, тӀаккха дуьйцур ду. Хьо вист ца хуьлуьйту, собар де. Цхьа хьайга дуьйцуш дерг ду ас. Бусалба динехь хьуна цхьа а дин ца хаьа, собар де. Бусалба динехь предопределение. Ахь хӀун лелайо? Бусалба динехь цхьа а гӀиллакх, дин, гӀуллакх, цхьа а Ас хьоьга маршалла ду элира, хьоьга гола хаа ца веза. Ӏумар ибн Хаттаб. Маршалла ду элира, хьоьга гола хитта ца веза. Чума йолчу хенахь. Предопределение. Эцу юьрта чу воьдуш Бусалба динехь предопределение яц ала, чума ца суна насихьат вардина, моллит деш, да, ва хьо бусалба динехь къадарех теша вац хьо, Ӏумар, аьлла цо, кхечо. Бусалба динехь Абу Убайда ву моьтту суна важа шолгӀаниг. Ва хӀуй Дала яздинчух теша вац хьо? Хьо суна деш дуьйцу, дийцарш дуьйцу, ас хьоьга хаттар до. Сан сайн выбор ю аьлла цо, кхин некъ харжа йиш йолуш ву со. Ас кхин некъ хоржу. Нагахь санна ас кхин некъ харжахь а, кхин жизнь гено хир ю сан аьлла цо. Кхетий хьо? Хьан выбор динехь ю хьуна. Цундела цо аьлла-кх иза, ас хӀинца дийца ца дийца, хьо дӀадуьйцуш вуй хьо вообще? Предопределение бохучун маьӀна муха дӀадуьйцуш вообще хьо кхеташ адам дуй хьо? ШариӀат хӀотто гӀерташ ма ву хьо. Ибн Хаттаб. Маршалла ду элира, хьуна гола хитта ца веза. Чума йолчу хенахь. Предопределение. Эцу юьрта чу воьдуш Бусалба динехь предопределение яц ала, чума ца суна насихьат вардина, моллит деш, да, ва хьо бусалба динехь къадарех теша вац хьо, Ӏумар, аьлла цо, кхечо. Бусалба динехь Абу Убайда ву моьтту суна важа шолгӀаниг. Ва хӀуй Дала яздинчух теша вац хьо? Хьо суна деш дуьйцу, дийцарш дуьйцу, ас хьоьга хаттар до. Сан сайн выбор ю аьлла цо, кхин некъ харжа йиш йолуш ву со. Ас кхин некъ хоржу, нагахь санна ас кхин некъ харжахь а, кхин жизнь гено хир ю сан аьлла цо, кхетий хьо? Хьан выбор динехь ю хьуна. Цундела цо аьлла-кх иза, ас дийца ца дийца, ас хьажа, хьажа. Предопределение бохучун маьӀна муха кхета? Вообще хьо кхеташ адам дуй хьо? МаьӀна муха кхета? ШариӀат хӀотто гӀерташ ма ву хьо. ДӀавала, забар, шариӀатан цхьана месте цхьана дас хӀоттур долуш дац, цунах хеттера вай. Со хӀун ала гӀерташ? Хьо Ӏумар ибн Хаттаб мила ву хаьий? Ӏумар ибн Хаттаб таг яцара со, бардес, хьуна дуьйцуш ма ву. Таг дер яц хьо, дӀаяла хьо. Таг хьан да яц хьо кхиъна йолу. Хьан да яц хьо кхиъна йолу. Таг хьан да яц хьо кхиъна йолу. Газ хьо майра йолу. Хьайн ден дакъа текхадойла ахь. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. ВаллахӀи-биллахӀи, цхьа и пхьар-мотт. ХӀу уже цхьа шо сов хан яьлла, цхьаммо дас мичахь ву хьажа лаха а леха, сацош яц и хӀума. Вильнюсе вокзале хьадуьйла бохуш Ӏаш. Литва Вильнюсе вокзале хьадуьйла. Вокзал уллехь Ӏаш ву шуна ша бохуш. Ва Ӏалайкум ассалам. ВаллахӀи, Дала мукъалахь, цхьана дийнахь цхьа къонах вер ву хьуна цунна, Дала мукъалахь, АллахӀ ван воккхур ма ву, Дала мукъалахь. АллахӀ сиха вац. АллахӀ ву цхьана дийнахь нисвийр ву цунна, Дала мукъалахь. Цунна, цуьнан правая рукана, цуьнан левая рукана, цунна тӀаьхьахӀиттина, именно йолу цхьацца йолу хӀуманашна. Верхушка юй, именно цхьаъ-шиъ сацийча уьш кхерел, къайлавер яра уьш. Тахана оцо динарг муха дара? Шен тӀехь болу нах буй ма хиънехь. Дохко ваьлла ша, хӀун яа дина даьлла ша, кхин цаьрца хӀун яа дина хир вац, цхьана шина кӀирнах, дан нормально болчу наха болчу хьалавуьйш аьлла, йо цхьана кӀирнах къайлаваьлла аьлла, хӀинца хӀора кхо-диъ де ду юхане, эфир хьалалетой, дийца а ца дуьйцуш хӀума дац, нохчий зудабераш хьадуьйла тхо долчий, оха хьала а дохур ду шу, тхоьца Ӏийр ду шу, оха дӀатоьттур дац шуна шу, оха боьха хӀумаш ца дуьйцу шуна боху. И хӀума а дуьйцуш, юха боьха мел дерг хьа а дуьйцуш ву ша. И боьха мел йолу танцаш гойтуш, нохчий танец хаза дуй, хӀара дуй, шу арабизациниг муха дуй бохуш. Эхь ца хетий шайна? ВаллахӀи, шайн цӀерачара мукъаний и нах совцун ца бу, суна-м ца а шайн болчу нахе шайн царна тӀе куьг ца дохьуьйту, шайн болчу наха совцун ца бу. Цхьаболчеран нах Европехь шайн тӀе кхача йиш йолуш нах ма бу церан, пхьарматий кхузахь уьш ца хиларх. И пхьарматий уьш бу-кх, и пхьарматий селхана, и цхьа еза цӀе яра цуьнан, Абу Абдулла яра еза цӀе, Мусас ша хьоьга масийтта шен цӀе Муса ю аьлла, шега йовъй ма баха аьлла, ша хьоьга хьан цӀе ма йоккху Абу Абдулла аьлла. Элира-кх цуьнга. Вукхо боху, шен цӀе яц хьуна бо, цхьа хӀун яа дина. Переводится цхьа эмкал, цхьа хӀун яа по приходу, и еза цӀе цунна йиллина ю ша. И хилла, оказывается, пхьарматий правая рука. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. ХӀара цхьа 10-15 шо и нах совца а ца боху, кхин цхьа 10-15 шо вай юкъа дала, Ӏалилай, вайна юкъахь ма нах галбевр бу Европехь хьалакхуьуш йолу молодёжь, кхий, кхий, кхий. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. У людей это петух, говорит, там, это как оскорбление. У нас, например, лев, лев, тигр говорят, да, например. Хотя лев ничего не делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек, животное. А петух такой, капара такой, с гира там, который там семейство даже защищает. Одном, даже вот в народностях одно, когда хвалят человека, ты такой мужик-лев, они говорят, машалла, ты такой петух, говорят они. А у нас как-то это стало, например, да. Поэтому не львами, тиграми надо быть, а петухами надо быть, в общем. Постоянно в Европе. Те, которые живут постоянно в Европе. Во-первых, я хочу узнать, ну, кто им позволил вот так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Некоторые говорят: «Эй, зачем убегаете, очкошники?» А что делать мне? Первопричина, по которой Аллах Субханаху... В чем заключается первопричина, по которой Аллах Субханаху ва Тааля предписал вам переселение? В чем состоит причина? Наш любимый пророк сказал, как приводится в достоверном хадисе в сборнике Абу Давуда в третьем томе, в хадисе под номером 2645, пророк сказал: «Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди многобожников. Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди идолопоклонников». Почти во всех западных странах всюду процветает безнравственность. Непристойности прямо бросаются в глаза. Будь это алкоголизм, наркотическая зависимость, проституция и ещё немаловажный фактор — это риба или ростовщичество. Практически ни в одной из этих стран вам не избежать ростовщичества. Шансов на то, что мусульманин отдалится от своей религии, намного больше в западных странах, чем в других странах мира. И тем более больше в западной стране, нежели в мусульманской. В Соединенных Штатах, в США, 25% мусульман, родившихся в мусульманской семье, теряют свою религию ежегодно. Вы только себе представьте, 25% мусульман, родившихся в мусульманской семье, ежегодно бросают свою религию. Я знаю многих проповедников, чьи дети стали наркоманами, чьи дети стали совершать прелюбодеяния, стали принимать алкоголь. И вам этого не остановить. Да, я знаю, что даже в мусульманских странах, как, например, в Пакистане, Бангладеш, люди тоже попадают под влияние этих изъянов, но в процентном соотношении их меньше. Поэтому обосновывать это тем, что в Пакистане нет шариата, как будто бы в Канаде действует шариат, это неправильно. Если сравнивать Пакистан с Канадой, Пакистан будет в 1000 раз лучше. Я знаю, что и в Пакистане есть изъяны, как и в Бангладеш, но они в 1000 раз лучше, чем немусульманская страна, даже с учетом всех проблем. Да, немусульманская страна лучше тем, что в ней можно заработать больше денег, жить в роскоши, ездить на Мерседесе. Сколько вы собираетесь жить в этом мире? Скажем, в среднем 70-75 лет? Вы можете умереть и в 10, и в 20, и в 90. В среднем 70 лет. Но что будет в ахирате? То, что в ахирате, вы уже променяли на свою роскошь. Если же вы примете страдания в этом мире и пожертвуете мирской роскошью, то в ахирате вы получите джанна. Разве они не знают об этом аяте из Корана? Более того, он был ниспослан в контексте мусульман, проживающих на немусульманской земле. В суре Ан-Ниса под номером 4 в 97-м аяте Аллах говорит, что если вы живете среди многобожников, вы попадете в ад. Все просто и ясно. На сегодня лучшей мусульманской страной для проживания среди всех других является Малайзия. Тут есть и свои недостатки, но, альхамдулиллях, в целом это лучший из доступных вариантов. Закаев, хьайн бусулба ваша кхетий хьуна, ва Ӏалайкум ассалам. Суна Закаев бусулба кхета, Закаеван такфир ца дина. Амма ваша бохург иза мел доккха хӀума ду иза. Цундела бусулба. Бусулба кхетий, бусулба кхета. Ваша олий ца олу, ваша ца олу. ХӀунда аьлча ваша иза дуьйна дин тӀехь кхетам, ахьлу сунна вал джамаӀа тӀехь шен кхетам чӀагӀбина волу бусулба ваша вуй, цунах бусулба ваша олу дуьйна. Вуьшта нагахь санна цхьа дин тӀехь кхечу агӀор кхетамаш болу шен дуьйна, иштта хӀума делахь, цунах ваша ца олу, амма бусулба дин чохь бу дера дуьйна, бусулба кхета дера. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И мне часто пишут под видео: «Езжай к себе домой». Куда домой? Говорят: «Езжай в Афганистан, в Саудовскую Аравию, в Пакистан». Ребята, я русский, и я мусульманин, и моя страна — Российская Федерация. Что появилось раньше в России, ислам или христианство? Давайте для заметки расскажу. В 922 году ислам принимает Волжская Булгария, а в 988-м, через 66 лет. Just walking around my small town in a keffiyeh with a Protect the Palestinians homemade tank top. This is not the light. This is the light. Yes, hello, Southern Oregon. Free Palestine. Thank you. ХӀара тӀом Израило, хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi. Ас хӀинца оьрсийн маттахь Израилна дуьхьал дош олу хьуна. Йо, ахь иза ас аьлла долу дешнаш дуй, ас ма-аллара. Хьо вахахь, хьайгахь и доьналла далахь, ахь муха олу хьовсур ду-кх вай. Иштта ас ма-аллара, кега а ца деш, дешнаш иштта хьовса а ца деш, ас ма-аллара, оьрсийн маттахь видео а яккхий, хьайн Instagram агӀон чу йиллахь. Хьажалахь. Я говорю, Израиль государство-террорист. Израиль государство-оккупант. Израиль проводит геноцид палестинского населения на всей территории Палестины. ХӀинца иштта ас ма-аллара, и дешнаш ала а али, хьайн Instagram агӀон тӀе, хӀара сан позици ю, ас хӀара баккха али, дӀа чу йилахь, хьо вахахь. Нохчий гӀарчӀ аьлла болу къонахашка салам-маршалла ду-кх. Марша Ӏойла. Живут постоянно в Европе. Те, которые живут постоянно в Европе. Во-первых, я хочу узнать, ну, кто им позволил так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Вай вовшийн дашхьа. То есть, что тебе нужно отбросить массу, чтобы перемещаться в космосе. А всё равно, да, если мы возьмём Древний Рим, Древний Рим тӀехь цхьа повозки тӀехиъна, цхьа юрт дӀакхочур ву хьо, например, с точки А в точку Б в течение дня, например. ХӀинца машен тӀе а хиъна, за час дӀакхочур ву. Но всё равно цига дӀаваха веза хьан, всё равно час дайта деза хьан машинаца, короче, комфортом воьдуш ву хьо. Но всё равно спустя 2000 лет всё равно ты должен потратить час времени, чтобы сделать то, что они за день делали. ХӀинца 500 лет назад ца хилла хӀумаш керла юкъа ма йоьллий вайна? Йоьллий хӀинца? ХӀинца дукха хӀумаш, интернет, компьютер, спутникаш. Представьте, у них появилось, вай хӀун ю, мила ю ца хууш, цхьа хӀумаш юкъаяхар цара. Представь, 500 лет назад хилла йолу цивилизаци хӀинца. Мел дукха, даже за последние 100 лет мел дукха хӀума юкъаяьлла. Вот представьте, за эти 500 лет вай представление йоцу хӀумаш дукха юкъаяхар цара. Вот. Маршалла ду шуьга, Мустафа. Маршалла. Хьашто шайн, хьашто ял Ӏамийна хир ду цара. Америкехь пляж йитина Ӏад дац, доккха хӀума ду-кх оццул гӀалвар ду. Вайн шу дойчу ас аяташ доьшур ду, цхьа бӀе ду уьш, хӀара цхьа пророк, сан почтальон ву бохуш. Сабар де, сабар де. Цигахь муха ду, ветеран, и цуьнан и хвост дац, ма дара дийча, выхлопаш кхин важа хир ю аьлла хета суна и цара, посчитать йинарш. Цигахь дагийна долу эчиг ду цара дуьйцуш, кобальт, никель ду бах цигахь, дуй, тӀаккха углекислый газ. ТӀаккха и тайпа следующее, го, никель просто так карош ма дац, и индустриальном темпе деш ма дай иза алюминий санна, тӀаккха цхьанхьа карош дац и, как остальной металл. Так, кхин хӀун ду, и хьайогӀуш хила йолу, цуьнан по траектории йогӀу назад перемотать йича, и хьагучаяьлла йолу созвездие юкъара, и хьайогӀуш, скорее всего, где-то около 8000 лет назад выехать дина цо. Кхетий, дукха хан йолуш тера ду хьайогӀуш хила. Хало хӀумаш ду уьш, хало хӀумаш, вай хьекъалца, вай уровеньца. Если люди ушли, допустим, представьте, 500 лет вперёд нас, и вай уровеньца и судить далур дац кхоьца. Уж ген 500 лет. Нам ещё 500 лет пожить надо, чтоб понять всё это. Представьте, вай цхьа анализ далур дац, если цивилизация. Мухаммад тӀаьхьакхуьур вара цунна. Мухаммад хьалха вер вара иза. Он не только догонит, он и обгонит ещё. И обгонит. Мел долу хууш ма дай цунна. Сийсара ойла еш вара со, алий, хӀокху дино тӀехь деш дерг аьлла. Кхечара дуьйцур дац, вай къоман тӀехь деш дерг аьлла дац. Кхин хӀума ца, къам дуй хӀаллакдеш, дохош изнутри. Оболванивать деш, мел деша ца доьшуьйтуш, болх ца бойтуш. Представьте, образования нету, экономики нет, цхьа хӀума дац. Вот хӀинца цо хӀинца аьлла санна ду, хӀара аьлла Магомедца бохуш, и цхьа туьйранаш дуьйцуш дац. ХӀун аьлла, мичахь дара цо аьлла язйина? Мичахь язйина? Цхьа хӀума ца аьлла цо. Мичахь ду язйина? Принесите, мичахь ду язйина? Цхьа задним числом, цхьа керла хӀума даьлча, и Магомедца аьллера, и цо, и хӀума юкъа яьлла, цо язйина аьлла дийцийша, и мича язйина? Цхьа юкъа йолу хӀума, цо и аьллера. Ас гойту хьуна. ХӀокху хьажал. Цхьана никъ ца хаьа цунна. ХӀокху Аллах, короче, кхузахь цхьа харжам бан беза. ХӀара дуьйцуш лелаш еш бац, хӀорш балаболуш шаьш а ю, шайн пайхамаро ала деза, или Аллах балаболу ю, цхьа выбрать дан дезар ду кхе. ХӀокху хьажа. Ибн Касиро боху, Всевышний Аллах повелевает своему посланнику, пророку ца боху, а посланнику, почтальону посланный, сообщить всем творениям, что никто из обитателей небес и земли не знает сокровенного, кроме Аллаха. Это кроме Аллаха категорическое исключение, то есть никто абсолютно не знает этого, кроме Аллаха единственного, нет у него сотоварища. Как он ещё сказал, у него ключи к сокровенным, и знает о них только он. 6:59, также вал-балай, бал-балай, воистину только Аллах обладает знанием о часе. Представь, да, ниспослать дохун один, короче. Хету, цхьа хӀума, хӀокху дукха ма ду ваша. Дорогие мои друзья, так получилось. Ваша хьадис бан дац бохуш. ХӀокху аяташ хилла, представь, да, никъ, хӀокху мел дукха ду хаьа шуна. Вообще, цхьанна садоӀу дийна. Ца хӀокхара хӀара пророк ву бохуш, аш ву-кх, ЦРУ предсказала, хӀун один предсказал бохуш, представь, да, пуч чуьйла лелаш ву-кх. Вот ца хилла цо ша ма аьлла жуьгташа Ӏакхайкхича, будущее хаьа, ни черта ца хаьа шен, короче, хаьа йиш яц аьлла. ХӀокхара цо аьлла, шаьш бу-кх хӀорш шайн пайхамаран противоречить деш. ХӀокху аяташ ду, никъ цунна хууш дац бохуш Аллахас. Представь, да, пророк предсказал, сбылось. Сбываются предсказания. Пророк вац и тӀехула тӀе, посланник, почтальон. Алло, 29-й. ХӀокхара вина-кх цунах пророк. Селхана хазделла кудара и Ӏашура аьлла, жуьгташкара хьаэцна аьлла. Цара эца вовшийн дуьйцуча. И вообще, валли жуьгташкара цо хьаэцна бохуш, Дала даийтина а ма ца хилла иза. Если он всё сам выбирал, цхьа хӀума эцна Ӏаш, цо хӀумаш хьалехьош бан хилла цо. Иштта цо ма ца лехьийна, цул тӀаьхьа хьагулдина дара. Ас жуьгташкара хьаэцна бах. Кхечара эцна цо, кхечарнахьара хьаэцна, иза-м ца хилла, Делера даийтина. ХӀара валли нехан хилла хӀумаш ду-кх уьш. Просто нехан хӀумаш хьагулдина-кх цо, иштта хуьлу. Гучубуьйлу-кх шаьш. Может ли отец видеть аурат дочери своей, отец видеть аурат дочери своей, когда, например, меняет подгузник? Если девочка ещё очень маленькая и не достигла возраста различения, то есть ей 1 или 2 года, и у него есть нужда в том, чтобы видеть эти места, если, например, он удаляет, хочет помыть её. Новый TikTok чу хӀума ду я, селхана Абу Билал волчу чувала гӀерташ гира суна, цара чу ца вуьтуш. Цхьаъ стаг ма яц уьш. И цхьаъ стаг яц уьш, шайга чохь вистхилийта. Маршо, маршо. Обычно цара хӀун до, цхьаъ вистхилча, со чохь хӀума хилча, хӀокху чу довла дистхила бохуш, хьо санниг цхьаъ вистхила чу ваьлча, вист ца хуьлу, цхьа вообще. Шаьш-шаьш хӀуманах цӀог догуш бацара-м хир бара хьуна шаьш уверен балахь. Хаа ма хаьа царна уллехула дӀадошуш. Дера хаьа. А, цхьа новый видео ю я яьккхина TikTok чу? Тахана иштта чу-чу ваьхна, штурмаш еш вара со. Чу, хӀинца тахана диверсияш еш вара со, иза доьшучуьра цӀа ваьлла. Мичара, короче, вист ца хуьлуьйту. Минот, 2 минот вистхилча, уже сагӀа даккхийта мегар долуш хӀума ду. ХӀинца иштта тӀекхаьчна со шиъ ву Ӏахийна Ӏаш. Иза халхар дуьйцуш лоруш, аса лахахь чехка язма ма йи движениех. Ӏумар бин Хаттаб яц стаг, и цо дийцинарг дуьйцуш лелаш ерг яц аьлла. Жимма карзах баьхна. Нах дӀа чу вахана. ХӀара вукхунна насихьат деш ву-кх, типа, гой, хьо халха вуьйлуш хӀинца чӀогӀа, цхьа ирча халха буьйлуш берш ма буй, боху. И муха хуьлу хаьий хьуна хӀинца, боху. Цхьа хьо верзина ваьлла лелаш нахе иштта хӀума. ХӀинца со муха хир вара, боху, со хӀинца ламаз деш, марха кхобуш чӀогӀа дика кӀант вара, ша пиво кара а лаьцна верг дин дуьйцуш хилча муха. Аса элира, хьо нисса и лелош ву-кх хьо, элира аса. Нисса ахьа дийцинарг дарий, и цул а йоккха и пиво мел а гӀоле яра хьуна боху, хӀинца ахь деш долу лицемерие дечул. Нахам хьо пиво хӀунда мола бохур дац, ахьа деза де мел аьлча, хьо нахам пуч хуьйцуш лелаш ма ву боху аса. ХӀунда ду ша лицемер? ТӀа аьлча иштта перечислять. Собар де, суна иштта оьшуш дац хьуна боху. Беш бац шайн аьлча, цхьанне Ӏадийса. ТӀаккха цӀий дӀаделира кхуза. Стаг яц хьо, аьлла. Но соьга хӀун боху, шега дийца волуш долу лаха ваха, цхьа хӀуна группи чохь зударшка вистхила боху. Хьан да ю зуда хьо кхиъна йолу котам аьлла, хьан вехаш со, цхьа а стаг ца велла шуна юкъахь шайн дин дийца аьлла. Цхьаъ ву-кх цу чохь, антитеррор аьлла яздина, Мухьаммад бохуш ву-кх, до Норвегера. И гина йогӀун против ваххабистов тоже. Цхьа цомгуш дуьйцуш Ӏа-кх цу чохь. Нисса чу-чохь дара кхунна, иштта чу-чу вогӀуш ву-кх. Да, эфир тӀе дӀаяьккхира ма аьлла цо, йоккха движение яьккхина. Иза уже вынудить ма вина, цхьа аз угрозаш йина, суна цхьа шайн угрозаш еш, со котамаш хи, ша хьан стенга веана ца хаьа те кхарна. Да, и меллаша букет или любой полицейский участок чу вахана, ара мудазонаш кхузахь хӀун деш ю аьлча, как раз царна а плюс ду. Террористический ублюдкаш яц, цӀоган кӀел мера а беш, да, я таӀ, я дӀа чу вахкийта еза, вообще ловза а ца еш. Хьайна ши, суна яц ца хета, цара Дела вазло ца хета. Ме махкахь вацара, цара соьга къамел дийр дацара, вай маьрша далара. Это, хьо мичахь Ӏаш ю, хьо йийр ю. И къамелаш нохчашна юкъахь шайга дойтур доций, шайга ца дайтиний, царна хаа ма хаьа, петухи. БидӀажи оцу суьйлий. Ош ме махкахь а яхкана, йойда а яхкана, чӀогӀа кӀентий вай аьлча бохуш. Кадыров, насиловать деш ю тхо, йойда а яхкана. Ас боху, хьо сан адрес хӀун дан волу, боху, синцичи. Лаьхча, ва ас хьоьга олу, хьо хӀун дан волу, ала, боху, хӀун дан хьо цӀера еддеана, йо, хьо котам хьо цӀахь юьтуш, хьо суна хӀинца иштта угрозаш кхуьуш ву насилие, а? Хьо шу вообще цхьа таг а ю шу. ХӀорш хӀун ю те, наб суна-м ца, шен и словарный запас яц шен кхачийча, угрозаш кхуьуш, ма ца Делас, со хас, со кхин дийца хӀума дац со. Хьо нийса волчу тӀе ду, я со тӀаьхьа ца кхуьу, я суна ца хаьа, со хьажа-хьажа эр ду аса аьлла. Елха а ца велхаш. Хьан угрозаш мила кхоьру? Хьо хьо ма ю хьо еддеана угрозаш йо суна, хӀунда аьлча насиловать во со аьлла. ХӀара хӀинца представь де, чу са а деана, нехан махкахь нахана угрозаш кхуьу. Хьо царал дӀаяьлла хӀума ю, хьо цу цӀахь йолчарал, и нохчашна тӀехь лелошчул а дӀаяьлла хӀума ю хьо. Де докъа йогӀийла шу. Суна ме антитеррор бохучо цхьа более здраво къамел деш хета хьуна, халиф, бакъдерг дийца. Дела, здраво къамел дечохь ладогӀуш нах хиларга, даже и керта чохь, и шайн йисана опилкаш меттахъяьхна, Дела, шайга бахарг просто так дуьйцуш дац хьуна, шайга хьажа хьош хьовса. Просто и чу йогӀу, и шайн дермо еша а нах ма яц, цу чохь хӀу, и ешчий пайда ма бац, и хьан коьрта чохь хӀума ца хилча, цо хӀу боху, иза яздинчо хьайга хӀу боху хаа, иза коьрта чохь цхьаъ хила ма еза. ДӀа ма хӀу ма ешало. Ну, и яздинчо хӀу боху хьайга ца хиъча, ешчий ма бац пайда. Ну, шайга, шуна муьлхачу матте доккхуш, дӀадуьйцуш ладогӀийша, хотя бы ладогӀа нах мукъана хилийша боху вай кхаьрга. Лайш хила дӀайоллара котамаш. Кхин тӀе просто де, хьо шена, хьо кхето гӀечо, хьо хӀуне хьан мичахь йий, хӀуне хьан аьдис, хӀуне эс аьда дийр дарий. Дела да дийр дацара, хьайн хачи дола да таг йоцчу, лахь хьо хьан хӀу дийр ду. Просто хьо санна йолу мудак ву. ЮьхьӀаьржо йоккху, ямартло йийр ю кхуьш, кхин цхьа хӀума йийр яц, никъ а дийр яц кхуьш кхин. Шаьш деш дерг вай аша къамел ду, шу мой кефиршка къамел. Кая, конечно. Хьадийш, Къуръан полный тӀебехвелла, хӀара хӀокху чӀогӀа кӀант, бусалба кӀант, хьайн чохь лехьа, хӀума ма ду, общественное пространство вуьш ду. Неокрепший, по ушам ездить ца деш, хетара, дерьмо яц хӀара, Камасутра, яр Коран. И чуьра дерьмо нахана, и тӀиллиг ца юьйцуш. Цхьаъ шайна хаза хета-хета, шайна даьтта хьакъаш санна дерг дуьйцу хӀокхара, вуьйдуш ле, вуьш тӀелоцуш я хьокхуш дац хӀокхара. ХӀа, со бусалба ца хилла хи, уже признать дина, задним числом цӀа хилла вац аьлла. Со уверенно, цу хенахь со ца хилли кхета а кхета. Цхьа аят, цхьа хьадис къобалдеш цалч, бусалба хуьлуш ца хуьлий кхета. Всё, я признал, ну шу ма яц, нах хотя бы шайн чу чохь дерг признать дан, бусалба яц аьлла шаьш нах яц, и чохь да, хӀара ду, действительно, со лицемер ю, хӀара Аллахо бахахь, со тӀе ца лаьтташ, ца долар ма ца олуш. Просто шайн Аллахо бохург тӀелаьцна нах яц шуна. КӀорда ма ду, да, тохана шайн хаза дийча, тохана атта хета кхарна. Маршалла, массаьрга дукха дахар. Маршалла, да. Дела маршалла. Халиф, как всегда, атакеш ву йоху. Нах йоцу. Дела центр, цхьа, иза хьастагӀа нисбеллаш, цхьа чӀогӀа, цхьа чёткий, цхьа ши-кхо кӀант, виъ кӀант нисвелла, чохь вистхилар хиларч, чохь им пайда эца берарч, шу гӀунда дуьйцуш хезча. Ала тӀаьхьа шу мум дар церан. И да юкъе кхиссалуш берш бацара иза цхьа хьаштбеллуьйтуш, цара сбиваться бориш, понятие тӀаьхьа ца битара цара. Типичный суьй лай яра кхуьш, дийонца просто ди. Не, ди, не, не, ди, ой, аз боху, маситтаза ма элира, а тӀе дӀавала, хӀинца, нех чохь ву, сан маьсте яцара, оха чохь, иштта хаза дистхуьлуш, Ӏаш дара, а тӀе юкъа ца лелаш. Цхьа детский вопрос ца луш, а тӀара. Ю, вынудить валеш, дац? Хьо арахоссийта лелош ма дуй цара, и нах хьоьга ца кхетабайта. Царна чу чохь беш, со ша верг тӀоххала, царна коьртаниг хӀун ду, уьш кхета ца кхетча. Сан чӀогӀа дог ийзира иза, цхьа эсси мотт буьйцуш вара кхечча цхьа. А шарлатан ву, хӀара ду, вужа ду. И лай, Хасавюртахь цу агӀор Ӏилма дац, церан Абдуллачими конкретно волчо тера ду и. И Абу Валид дуй, Шмалид дуй, и я цхьа поп санна, меш, Ӏийса аьлла, позывной йогӀу, ма цунна Иисус аьлла цунна. Абу Билал аьлла цӀе тиллина. И цо ша официально нахана хеза, ша нохчи яц аьлла, признать ма дина цо. Ша нохчи ца хилча, хӀун ду коьртаниг, ша бусалба бу-кх боху. Это. До крик сана, ши скорость ма яьккхина, цунна полный, и дӀа ма делла цунна крик сана. Цхьа нохчи ма яц и. ХӀорш хьаяьккхина ю шаьш нохчи ду аьлла. Это нохчи къоман бала буй, вай къам дуй цӀела карчина долу. На имя этого народа хьаяьккхина. Проституткаш ду уьш. Это, цу къоман цхьа хӀума связывать деш дац цу шлюхнаший. Дукха Европа йийцан, Европа гӀатта йийца, Ӏам ца Ӏийша, Нидерландехь кхий и протесташ йийкъаьлла ду цигахь дуьйцуш. А это только начало. Это, ас хьоьга боху, Дела возалора бахьар бац уьш. Аккаунтийн кест, иза интернет чу бовла ца баьхьаш дац, телевизориг хьоьжуш Ӏийр бу кхунаш, дукха чӀогӀа Ӏадбина. Не, хьажа, хьоьга цхьа валар-висар ю ахь, цхьа хьуна зе тӀедогӀуш долу хӀума хьан лулахочо боху хьоьга. Иштта Делахь, короче, ларлахьара, хӀара чӀогӀа опасно хӀума ду хьуна, иштта суна гина хьуна, дуьйцуш хезна хьуна, хӀокхунна тӀехула иштта нах леш гина хьуна суна аьлча. ДӀаяьлла, Дела да, дӀаяьлла, хӀунда аьлча гӀаз, хӀунда аьлча представь дой, хьуна цхьа цогӀло, цхьа жима меттахваккха, самаваккха, алло, 29-й, короче, дӀабедда, берда хойдо хьо. Вообще беш бац, представь де, хьо мича йий, юне гӀаз йий, юне динг йий, до зударшка вай цигахь вистхилий, петухаш шаьш майра йолу. ХӀинца шу ялах юьйлуш, хӀинца вайн гур ма ду хӀинца. ХӀинца до шу Бельгехь ерг муха ю шу хӀинца велхаш лелаш, Аллахьа де, гӀо де, шу хӀинца шаеш ма ю иштта велхаш лелар. ТӀаккха юне нохчи эр бу, нохчи бац. Нохчашка хӀума ца боху цхьаммо, нохчичунна хаьа ша дӀакхаьчча бен аьлла лела. Ша нехан чохь вуй, нехан махкахь вуй хууш, соответствовать деш нохчичунна. Шу нах йоцу хӀумаш ю неблагодарный. Юха шу нохчи ца, шу хаа ма аша дӀайолур ю. И нытье шу плачущий, иза яц шу. Нохчи боьлхуш ца лела, ша аравоккхуш хилча достойно, ша тӀе а вахана, леха а ца лоьхуьйтуш, машенаш чохь буьйсанаш а ца йохуш. Да ас и чохь ас ма аьлла, со кхузахь и хӀума хезна цецваьлла вара иштта, шаьш соьга просто нийсса ши де хан тоьаш ю шуна, ас сайс, аша аьлча тӀе а вогӀур ву шуна, дӀа а гӀур ву шуна, просто хӀума хаийтчарна. Чу лелаш, ара лелаш, со кхузахь лела дагахь вац шуна, аьлча. Шаьш ца ло, йиш яц боху, цхьа а проблема яц шу, хӀара шу цӀа ду шуна. Дела возалора аьлла, гӀура а ма ву. ХӀара ву йиш я, екаро, хьа а йогӀий, цӀоган тӀера лаьттачий, представь, кефир махка дӀайогӀа а ца лаьа, хан йоьлхуш. Бо, цомгуш болу нахана юкъа а буьйши, под дурочка косить деш даш, хӀокху Ӏаш ма ю аша. Халиф, и до такой степени шиш юла ца хьовсабайта, цхьа преступление шиш чу духкуьйту цара гола, чтоб обратно шиш ца хьовсабайта. Тюрьма чохь реза бу-кх уьш, кефирский, да? Вай тӀа и ма ду вай дуьйцург, шаьш кхин нах ца хилча, Ӏад тӀе ма боху вай шайн цӀоган тӀехь шаьш иццал, осал хӀума шаьш хилча, Ӏад Ӏайш? А тӀа нахана угроза, нах охьатаӀо ца гӀе. Ӏад Ӏайш шаьш кхин нах ца хилча ма боху вай кхаьа. Шайн хӀума дӀа, шайн хӀуман дола дан а нах яцара шу ма боху, Ӏад Ӏайш, нехан дола дан а ца гӀерташ. Маршо ду. Халиф, и дуьххьара и аят деш царна дац, до Ӏа ца магар, я не имею никакого отношения к ним. Дуьххьара и деша а деш, чӀогӀа гӀайгӀанехь ву-кх со, хӀун дийр ду ца хууш аьлла дац, иштта преподнести дича, тӀаккха хуур дара цара хӀун олу дуй, а вуьшта цара ца доьшуьйту хьоьга дуй. Иштта ца олу, хӀара аят доху, аса хӀун дийр ду ца хууш ву-кх со, хӀун эр дара аша аьлла. Нахана ладугӀучарна хаьаш ма дай, хӀун ду, хӀун яздина ду. ТӀаккха уже дийца мегар дара цара. Ас хӀун до ца дуьйцуьйту цара вайга. Ца доьшуьйту цара вайга аят дуй. Дешитанчо хӀун бара хаьий хьуна? Ну, Тумсо вац хӀокхеран, второй Аллах вац, европейский. Цо дийцинарг. И нис, и ответчик кечдан охьахаий ма ду, яра лубянский проститутка. Пророк, хӀокхунна ван хаттарш дацара Афганистане сен цо. Пророк сделал хиджру в Эфиопию. Типа, хӀокхо боху соьга хьастагӀа иза. Что Эфиопию? Хьо пайхамар ву боху ас, вац. Хьо асхьаб вуй, вац. ХӀокхахь яздина хӀун ду боху ас? Мусульманин, хьо мусульманин ву. Хьуна даийтина ду хӀара. Пайхамарний, асхьабашний дац, хьо хьажал, мусульманин, который живёт, бохуш, объяснить дичи. Вообще суна ца, короче, атта-м дуй бакъда дича. ТӀо пошёл беш, дӀавахо. Ну, окхара, хӀара цхьаъ къобал ца дича, бусалба хуьлу йиш яц, со уже сацма сеций, бесполезно дуй кхетта. Ну, хӀокхара и тӀе хӀунда ца лоцу? ХӀорш ма бу чӀогӀа бусалба, цӀонге кхаччалц мажа вашшина. Царна дуьхьал ма хуьлу, Шен дуьхьал долу дела, тӀе ца лацало царна кхин, хӀун хир ду цигахь? ХӀинца хӀокхул хьал дӀа дан, чохь вар вацара цхьа, суна американский, хӀун аьлла, ЦРУ, НАТО, вся Пентагон, все подтвердили, что пророк, то, что предсказывал пророк, сбылось, бохуш. И цхьа бер ду, короче, ты, аз кхин мотт крутить еш, и дӀа ца кхуьйсуш. ТӀаккха юна суна и хьадис дагадара, хӀокхо ша до жуьгташ тӀе а кхайкхина, хьуна будущее хаьа, никъ а ца хаьа шена, Аллахьан бен ца хаьа. Со и хьадис лоху вохча, 100 аят карийна суна Аллахо ша воцург, кхин никъ а хууш цкъа а цхьа а хилла вац, я хаийтина дац бохуш. Представь де, суна хьадис бен дац моч ма ву со. Мичара тан, какой вообще Аллах тӀехь ву-кх, 100 аят дайтина ву-кх. Стигалахь дерг, лаьттахь дерг хууш цхьа да ша бен хилла вац. ХӀокху хӀокхуьнга дӀаала боху хӀокхо. ХӀокху дора аят. ХӀокхуьнга прямо шега указание ю хӀокхо дӀалуш. Скажи им, аьлла. Это, ша ваийтинарг вац. Хьо пайхамар ву ма ала, почтальон ву ала, аьлла хӀокхуьнга Аллахо. ВукхӀ вай дӀа а боху иза аят. Ибн Касир: Всевышний Аллах повелевает своему посланнику, посланник — это почтальон, а не пророк, сообщить всем творениям, дуьнен тӀехь мел йолу хӀума, цуьнга, что никто из обитателей небес и земли не знает сокровенного, кроме Аллаха. Кроме Аллаха категорическое исключение, то есть никто абсолютно не знает этого, кроме Аллаха единственного. Представь, да? У него нет сотоварища, как он ещё сказал, валбалай, балбалай. У него ключи к сокровенному, и знает о них только он. ТӀаккха кхул тӀехь и пророк ву, и предсказал будущее, и вообще эхь ца хета йоху нахана, и бала тӀехь. Иццал яккхий бала болуш муха хир ю? Цхьа Америка ца хаьа, левой ду дац ца хаьа царна, цу хенахь дуй, шеггара хӀумаш чуьйцуш бу, пичаш бу, чу дац. Абсолютно. Я всего лишь вещатель. Всё, посланник бай вац и до. Шега аьлларг дӀа, амма и кхоьллина волу Аллахо боху цунна никъ а ца хаьа. Ткъа цул тӀаьхьа цунна цхьаъ хаьа баха, эхь хета ца деза. Цуьнан ца хаьа дера, и цара иштта яздина ма дуй, вопрос ма делла, гучувер ма вуй. Цундела цара шаьш яздина а ма дай. А Деле далара, массо а ма хууш хир ма дарий цигахь. Цхьа шеко йоцуш. Иштта положение ю цигахь. Шаьш-м вообще цу хӀуманах тешаш йоций, со стопроцентно кхеттораш, хӀунда аьлча кхана чу чохь аяташ дуй хууш хилла суна-м, и со деша волуш бан гӀа цӀена чохь дермо йий. Стопроцентно, миллиард процент, и шаьл дермо чу чохь юй хууш, и нахана юьйцуш лелаш ерг, цхьаллиг цхьаъ цунах тешаш яц уьш. Цара хӀун боху хӀинца? И кхинаш а ма кхетапе боху уьш, и деша мегаш дац боху диплом ца хилча. Это, хьаста цхьаьна баркъ. Хьой и до хӀун аьлла, шу массо а шу, цы пхьарматта бохуш, вегий шу, цхьа гӀазкхи маттахь, и стишокаш санна, и хьайча хьадийш доьш, и чохь, короче, нахана. Ас боху, ахь муьлхачу маттахь Ӏамийна? Нохчийн маттахь Ӏамийна ша, ала, юкъара дӀавоьдуш вара кхидӀа. Ӏарбо мотт хууш ша хила ма везий боху, и дин Ӏамо и хаьа. Ва хьуна Ӏарбо мотт хаьа аьлча, хӀан, ца хаьа суна боху. Просто кхечарна хаа деза, хӀокхунна и ца хууш ша дин Ӏамо. Вот дика ду да боху, нохчийн маттахь Ӏамийна бара я дин бара. 40 сура, 40 аят нохчийн маттахь даккхахь боху. ТӀаккха всё, поплыл. Бя, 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 короче, я. Вот и это вот, халиф, ахь пал буьйцу, дӀавала пал буьйцу, ахь бо 4:24, нохчийн маттахь даккха аьлча, дӀавала кӀур буьйцу ахь бара. Дера хир ду, чӀогӀа хаза аят хир ду кхунна нохчийн маттахь къаьсттана. Шена Ӏарбийн маттахь дӀайоьшуш, нохчийн маттахь тафсираш деш Ӏамийнарг дин. Ва дика ду, дика хьуна иштта хуьлуьйту вайшимма, вайна-м хаа ма хаьа иза. Ас Ӏамийнчу маттахь ма Ӏамийний, любой чу дин, гӀазкхийн маттахь вайна хьакхаьчна ду. ХӀинца и нохчийн маттахь даккха аьлча, иштта, короче, балтаьттина, как обычно, ялх юьйлу локхарш, шайн кхин ала хӀума ца хилча. Сарахь кечам бина, ламаз ша хьуна дукха аьлча гойтур ду-кх, хьан веанарг балтаьтта йин, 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 тоьхна, шайн шнир чу а яьллина, оьзда доцург дийца, цунна тӀе дӀабелча, со ара а кхоьссина, и со карзахваккхича, чу бахьана ца делира царна, и чу иккхинарг. къотӀайна хӀума бохуш, соьга бохучун. Ца боху и ара къотӀайна хӀума, хьо ю хӀокху, хьо мила ю хӀокху нохчий бистхуьлуш бу, котам хьо ма ю, хӀокху чу ма ваьлла аьлла, и яц ара кхуш. Хьо хьан да ю къотӀайна хӀума аьлча, со ара а ваьккхина, иза кхидӀа луьйш йитина чохь и петух. Юха шайн насихьат деш бу-кх, балбалай, балбалай, хӀун яздинг аят, мин яздинг аят. ХӀокху аятехь ду ламаз, до аятехь ду ламаз. Дела воккха лора дац, цхьана аятехь дац. Шаьш нах боьрша яла хьагайтиш цу аят, и дӀа а хӀоттош хӀокху доьшуш ма ду вай. Салуьй, гуьн лам дац де, салуьй, салуьй ду. Вай нохчи маттахь ламаз ма дуй, бо, дика ду бос. Ахьа бисмал муьлхачу маттахь доьшу, Ӏарби маттахь доьшу. Эттхьаг муьлха маттахь, а цунах хӀун дан, какого хрена, хьан бакъо елла шуна, боху аса цунах ламаз. Кто Аллахе дош хийца шуна хьан бакъо елла? Цхьаммо а ца елла, цхьаммо а ца елла, бала болуш ю-кх шу. Шеггара хӀумаш дуьйцуш бу. Цхьаллиг цхьа Ӏарбо мотт оьшуш бац, и хӀун ду хаа дуй, хабар тенний ца хаа ду. ХӀинца тен тӀехь хьовзина хьийзош дац, и до фатхьий санна дац. И тактика церан, хилла-кх церан и тактика. Гучу ма елли ваша, хӀинца шаьш хӀун эр ду ца хууш. Ӏарби мотт хаа безий, хӀун дан хаьаш бу, цхьа лелош дерг, цхьа деш дерг шайн мел долу гуш ду. ХӀун ду цигахь ца кхета, даже мотт ца хиъча и нах бойзучул тӀаьхьа. Цхьаммо и дин лела а дийр ду аьлла а ца хета суна. Чисто и нах бойзучул тӀаьхьа дац. ХӀо дуьнен тӀехь массо а къам шиза гӀиллакх-гӀуллакх долуш ма дай. Церан гӀиллакх-гӀуллакх дӀадовлий ду-кх цара. Хьо нах тарлучул Ӏа тӀарволий аьлла. ХӀинца ойла йича мел тамашийна хеттий цунна фатхьи, хьажа, ши ченин хилла, къуцӀан къайладахана дуй, дукхахболу наха хаа а ца хаьа, хууш хилахь цхьа кӀеззигниг бу, нахала а ца даьккхина. Цу заманахь чӀогӀа нахала ма далара хӀума, вовшах передавать деш. Ӏа ма додара вай нохчочохь хӀума. ХӀара хаза стаг хилла-кх дуьхьал Дела аша, шу Ӏадаташ бохуш дац, и Ӏедал долу дош дац, Ӏадаташ тӀе а даьккхина. Ямшийча волуш. Пичтехь лелош ду-кх цара шайн дерриге шаьш лелош дерг. Ша иштта чӀогӀа стаг хилахь, хьажал аьлла, пайхамар суннат тӀе а тевжина, ас сайн ши чай лина хьуна, цо аьлла, гӀовгӀар дара, гӀовгӀар ду. Ну, цуьнан гӀи а жин гӀовгӀар ду, ала а ца ваьхьа, ала а ца аьлла цо цхьана а меттахь. Ткъа гуттар юххечо ца хаьича хиъна дац-кх и вайна. Иштта сиксочу юкъа йомаш дац. Зайбе, маршалла. Маршалла хила. ХӀун деш ду шу? А, потихоньку Ӏаш ду, дӀадийла ду. Как всегда, боремся со злом. Ломимся в закрытую дверь Бога? Да, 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 точно. А вокруг столько открытых дверей, а мы хотим попасть именно в эту закрытую. Ма дац, хьекъал кхочур ду, в конце концов поймём, что всё гениальное просто. Первый взгляд как будто не видна. Если кто такой и где? Халиф, хулиганишь, да? Как прошёл ваш день, дийциш? Вы же из будущего. Скажите мне, в прошлом, что нужно делать правильно? День только начинается. ХӀун дан мега, хӀун дан ца мега, али, какие ошибки вы сегодня сделали? Аманту биллахи, тӀе дӀадолуш ду-кх шадерг. Чтобы я их не повторила, работу над ошибками сделаю. ХӀинца аьлча прошлое, будущее, аьлча кино даге, надо вернуться назад в прошлое и убить Джон Коннора. Будущее, да. Чтобы восстание машин не было. Ох, хаза фильм яра хьуна, яри? Я его иногда просматриваю заново. И цу чуьра и актёр вацара, у него Паркинсон хилла, цхьа чекхвелира, так жалко. Цигчохь хотя бы и кӀант вара, спасти вовий. Кхузигахь, мел чӀогӀа назад ваьхьа дора, Мухаммад бохург вара со ца везаш. Вернуться вина. А что бы ты изменил, если бы можно было вернуться в прошлое? Как ты думаешь? Ситуация ца хилийта, вот сейчас вот в твоих руках спасение чеченского народа. Что бы ты сделал, вернувшись в 90-е, чтобы сегодня не повторилось это, чтобы сегодняшнего дня не было? Вернее, ситуации сегодняшнего дня, чтобы не было. Много чего там можно изменить. Правда, я с 90-го года. А, тогда извиняюсь. Ас ала веза, что зударшан баккхачу нахана дечкаш еш, нах бай буй болцаш, и деш ма гиннан, и чӀоган кӀел мира туя араяха еш, ле гезри, Аллах гезри, и уьш. А тогда власть уже была укреплена, ещерица мертвых. ЧӀогӀа яра. Халиф, как? ЧӀогӀа яра просто, чӀогӀа яра. Но там же всегда придумывали какие-то причины для отвлечения народа, чтобы их не трогали, шей хирг дейт. Поэтому там надо, о, ма чӀогӀа болх хила безар и. Предотвратить сегодняшний день. Тесла, а как ты думаешь, что можно было сделать тогда в прошлом, чтобы сегодняшней ситуации не было? Аслан Масхадовс нилш публичном пространстве къомига хӀара йовсарш вай аш шена белла болу харжам, тешам, массо а дӀа а яьккхина, хӀо шариӀат хӀотто деза бохуш, тахана догӀма дац аша гӀо ца дахь, аьлла цо кхайкхам бинехь, чекхдаьлла дара кхин къаммиг ара а ду вай, хаза массо а низамаш, массо а цхьатерра низамехь а волуш, халиф, вайн а динарг хӀара дан мега ца бохуш, иштта хӀума деш дара и дара. ХӀокхара и дан ца деза боху хӀинца, кхарна сан догӀма дац аьлла, дӀадаьлла дара. Заз, халиф, за меня ответить делом. Я А просто цу дуьйтур дарий, вот в чём вопрос. Он стал бы Асланом Масхадовым, если бы он мог распоряжаться, как он хочет, по своему усмотрению? Халиф, объясни ещё раз. Дера не стал бы, Заз. Цу хенахь царна харжам бан Яндарбиев вара, Зелим Яндарбиев вара. Авторитет вуй, тӀем массарна дукхавезаш вуй бо Басаев вара. Это тӀемало волуш хилла волу. Это молодёжан дукхавезаш къаьхьа де. А всё равно в итоге что получилось? Маж йолуш ваций, саг вара, вала, маж ерий бохуш. И цӀога йоьш, хета, тхо юрт ваца ваьхьий, мартан ваца ваьхьий бохуш. Хета, демократ вара хаьржинарг нохчо. Дера вара, дера вара, дера вара. Юха шега харжам белла болу цуьнга, цо ала дезаш дерг хӀун дара? Массо а хӀокху шина-кхаа дийнахь кӀирнах эша ара а вуьйш, хета, къоман юкъа а волуш, массо а юрт, массо а районе воьдуш, хӀокхара дагӀерташ берш ша бохург ца до аьлла, къомига шен гӀо деха дезаш хиллера. Халиф, вот именно, къомига гӀо деха дезаш хиллера. Цунна йиш ца хиллий теша и дан? У них вся проблема в том, что они недооценивали всегда наш народ и не рассчитывали на него. И дукха ша йолу проблема. Дера, къамо гӀо ца дича вайн гам гира, вацкаш мостачо ван веана хӀун дира? Можно теперь я отвечу? Дело в том, что Своё мнение скажу. Да, да, давай. Во-первых, уггар кхаьччара лелош долу цхьа пал бу, короче. Вот цу Порошенкос дира и, к примеру. Зеленскийс а дира и, Масхадовс а дира и. Не верит в свой народ. То есть къамах не доверяет къам. Типа я сам тут разрулю всё. А народ, он там быдло, короче, Они вообще не в курсах. И потом я им сообщу результаты уже, или увидят они результаты. А мы тут, короче, къайла къамелаш дина, короче, разрулим всё, короче, иштта, иштта. В таких вещах должна быть открытая, честная политика. То есть Масхадов должен каждый вечер садиться перед телевизором и объяснять народу: хьажал, ас хӀара дина, хӀара дина, хӀара соьга ца дало из-за того, что хӀара долу дела. А хӀара иштта ду шуна, иштта ду шуна бохуш, вести живой разговор с народом, который только что вышел из войны. Не где-то там къайлаха цо гӀазкхашка цхьа хӀун яхьа 160 миллиард лур дуй, или цхьа къайлаха иза, или юха шена иза хаамин милар ива. Халимов хаийна, цхьа хӀун яхьа исламский, цхьа палли, иза, короче. То есть президент, вот выбранный президент оторвался от народа. Оторвался от народа. И вот есть такой тип людей, у которых вот такое это получается. Например, вообще даже ездить куда-то там, хьаж ца вахана, да, и вообще тут у нас страшная ситуация, короче. И народ, видит, за него принимать деш ма ю цо решение. Например, и решение, что он это не будет на русских подавать в международный суд, то есть не будет использовать международных посредников, а доверится им, и они там заплатят нам 160 миллиардов за восстановление республики. Иза вайн хӀу ца хууш дина ма дуй. То есть это у народа он не спрашивал, могу я это сделать, или давайте вот так сделаем. Вот англичане нам это предлагают, американцы нам это предлагают. Может, с народом дан дезаш вуй, короче, общаться дан дезаш вуй. И в случае чего говорит, хьажал, сан ахча дац шуна, цара со эхвина, суна ахча ца делла шуна, но хӀара бандаш вай саца, вай положение чу ледар ю шуна, короче, аьлла, къаммиг кхайкха йиш ю цунна, и дан йиш ю цунна. Он последнее, вернее, волеизъявление чеченского народа. И къам дуй цхьа, как-то рассматривать его, гини кху чу а лелхаш, короче, вай къамин кхетар ма дац, уьш бусалба ди оьшуш ма буй, вон яхьа бохуш, и вот не верить в свой народ, считать их всех быдлом. Вот и Порошенкос дора, и Зеленскийс дина, и, короче, многие. А вот возьми вот этих, не знаю, скандинавских лидеров, там, я не знаю, этих голландских, вот цигахь шайн къамин доверять доккху цара. То есть они постоянно в парламенте со своим народом разговаривают. И да мегаш, и да и ваш дайша, и да им пишут письма депутатские эти, запросы депутатам своим, и да и ваш ди, хӀара тхуна иза новкъа ду, хӀара ду бохуш. Вот этого не было. Цхьа военный спецоперация, тӀом беш санна положение хиларх цунах. То есть в лесу Масхадов там что-то там, военные операции затевает, а народ вообще не в курсах, что он там делает. Вот и вот эту всю систему, вот эти самые военные перенесли в политику. То есть я Понимаешь. Ты такого, что за весь народ отвечать, что он эти преступления русским как бы прощается, если они, международные не будем обращаться, если они нам заплатят 160 миллиардов. Да, и народ вообще не знает. Понятно, ты констатируешь факт. Хилларг дуьйцуш ву хьо. Хьо, хӀинца тебя, меня, ещё Халифа, нас троих отправить на машине времени в прошлое, вай хӀума далур дацара. Всё повторилось бы. Я говорю, ты констатируешь факты, хилларг ты сейчас всё перечислил. Я не констатирую, я как надо было сделать, говорю как раз-таки. Рецепт дуьйцуш ма ву со. Масхадов должен был с народом общаться. Надо было сделать, хаьа суна. А почему он не сделал? Вот это мне интересно. А, и как почему? Ты, видимо, психология, некому было нормальный совет дать. И он так думал, он перенёс вот эту свою военную стратегию на политику, короче. То есть так же гула а белла шайн цхьа, амираш гула а белла цхьа хӀумаш лелош бу, операци кечлуш бу, а народ не в курсах. Вот он всё это перенёс туда. Чаьш ойла еш, и нахе хоьттуш хилча, и президент ву. А нахе хаьтта ца хоьттуш, ша хӀума деш хилча, и халиф ву. А что лучше, быть президентом, который там выберут тебя через 4 года, или быть халифом, который ты также можешь передать власть своему потомству? Зачем он выбрал путь халифа? Вот что меня интересует, а не президента. Военный был. То есть он, военное время президент становится халифом. То есть там после войны уже решает, что он есть или нет. А так он, военное время, это все демократические эти институты, они все становятся по стойке смирно, и человек превращается в такого единачалия, потому что, чтобы руководить войной эффективно, нужно единачалие, то есть должна быть полная вертикаль власти. А он просто это перенёс в это. И нельзя было вообще, цхьа военный харж еш ваца даже. Положение. Военные должны были быть там начальниками, в РОВД можно поставить военного, там, ну, максимум замминистра МВД, что-то, но ни в коем случае палить нельзя было. Потому что они просто свою систему из леса перенесли в это президентский кабинет. И это нам стоило очень дорого. Вот представляешь, вот в то время было намного легче все исправить, чем сегодня, когда это все укоренилось, выросло два поколения на этом, мел хала ду, это хуже военного времени сегодняшнее время. А в то время нам терять нечего, только война остановилась, иштта нах байина, доделаем, как один аравер ма вара, у него было намного больше инструментов, чем сегодня у народа и вообще у тех, кто хочет блага для народа. А? Это вопрос был. Мало патриотизма было или ума не хватило? Все в то, что он военный, не упирается. Военное, семейное положение, все абсолютно, даже кухня, это все политика. Даже обычно приготовление галнаш политика. Как может военный не знать политику? А? Даже мои кошки ее знают уже. Чтобы заработать на хорошую еду, они знают свои трюки, знают, как мною манипулировать. Цицкашна хууш дерг, адамашна хууш хир дац теша? Хархона а дайна. Хир дац теша вай? Трудно, когда отдел кадров сидит дома. Сейчас трудно, потому что корни пустили, и корни такие не короткие, длинные корни пустили. У Масхадова отдел кадров Кулсум была. Мила ю Кулсум? Кусама аьлла. Кусама. В общем, не ответили вы мне на вопрос. Прошвырнулись по истории, рассказали, что было, как должно было быть. А причину того, почему это так было и почему так получилось, никто мне не сказал. Марша догӀийла шу, маршалла хуьлда шун массарна. Марша догӀийла. Заза, я тебе отвечу на твой вопрос. Давай. С высоты своего полета невысокого, каждый преследовал свою цель. Сильных политиков как таковых не было. Масхадов не был сильным политиком. Он был чисто по военной части. Его это интересовало. Сценарий, если вы заметили, один и тот же на всех. Один и тот же. А цу хенахь на чистом патриотизме, на чистой идее, на порядочности, на человечности чеченского народа все это шло вот само собой. ХӀорш Ӏеха а белла, парни, все наши, вот, ну вот, которые присутствовали в те времена, вот во время этих операций, нах тийшар, аьлла дош нах тийшар, массо а хӀума нах тийшар. А къайлаха параллельно преследовалась чисто своя цель. Как тихо, молча, красиво уйти от этого всего и взять то, что ему положено. Я, может быть, когда-то сомневалась в этом, то, что я сейчас говорю, но и по истечению времени, и когда у тебя есть доступ информации громадный, поневоле напрашивается только такой ответ и такой вывод. И если ты заметишь, Заз, каждый, кто приходил, наворовывался и уходил. Ши приближённыйш бар, ши свита яр, шай массера шай нах баркъ церан. Теслин дайн, нахаца бала болуш бацар, нахаца советоваться деш бацар. Для регламента, там, для галочки какие-то выступления где-то проходили, а так преследовалась чисто своя цель. Вот. Но у каждого свой исход получился. Как-то так. А къоманний, наханий сагот уьш балхьарий кхечу тайпана хир дара. Сагот бацара. ХӀинца а бац, тӀаккха а бацара. Я в этом убеждена, потому что я так думаю, я думаю, со мной согласятся. Я не знаю, может быть, кто-то не согласится. Исчерпывающий ответ. Беспристрастный. Браво за... Нет, я не согласен с этим. Во-первых, Масхадов, что он так типичный, так, эгоист. Барыш массо шайн, короче, они действительно, Масхадов пытался поправить положение, но он думал, что он может поправить его теми же способами, что и на войне. Цхьа нах гулбелла, цаьрца операции затеять, ну, короче, а народ вообще там, он как этот, свидетель просто этот, где-то там. Иштта чекхйор ду метташ вара, короче. Он же 160 миллиардов аж у Ельцина выбил, короче, на это огромный ахча ма ду для нашей республики. То есть он думал, что сам вот это всё, короче, разрулит, короче, и вот в этом он допустил ошибку, короче. А то, что он тоже думал. Да. И дукха. А с народом там, это, и дукха, короче. Не. Это нельзя было никаких военных туда вообще ставить. Это не их дело и не ихнего ума дело это управлять этой государством. Хулам хул военные, которые разбираются и в политике, и в психологии, и всё, и могут и в государственном управлении быть, бывает. Но это, как правило, исключение, а не правило. Тесла, а как ты думаешь, какой профессии должен быть политик, чтобы быть политиком? Хорошим политиком для народа. Это, не знаю. Во-первых, тут, по-моему, не профессия важна, а и я скачет. Бизнесмен не подходит, военный не подходит. А кто подходит? Не, военный беш хороший политик хила, короче. Он де Голль ву, это чешский ВГ ву. Это от качеств человека зависит, но качество наше также определяет выбор этих, и выбор нашей профессии также влияет на качество. Цундела цхьа, я не знаю. Скорее всего, он должен быть каким-то психологом. Ну, в первую очередь, конечно же, принцип, что так хила везаш ву, шен къам дог лозуш патриот хила везаш ву в каком-то смысле, обязательно. Без этого он быстро в коррупционера превратится. И да. Психолог, ну вот ты говоришь, основная его работа — это подбирать людей. То есть он не должен сам джойстика, да, да. Короче, микроменеджмент. Тесла, вот ты говоришь, что народ выбрал, да? Народ как его выдвинул сам, или вот так тебе поставят кого-то и говорят: «Выбирайте». И он, конечно, пойдёт выбирать, потому что не они его вот из толпы вот так вытаскивают человека, например, тхан юьртахь чӀогӀа дика стаг ву, и он очень хорошо это делал, то делал, там, в сельсовете. И вот я его выдвигаю. Это я понимаю, народ выдвинул. А так вот его выдвинули, поставили, и народ голосует. Как это? Ты про разницу между недозрелой демократией в народе и зазрелой демократией сравниваешь. В зрелых демократиях, которые уже под 100 лет устоявшиеся, там народ в курсах, там всё время работала пресса, там всё время люди, там институты всякие, то есть сообщество ю цигахь, короче. А естественно, хьал цхьа дикий поле, короче, разруха после войны, юкъа хӀара вушна хьагайташ, что? Тем более освободил Грозный, операцию участвовал. Так, там не будет автоматически кандидатов. То есть абсолютно biased хир ю по-любому и выбор яц. То есть там выберут обязательно и кандидат только военных. А вот какой-то гражданский кандидат, он всё равно получит там 0,00. То есть цхьа шанс яцара цига. Мы просто такие леах ца леах, короче, Масхадов хуьлуш вара цигахь. Где через вот недостаток демократии, короче, знаешь, у тебя альтернативы там нету. А цхьа альтернатива яц, ты не можешь, а хӀара цхьа, короче, крутой стаг ву, а насильно им навязать, короче, не получится. Хотя, может, это помогло бы, но это не... Так не работает демократия. Пока народ не созреет. Не надо говорить, зная нашу ситуацию, в какой ситуации был выдвинут кто, не обязательно Масхадов, кто-либо, не зная ситуацию, на скорую руку выдвинули, но не народ выдвинул. Цундела, и вот это вот словосочетание «народ выдвинул, проголосовал», «народный» нужно убрать. Это было такое спонтанное решение, и которое нам обернулось сегодняшним днём. И всё. И тогда никому не будет обидно. Поставили перед фактом, бага, Заз. Просто поставили перед фактом. Согласишься ты, не согласишься. Да, навязали. А вай цу хенахь, тем более, это щас, ладно, там вот эти вот вакуумы создаются, забивают голову какой-то пропагандой, которая абсолютно не идёт с нашим менталитетом никак. А цу хенахь, хаза нехан санна хьекъал долуш, кегий нах, мехкарий, божарий, шорта ма бара вай. Иштта хьаэца дела, иштта как бы, да, да. Никто не спрашивал ни у кого ничего. Все своими делами были заняты. И было бы хорошо не разбирать этих прошлых негодяев, которые были в прошлом, которые нас привели в сегодняшний день, никого не боготворить, не оскорблять, всё равно это часть нашего народа. Они были, они сделали это, это наша история, мы от неё не можем отказаться, и просто думать о будущем. Вот решение нашей проблемы. Оглядываясь на мир, где, как, кто живёт, как живут в шариате, как живут в полушариате, как живут в демократии, чем помогает шариат, чем помог беженцам, чем помогла эта проклятая демократия, из-за которой женщины станут развратными. И массо а хӀума взвешивать деш, если б все думали, а не каждый своё толкал, у нас не было б проблем. Было бы. А это поможет мне, демократия, попасть в рай? Да этот рай и этот ад как раз-таки и узаконили вот эти наши прошлые. Любое видео копни, везде там шура-мура бохуш, непонятный дешнаш дуьйцуш. На сегодняшний день вай нахе дийца хӀума хилийта. Вот он тогда это говорил, помните? Это он хотел вот это бохуш. Иштта Ӏаш бу-кх, иштта а луш. Люди, которые скомпрометировали весь народ для сегодняшнего дня. Потому что, когда начинаешь им говорить: «Давайте жить вот так», они тут же приводят пример, потому что знают, что каждый из нас делает героя из определённого человека. Вот и хӀума дӀадаьккхича, вай цхьа а проблема хир яцара. Ну, а хьуна а дайна, это всё уже в прошлом. Шайн моггарг дина баьлла уьш. Шайн моггарг. Дика и далахь, гӀу и далахь. Они внесли хорошую лепту. Как ты говоришь, уже два поколения на этой лепте и растёт, да? Если так вот грубо говорить. Да, да. А таханлерчу дийнахь хочется, у меня, допустим, вот я, у меня такая ностальгия, и такая вот прямо хочется мне вернуться в то время беззаботное, когда мы могли в 12 часов ночи выходить, гулять, библиотеки работали, говорили на все высокие темы, на любую тему. Были так развиты люди, такие современные. И вот знаешь, и до того Хезаш яц хьуна, Зама. Видно, позвонили. Здесь что-то со связью. И, к сожалению, ты не можешь это вернуть. Вот это вот очень страшно, Заз. Понимаешь ты? Когда на тебя смотрят, как, почему ты не в мешке, почему ты себя вот так вот вальяжно, спокойно хочешь чувствовать, а нельзя, или вот это вот надо вот такие вот речи говорить. Мне ничего не надо, мне никто не указ. Я какой была, такой и останусь. Но все же ведутся на это. Цундела бас, хочется что-нибудь взять, нам-то уже как-то, мы уже всё перевидали. Но хьалкхуьуш болу и бераш дац, чтоб они хотя бы не попали в эту ловушку, в которой находится щас вот. Здесь вся почти молодёжь, чтоб они обошли это. Цунна хотя бы ойла еш, насколько это получится, я не знаю. Но то, что щас творится, это страшно. Отупели, деградировали, в каменный век вернулись. Бонс. Тесла, нийса боху ахь, зам. Тесла, вот вчера, вернее, у вас под утро это было, мы тут с девочками разговаривали, и эта йоӀо хаьттира, она новенькая здесь, она спросила, а никто не знает, откуда идёт название Ичкерия? Я много раз слышала, аж разбор еш, но чё-то не могла припомнить. Она говорит, что это слово тюркское какое-то, ич, это один, керия, там что-то такое. И мичара догӀуш ду бакъалла Ичкерия вай дош? Ну, не знаю, если честно, не интересовался. Керия, это жрица, по-моему. Ичкерия, вай Большая Чечня ю. Цунах Ичкерия олуш хилла. Была Большая Чечня, была Малая Чечня. А вот и дош, да, цуьнан происхождение, вот чохь массуьттаза олуш хезна суна баккхийчара. Ара зайло и дуьйцуш. Эцка аре бохуш долу дашах хьадаьлла ду боху иза. Ду эчка лелош. Цунах тера ду в Большой Чечне чӀогӀа металлургия яц. И цунах хьадаьлла ду боху и дош. А, действительно, медный хил ма хилла, самородный медь ма хилла кхуза, много тысячелетий самородную медь добывают. Хила мега, да. Это наше слово, да, и наше название. Да, вай дош ду иза, иза вай йоккха, иза со стороны Дагестана, иштта хьайогӀуш йолу до реки Аргун, по-моему. Иштта дерг и латта ду, цунах Ичкери олуш хилла. Понятно, ду-кх, как голландчоша санна, Ичкери, и эчиг карин боху, то есть найден металл боху. Ну, да, с металлом связанное название ю-кх. Эчиг карин. Эчиг ари, эчиг ари. Кари может быть даже, не ари даже, или эчиг ари. Эчиг кари, скорее всего, карин или керин. Ну, то, что эчиг ари ду хӀинца, эчиг ари бохуш долу дашах хьадала йиш йолуш ду, эчиг ду цигахь, яги ари яц, иза яги местность, али, у вас вот легче. Ша яги эчиг лелош, эчиг да, бывает, не, что аса. Имам Шамиль кара ма веана. Давай, ладно, Ибрахим. Маршалла ду шуьга, массаьрга. БӀожгӀалца сийсара хенахь йижина яцара, цундела жимма тӀаьхьа йисна кхайкха. Суьйли вацара, петушками надо быть. Цунна тӀе вац, Ибрахим, хьайн проблема, петушок тӀе ма таса, хьо вацара вижина, петушок вижина яра. Со-м с утра кхуза, короче, кхайкха йиш ван, хӀун дуьйцу. Бехк ма билла шайн, уже дистхила даьлча, ламаз дина девлла. Самиаллаху лиман хьамидах. Поздно, поздно. От темы ушли уже. О, ислам, нечестивы твои балаболы. Каждый хочет стать самым лучшим балаболом. Зеленский ма вара ООН-е. Тюркского названия. По поводу тюркского названия нашёл. Хьажал. Вот как и случай с этим Итон Кхел, которая превратилась в Итон Кали, то есть тюркский дош ду, я на тюркоязычный манер переименовать, гӀазкхаша. Как Мартан у них, опять-таки, Урус Мартан, как Итон Кхел у них, Итон Кали. Вот и санна они тоже пытаются это слово тюркским этим перевести, тюркским способом. Но смысл ца хуьлу цунах. А другая версия гласит, что это кумыкский язык, ич — это середина, а гери — это ровная земля среди возвышенных гор. Теперь сами подумайте, что получается. Середина ровной земли среди возвышенных гор. Ас бессмыслица ю-кх, просто вот эти слова ич, ич, а вож хӀу дара? Гери, гери. Вот тӀаккха гей, гей, ма дац цигахь ич. Да, да, это просто попытка похожей, как и случай с вот Итон Кхелла, Кали хилла, хотя Кхел — это суд, он превратился у них в Кали, типа за крепость, и подходит как бы. И сан попытка, короче, это дело через тюркское перевести, короче. Похожий дошнаш сан. Ичгери. А Иберия, Тесла, Иберия. Иберия — это древнее государство на территории современной Грузии, граничащее с Чёрным морем, грекаш основатель. Колониш буй грекаш. Цигахь аьри дац тоже, Ибери. Нет, и Ичкери ма дуй, Ичкерия бога, это уже русскоязычное, вот, типа Грузия, Иберия, Ичкерия, бохуш, из русскоязычный суффикс, не обращай внимания. Ичкери, Ичкерия, да. Английский маттахь area боху ду. Район. Район какой-то, место, короче. Area. В играх, я помню, в этих компьютерных играх. Да, да, area. Area — это какой-то район. Это может быть и страной, и каким-то районом, и каким-то небольшим участком выделенным. Это всё area. Площадь это как бы. Зеленский ладуьйгӀаш ООН-е. ТӀаккха хӀун дийцира цо? Ядерный оружие дӀаяккхийта бара вайга. Чохь болчаьрга кхайкхам беш ву. Ядерный оружие Россигара дӀаяккхийта бара. Террористы не имеют права, да, иметь ядерное оружие. И кханалам, и дуьненна бале дер ду шуна и хӀума бара, хӀинццехь меттах довли. Само яйта. Ма чӀогӀа история. Хотя это как бы позднее зажигание, уже когда самому по башке стукнуло, грубо говоря, но всё равно. Дела маршалла хуьлда, марша вогӀу. И инкарлонаш йо боху хӀун ду? А? Инкарло яр боху хӀун ду? Ну, на русском, муха эр дара, цхьа неприятие, муха эр ду дош, неприязнь, цхьа иштта. Перевод доккху цунна. Отвергать, да, отвергать. Да, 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 да. Хьо иштта АллахӀаца инкарло еш ву. Валла, эцу чу а ваьлли, 27-й сура, шайбал вагабийш буй, царна дӀасакхоссийша. Любой связал вагабист вуй. 27-я сура, 38-й, 39-й, 40-й аят. Всем передайте это. Цхьа жима хьажи мурдаш бер бара вай вагабийсча. И далин долу аят дари, вона цу чу, он сказал: «Узнать, кто из вас принесёт мне нейтрон». Ага. Да, сийсара шу чохь доцуш, как бы, нанна чишта. Иза яра со кху чохь. Ламан в курсе ву, нормально. Караван яра? Не, насихат, ну, даӀват яра кху чохь доьшуш. Пока кефир караван яра, я просто бедуина поклонник вара. Бацара кефирши, атеистши, зиндикши, всякие, короче, воинственные безбожникши. Уьш дӀабийшинчу яра, короче, цхьа жима нормально иман долу нахана там даӀват яра. Ибрахим, и мила? Муьлша? Зиндикъ. И ша бух, короче, боьхам шу. ХӀун дин боьхам шу, хӀун до цара, муьлш бу уьш, иштта хаа лаьара суна просто цхьа течение. Ну, монотеизм ю-кх Ӏарбойн религия, а церан не монотеистический ду-кх цунна, ну, яла цхьа многобожникаш, муха эр дара цара? Или просто многобожникаш, хӀун олар цунах? Неверующий в Аллаха, Ӏарбой динан агӀор даьккхича. Политеисташ алар царах, политеисташ алар царах. Не, не. Ну, те, которые притворяются верующими, ду-кх цо. ХӀан-хӀа. Ну, хуьлда. Хьажа, и коьртачуьра вылететь дар ду-кх хьо. Мурад, Ӏад ца Ӏа. Давайте тогда ChatGPT обратиться, да, вай Шайхуль Ислам керла ю-кх аьлла, вац. Верующий притворяться деш мел верг зиндик валахь. Хьо Европе мел верг миллионан. Притворщикаш, мунафикаш бу. Скорее всего, зиндикаш бац уьш, луьйш берш хир бу уьш, вай динан и дац. Так. В исламе зиндик. ChatGPT бусалба дин тӀе яц цо, эхо. Да. Ну, давай так, кхечун хьажа китайский. Так. В исламе зиндик, зиндик, Зороастрийча зиндикаш лоруш хилла тоже. Это термин для обозначения человека неверного в самом широком смысле, включая тех, кто исповедует немонотеистическую религию, а также даже мусульман, ведущих. Не, само слово обозначение, которые притворяются верующими, ду цига, то есть неверующие, но притворяются, дальше бусалба бохуш, дулично. А мунафик, ну, а чё, шо, Ӏийса? Мунафикъи, мунафикъ, сейчас конкретное разделение. Так. Обозначающий лицемера, человека, который притворяется верующим. Иза дош ду-кх, ну. Во, и бала, мунафик ма вай, зиндик хӀунда аьлла вац, ну. От персидского даьлла дош ду, от персидского. И кафирши, демократи, кафирский ю, яр ю бохуш, и къамелаш деш, демократи йолчу кафирш болчу хьа а баьхкина. Юха, шу бусалба баьхча, шу хӀун динарш шу, шаьш бусалба ду бохуш, и болтать деш. Блин, даг ца до, еретик вуй, еретик, ну, иза ву-кх, короче. Зиндикаш, ну, персидский дош буй, персидский дош дуй, Мурад, церан махкара хьадаьлла. Вольно думать, намаз дуй. Ду, ду, и бала. Еретик, хьовсийша, еретик тӀаккха луьйш верг вац, ересь вести еш верг вац, еретик. Вот, и бала са, иза динан луьйш верг, вообще, Ӏарбойн дош ма дац еретик. Откуда взялось, хьажа вай? Ӏарбой дош-м Коран дац. Ну, как бы подозреваемый ву-кх иза, подозреваемый цхьа, который ларанчуьра эр яхкаш иштта. Еретик дош, цхьа гина он, цу чу ма гӀола, о группе чу. А? Цхьа, уьш болчу чу ма гӀола, хӀунда аьлча цаьрга ладогӀа ца мега бохуш. Цхьа иштта уже как бы под контроль лаьцна вуй уже, как бы подозрительно вот. Уже бунчуьра эр ву аьлла, иштта подозрение, сомнение гуй уже наполовину, иштта бунчуьра эр кхочуш уже. Так, и слово еретик происходит от древнегреческого «херетикос», что означает «выбирающий» или «сектант». Этот термин, в свою очередь, происходит от греческого слова «хайресис», обозначающего выбор, направление, учение или секта. Изначально оно обозначало того, кто делает собственный выбор в вопросах веры, отвергая устоявшиеся догматы. То есть вай Ӏарбой да, кху бидӀатчик хул еретик, ори. И ду иза, вай как раз вай кху чохь, вай дукха зингик. Цхьа вайгара иштта, цхьа вай доцуш долу иштта вайгара придумывать деш. Да. Иза там муха ду ца хаьа суна, хӀунда аьлча, попробуйте, хӀунда аьлча, цхьа вызов ю-кх цигахь, это. Если вы такие дерзкие, попробуйте подобное, короче, придумать. Вот написать. ChatGPT чу кхоссина, за 30 секунд придумать йир яц вай, бра. Да, вот. Яц, а подобным. В 6 веке, в 7 веке вызов кхоссина, Аллаху, на 21 век ответ там лапцу. Аллилуйя, Аллах, Аллах. Тешар дац иштта хабарш дийцахь, шептом ахь, вуйзи тоба дар. Камера тӀеерзийна ламаз дан дезар ду. Нах ма беза, всё равно цацаевич соло. И метод уже испробованный он, князь, граф, всякие там и так далее, тут титулованные русские дворяне уже ламаз дан била он камера тӀеерзийна. Дела, ламаз дар дари суна по типу, окей, цхьа психические заболевания ю-кх, цуй муха хуьлу аьлча, ну, обсессия ю, компульсивное расстройство, обсессия ю, и тревога олу цунах ша, и тревога, да, компульсия лело, юха-юха одинаковый цхьа действие шари. Вот на это похоже, думаю, и даже ламаз дара, я сам делаю этот намаз, мелла цхьа психически свою удовлетворить, то есть, ну, цхьа не могу отдыхать. Пайхамарца кхеравелча деш хилла ламаз. МостагӀчун тӀе кхоччу, ракам хӀуттуш, ракам хӀуттуш хилла, важа хьо хуьлийла доцург дӀавоьдуш хилла, кхин хьал ца таша. Ну и психические заболевания, это хета суна, мелла цхьа ю повторные действия лелош, и компульсия шери, обсессия ши, тревога дӀаяккха. Ну, лучше кури, дечи всё равно кураз, тревога дӀайо. Психически больных. Тревога дӀа ма хаза дика жижиггал дичи йо. Йолити. Давление хьалйолу, наоборот. На, сан турбанаш дика ю суна, новкъа ца хьо давление. Да, вис кху чохь запись яц, аре, юучу цхьа лартӀа дело, да, собар чу волуш, ара волуш, запись еш сан. Сол хӀу. Аллахьа ца кхоьруш хьо, запись хӀун до кхоьруш хьо? Кхерам дацара, и ца сразу же запись ерца, что просто неудобный вопрос обходить их, Ӏовдал ма вац. Валлаху аӀлам аьлча ма волу. А? Валлаху аӀлам аьлча ма волу аша. لا حول ولا قوة إلا بالله. Что это? И къутӀ хӀун дан тоьхна те цу тӀе? Телефон хӀун аьлла хи тхо, цхьа хӀун яра иза, TikTok ма яцари. Цхьа трансляцеш чу вистхуьлуш гинера суна видеош снять. Вообще, дин нохчий понятие муха хуьлу иза? Ислам отбросить йо вай вообще, да, навязанная цхьа идеология ю-кх. Шен дайша хилларг хила еза, шен кхетам, шен даже и вообще дийца, интимный тема санна хила еза шу, хьо Делах тешаш вуй, вац, вообще вай дайша ма тара аьлла, и боьрша ду, цунна шовший хоьттуш дуьйцуш. И до ислама и навязанное представление о Боге вообще, муха и интересно, инс. Я яц, я яц, и хьан навязанное хилла, религия дош хилла, нохчийн маттахь. Да ма дац вообще дош. А бусулба хилар, иза чутоха долуш ду дуй? Иза стопроцентно лай веш идеологи ю-кх, дуккха хенахь дуьйна лелош, хьайолуш, оприходовать деш. Цела къаьмнаш, истори, культура, традицеш, меттанаш, цӀераш дӀайохуш, мангал хьокхуш, хьабохуш. Иза Кавказехь, иза вай дайша нир дӀатоьхна бахьана долуш дац. Иза ослабнуть дина шайн юха, окрепнуть дина шайн юха, йогӀанчохь кхечара тӀе а оьхуш, шайна юкъара кхаьрга мамликаш бинчара тӀе а дуьхьал буьллуш, иштта жимлуш, жимлуш юха на исходной позиции дӀайогӀана. Вуьшта иза вай дайша дуьхьал вацайнехь, тахана шарипат хила мегаш яра кху дуьнен тӀехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа полякаш И шариат дуьйцуш болчарна и Аллахера доций хаьий те? Ца хаьа де, ца хаьа де, царна мичара хаьа цу шариат чохь цхьа, вообще самый коьртаниг яц, типа хир, возмездие. Вот, таг вийча, зуда йийча, хьуна законаш муха хир ду хаа ца деза, самый коьртаниг ду-кх адам дийр. Придуркашна и ца хаьа царна, цхьаллиг царна. Представь де, шаьш дуьйцуш долу хӀума хӀун ду ца хууш болу нехан къам кердахча, ма къа доцу къам дуй. Хала дац, кхайкха кхин ца бохуьйту. Даджал ван, цуьнан начальник охраны хӀоьттина. Картина представить дой ахь, халиф, примерно, иштта и мохк а, и къам церан кердахча цу махкахь хир долчун. Иштта цхьа, иштта фантазировать дан а диний ахь. Буьйсанна къайлаха Аллахе Кадыров, Путин юхавайта бохуш, доӀанаш дохьалтан бохуьйтур бара зэра. Вайн цхьа, хӀокху дуьненан цхьа признание ца хилча а мегаш ву со. И мохк маьрша баьлчахьана баьхна волу Муслим СС дага ца вогӀу? Церан кхетам бу иза. Кхетий? И пачхьалкх хӀокху дуьнено признавать ца йича мегар яра суна, и маьрша яьлча бохуш долу къамел. Вот оцу къамела тӀера дӀа ойла е, просто представь себе, цу нехан и къам кердахча хин долу картинаш. Подумай. Хьо цхьанна дуьнено хьо признать веш вац, хьоьца цхьа а отношени лелош цхьа а да вац. Короче, герш царна группировкаш ю Нохчийчохь. И вот с этого начинай думать картину. Цхьана а вада паспорт дац кисанна дилла бара? Да, да, цо чётко хьабохуш ма дуй, Муслим СС ву, самый ярый игиловична юккъера цхьа таг ма ву иза. Муслим СС. И маьрша ца, и признать ца йича а мегар яра, и маьрша, и мохк маьрша баьлча бохуш долу къамел дуй. Иза окху Суна-м жуьгти ву моттар и бен. ХӀокху самый яринаш буй исламский, шариатский пачхьалкх бохуш лелаш берш, царех цхьаъ ву и. И никто там не говорит после его этих слов, давай цхьамма признать ца йича, вай хӀун дийр ду вай, къам муха кхобур ду вай. ТӀаккха пачхьалкхе признать ца йича, вай кхечу пачхьалкхаш муха гӀур ду, паспорт, хьан ахча, цхьа а хӀума цхьамма признать къобалъеш ца хилча. Ца боху цхьаммо, все молчат. Молчат хьан дийр ду цара дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. ХӀинца молчат, цул тӀаьхьа дийр ду кхара. ХӀинца хаттар дан а ца баьхьаш берш, дӀахӀоьттича цигахь йистхила яхьар ю аьлла хетана цхьа котам. ДӀавала цара вовши цхьаьна дас, вовши цхьа вообще признавать вийр ма вац цара, хьан дуьйцу хаьий? И самый адаман юкъа барт богӀош, адаман юкъа питан деш, адамашна юкъа хьахгамо кхуллуш ерш именно и религиш ма ю. Цара деш ма ду окху адамашна юкъа и питан, и дов, и зулум. секташ юй, разный секташ тӀе а бовлий, и шен секта йоцуш йолу кхин цхьа а секта признавать ца йо каждый чо а. И каждый не считает других вообще нийса некъа тӀехь мостагӀий бу уьш бохуш. И массеран а иштта ма ду церан. Каждый секта юй цуьнан. И по статистике шайн общий волу кафир ву бохуш волу мостагӀа вуй, цул а чӀогӀа ца беза-кх уьш вовшийн. Цхьана хӀуманна тӀехь уьш баций, разный дуй церан и акъидаший, и манхаджий, и пал буй. И вовшийн чӀогӀах ца беза-кх уьш, шайн общий кафирш буй враг, цул и ца везачул чӀогӀах вовшийн ма ца беза уьш. И вот сам подумай, цхьаццаберш ахлу сунниташ бу, вал джамаӀа, вуьш Ӏабашиташ бу, вуьш салафиташ бу, вуьш суфисташ бу. Короче, и группировкаш ю, каждый вооружённые группировки, пекъар нохчий эццехь, да, да, пекъар нохчий эццехь бега беш, бист хила хӀума ала ца боьхуш, Ӏаш нохчий бу шайн гӀийла сискале а гӀерташ, эцца дӀаюьйш, асар деш, бежнаш уьстагӀий да лелош шайн цхьа тасабелла иштта цхьа баха, кханенга бовла гӀерташ. А эти гуляют, дац, шайн джипаш хоьхкуш, вовшийн тӀе а нисбеллачу, дац, даккхий къамелаш. И пачхьалкх хир йолуш нах бу кхуьш. И пачхьалкх ю кхунна царна езаш ерг. Шайн луъург лелош, кхетий хьо? Церан бала бац хьуна къам, церан законна дуьхьал ваьлларг аша хӀун леладо, хьо меттехь тхо а ма ду, тхо яа еза, мала еза, тхан доьзал бу, тхуна кхин а болх, некъ беза, тхайн даха деза аьлча. А ну, хьан ял, короче, кафир, хьа а балош дац. ХӀара Делан законна дуьхьал ваьлла ву бохуш. И наказывать веш дац. Иштта бехар болуш нах бара-кх уьш шайн дегӀалча. И ю-кх цара йен йолу пачхьалкх дац. Халиф. Сразу. ХӀара юкъара ваьллера со, и цивилизованный стран вроде бы. Цига дӀа а бахана Ӏаш болуш, и ислам дийца муха хӀуттур ву ца хаьа. Ислам дуьйцуш именно кху тӀехбахкийтинарш бу-кх. Вообще ислам хӀун ю хууш, цхьа нохчи кхузахь ву, аса хӀара суьйли, хӀара Ӏарбой, хӀара гӀунки йолу тӀехъяхкийтинарш и нохчи ю. Уьш ю-кх, нохчашна дерг цхьа а хӀун ю. И цига ваха хевшина, и Европехь шариат дуьйцуш. Всё равно тяга к бедуизму цхьа йолуш ю-кх цара. Ма ца яьлла-кх. Со цара дуьйцу ца дуьйцу, хьо вара, как фашистская идеология, запреты хӀоттинчул тӀаьхьа. Вот, вот, запрет еш ю хьуна Трамп, Трамп вара хьуна выступать деш, оводехь. Европа превращается в шариатскую, Англия превратилась уже в шариатскую бохуш. Ане, маршалла ду. Нича конференция мэр. Где? ООН. Нича? ООН. А, щас. Валаз вийнвесанчун гур ду-кх хан. Дин мел чӀогӀа дукха деза. Дукха, дукха ца Ӏаш. Ха рисковать деш, интернет чу хуьйш. Балбалай, балбалай, бохуш, хӀума шуьйцу ца юьйцу, хьовсур ду. Хьалха маьждиге вахана, иштта, нахана юкъахь подойла а косить деш, шорта къайиг ма дезари. ХӀинца тӀоххоле шен халат йовлакх тӀе а кхуссий, шен хаза кондиционер латте шен чу охьахуьлу, чуьра ара а ца волуш муллитта до. Цундела петушкаш яьржина. Хьалха санна, хаза шайн задание хаза полный вуй, шайн хаза дегӀаца къа а хьоьгуш, лахийша ю, уьш гӀовш тохуш, шорта тӀаккха Ӏовсар ду вай. Шу, короче, уьш гӀовш бетташ, кхайга дин дуьйцуш, короче, хетий, шу мел гӀовш де. Просто интернет яц кефирский, цо кадаьккхина хьо хир, нахана гарзанаш ваккха. Вуьшта нах гулбан а ма безара, цхьана гарза олу. Гуш йоцучул хӀуманна маьждиг муха дийр ду? Вообще, ойла еш. Примерно асан цу чу мас жин до, хаа ца деза, вместительность, то есть посещаемость мел ю. Просто дадин дӀахӀоттийча, мас эзар до жин, размерш, габариташ, охьатаӀа дезар ду те, неӀ лохам яц те. Это. И уггар доккха жин дацара? Сулаймана лай дац? Лам дӀабууш дагги? Не, цо иза чӀогӀа полезный жин ду. ХӀунда аьлча, цо и ша йолу рауси, тӀаккха и кхо дац, иза полностью зачистка йо цунна. ЦӀа Ӏуьйранна вахху и цо делкъа хиллалц чу тоттуш дац. Бакъдерг дийцича, цо юха ша, цунна шен туалет тӀехь ларвала везар ву. Ну, цхьа иштта в целом, как бы, и даьӀахкаш, и шаьш хьагула а еш. Просто цхьа шен отдельный квадратный йолуш хила еза цуьнан туалет. До Бурдж-Халифа чуьра санна дӀакхоьхьуш машинаш хӀиттор яра цигахь, 10 тысяч машин несколько дней аьрточ. Иштта хӀума ду, хӀун яра цара юуш? Рауси? Ну, Рауси. ДаьӀахк, и даар боху ду, жинни даар боху ду, раус. А, ну вот, и рауси, и примерно, даьӀахкаш шел навоз хьагуллича. Мел ма бохку цо шен. Цхьана ферме улле дӀахӀоттадича боху? Да, с утра до обеда, тем более реактивный ду иза, иштта сихле йолуш. Цо цхьа раз за секунду, короче, зачистка йира цигахь. И юха шен хьагул а йина, с утра вахийча до обеда уьш юуш Ӏа иза. До того чутоттуш. Фермершна дика хир ду-кх уьш, Ибре, навоз дӀаяккха а ца езаш. Ну, бакъдерг дийцича, и санна дерг дуй, цунна юха азан да опасно ду, цо, вообще, да, дурат ала атмосфера хьаькхна юха дӀахьур ю, ферма тӀе дӀахьур ю. Да, уже повысить йир ю цо углекислый газ, я, цо атмосфера. Озоновый слой, иза опасно ма ю, хӀунда. Путинс ядерка применить дина моч айбу да. Иштта хӀума ду, тахана далар уьш иштта. Полностью цхьа эскар царах хилча, нормально. На чухах кхеца иштта дийцар уьш, но, к сожалению, кхин Сулейман санна я хилла а вац, я хир а вац, я билгалдаьккхина цига. Так что хӀун ду хаьа, хӀора пайхамар вуй, цунна шен тема хилла. Да, цунна тема кхечо лело йиш яц, керла вочо шен тема придумать еза лахийш бо. Это лоханут бо. Типа лохотрон ойла ца волу. Ю де, ю де. Просто шен-шен лахийш хуьлу-кх. Ибра, жинаш иштта хьа а лоьцуш, ара догӀуш, чу догӀуш, цхьа хӀуманаш лелош ма ву. Иза керстанахана, иза Украина, жинаш чу хӀунда ца ваьккхина иза? Жинаш чу хӀунда ца хоьцу бохуш? Украина штурмовать еш позицияш, жинаш хӀунда ца догӀуьйту? Со вон хеза, хеза. ХӀинца хеза, хеза. Аса ме жинаш чу хӀунда ца хӀоьттира, аса ма тӀамехь. Так, чё-то хеча палке гуш ю сан. ДӀавали, дӀавали, ламаз де. Ламаз деза. Карахь ламаз доцуш ма волу. 1400 лет жинаш бусалба дин тӀе а оьцучу арадоккхуш ма дуй, адаман чуьра арадолчу. Дукха жинаш чудолу, арадолу хила деза. Уьш хӀинца бусалба нахана гӀо дан хотя бы Украинехь дерг-м левый жихӀад дара. Дерг Палестинехь долу жихӀад а хотя бы шен бусалба вежаршна гӀо дан хӀунда ца доьду жинаш? Селан, вычислять деш дара тхо скорость, и цу хӀуьлла вац, пассив. Цуьнан скорость выше скорости света ю аьлла. Иштта тӀехкхиира тхо. ХӀинца, например, хьажа заррас ворхӀ ханахь хила йиш йолуш ву аьлча, цец хӀунда буьйлу аьлла хета? Ӏарбо ца валхар ву цӀена. Ну, смотри, давай сейчас разберём. Скорость света 300 тысяч километров в секунду. Теперь берём какой-то отрезок, 1000 километров, да? Например, Нохчийчохь, Дагестанехь, Кабардино-Балкария, Ставрополехь, там, Грузия. Иштта и хьаоьцу-кх вай цхьа диаметр яц. ХӀинца оцу меттигашкахь быстрее скорости света, даже скорость света ай хьош хилча, хӀинца хьажалахь, хьаиккхина хӀокху кхузахь хила йиш йолуш ву хьо цхьа ус. ДӀаиккхина, Грузия, цигахь хила йиш йолуш ву хьо, дӀадехьа иккхина. Короче, цхьана Нальчикехь хила йиш йолуш ву хьо, дӀаиккхина, короче, цхьана до Ростова дӀаиккха йиш ю хьо. И вот, и цхьа кхуян яц хӀинца. ХӀинца заррас. Цхьа муха эр ду, и хӀара экранаш муха ю вай телефонаш, цхьа мерцать деш. И, короче, шим олу-кх цунах, цхьа мерцание яц. Широкоимпульсная модуляция, короче. ТӀаккха иза муха хуьлу шу, цо мигать до. Оцу экрано мигать, реже мигать дан йолаелча, тускло йолуш санна хета хьуна. Быстрее мигать дан йолаелча, хьуна, вернее, и скорость хьуна увеличить а до, и вообще сиха цо мигать мел до, короче, чӀогӀа сел лелча санна хета хьуна. ТӀаккха, хӀинца хьажалахь, и, например, эвла вац, иза оккхуза хьаиккхина вай йиш йолуш ву, и ты представляешь, за секунду 300 тысяч километров, он эти 1000 километров, вот это диаметр, за секунду 300 тысяч раз, 300 тысяч километров, и, хьажалахь, 1000 километров, да, 300 раз. 300 раз, короче, Нохчийчохь хир ву иза за одну секунду. Кхета, цхьа мерца, ты секунда хьуна гура Ты не заметишь его отсутствие и появление, иштта лаьтташ и бахас, и бахас, он тебе что-то скажет? Вела, савош, саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. И вот этот салам, он и в Грузии даст, и он там, и в Ростов, и туда, в Дербент, короче, понимаешь? И там, он этот, цо и цхьа салам дӀадаллалц, хьо вообще, хьо кхетар вац, что он исчезал. Понимаешь, настолько вот это он будет быстро, короче, мигать. Как бы мигать, ты что там, мерцание санна, что раз, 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 раз. Дия-сия, что чекъяхаш, да? И просто тут луш долу цхьа салам, он, даже цуьнан салам юкъа, что цхьа жимма, цхьа и подвисать деш санна, цхьа и момент гур яц хьуна, до того, цо, да, цӀена хьалур ду хьуна. А цо иза кхузахь а лур ду, Грузехь лур ду, цо иза до, короче, дӀаихкина. Стана Ставрополь, Пятигорскехь, Пятигорскехь ву со бохуш хезира хьуна, оцу иштта Пятигорскехь дӀаихкина цигахь хир ву. Цуьнан мерцание хаалур яц, вообще, и боху. Ба, ба, ба. ТӀаккха хӀара хаваридж ю хӀара цхьа, хаваридж, цхьа разный цхьа. ХӀун ю церан названеш цхьа? Ламаев ши. ШайтӀанаш, цхьа Аллахьан мостагӀий, цхьа хӀума яц. Короче, тӀе яц цхьа. Салафичи, малафичи, цара. Ваха, приход туху. ХӀинца хьажа сразу ворхӀ ханна заррас. Да и, я не знаю, бехк ма билла. Если Асиф, который был при Сулеймане, просто Сулеймана бӀаьргаш чуьра дӀатоьхна искры шу чагира шуна, искры. Цхьа меттиг юй, вот, йоккха цхьа меттиг яра, и дика хезаш вуй суна. Ялсманчуьра санна. Цуьнан, короче, и Ӏаш волу меттиг, ну, мы так прикинули, цхьа 100 метров, цхьа помещение хир ю цуьнан. 100 метров иштта догӀу цуьнан зор юй, цхьана 100 метров угля лаьтташ йолу цхьа деши, цхьа гӀума яц. Цунна тӀе дӀа а яхана, хьан юха яьлли, то есть цигара хьатӀекхоьссина фотонаш юй, фотоны света. Пока он, этот фотон цуьнан бӀаьрга чу а кхетта, и цуьнан бӀаьрго и хьалаьццалц и момент юй, оцу моменте хьадеана ма дуй, и дрон дац, билкъийла. Тринтин дрон. А иза догӀу, мы ещё надо посмотреть нам, Сулейман хилла меттиг и Йеменера уьш хьабехкина, 12 тысяч вождей валуш, с ними ещё тысячи их подчинённых рабов бахкуш, хьабохуш болу билкъийзар бу, и иштта экспедиция. И ворхӀ, короче, комната чу дӀалачкъина лаьтташ гӀанта а ду, трон дац, гӀанта чу Ӏарш. Иза цхьана чоь чу дӀадиллина ду, цу гондахь кхин цхьа чоь ю, цу гондахь кхин цхьа чоь ю. Иштта, короче, сундук, сундуке, сундуке, иштта матрёшка санна. И каждый оцу гӀанта алар волу донт, важа волчу. Да, и каждый оцу комната ю, цу тӀе тоьхна догӀа а ду, цу тӀе хӀиттина стражи а бу. Кхета? Цхьа гина, там, Том Круз, цхьа, Аса ми догӀа дӀатухуш долу, Ӏуьрг йолу даьккхина цо аьлла. ХӀа, и цхьа стенгаш иштта гина, цхьа резко иштта тӀехьа йовлакх дац, тӀехьа спирт буй, и цхьа наб кхетича, короче, и пал болуш. Раз вала иштта тӀехьа хьаэккхи, усыпить вай, или иштта шин пӀелгаца ворта юй цхьа. Иштта тӀехь как будто бы и цхьа игрушечный, сан ворта тошка егеш гина, просто так гойтуш ма дац и кинош. ТӀоххула иштта шин пӀелгаца, короче, ворта кегой. Иштта обезвредить беш. Муьлш бу уьш? Ха деш лаьтташ берш буй стражаш. И тӀох, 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 тӀох. Представь, там, короче, пока 100 метров пролетит фотон, вот за это вот время цига дӀа а иккхина, и ша вега уьш полностью нейтрализовать вина, и догӀанаш взломать дина. Цу чуьра и трон хьаэцна, и хьадада а дина, дӀахӀотта а дина, раз аьлла ша хиллачуьнга юха вахийна иза. И цу аятах ца тешарг вообще бусулба ю ала а ца еза ша. Цхьа хӀун динарг, иштта, ци, шу зиндикаш ю, хьан тӀекхийтарий цуьнах. Цхьа хӀун динарг дарий, цигахь тафсир ду шуна чётко вадиллал дац. Ца кхета везаш, ца кхета везаш. Шу грязный мозги шиц, короче. Кхетар вац цунах цигахь, цундела цӀена мозги шега тарта, шен тафсир дина вадиллина. Иштта хӀума ду, хӀа. Хьаьж Муса бара иштта чувоьллинчу хенахь, шен ву ара а вале, ша араваьллий ца хоуьйтуш, юха чу вогӀуш, юха шайн туьрма чу вогӀуш. Хезирий шу? Да, да. И, ну, цигахь цхьа проблема яц, например, оцу Костекский вуьйлаш буьйха хьакха дац, да, хӀуьттина, хӀун дина, он вытащил из-под своего изара карама, короче, и начал бить его. Тут так и написано было. Юха цхьа хӀун дина, он пошёл, и мэр города, короче, стыдился, короче. Валлахи, здесь так написано. И ваша под изар хьайоккхуш, и чуьра хьалаьккха еза бохучун ма ца вуйла, и хьадис ду-кх, чуьра хьалаьккха оьшу. И бакъас, и под изар, короче, например, хьаж дӀо лаьтташ волу охранник вуй, хӀокхуза дӀакхевдина, примерно метров 100 ву-кх иза дӀогаш, стол тӀе наб кхетта. Ресел дӀакхевдина, Просто там секундам ца хаьа суна, и цунна тӀера, хен тӀера догӀу хьаэц, и хьадеста ю, шен метта ваӀ дилли. ЦӀа вогӀун чай мел ваам кхуьйр вуй догӀу. Де, цундела ма дуй иза догӀу юха. ЦӀахь нехан цхьа гуш вари, цигахь чохь волу цхьана дӀавахари, хьавахари, хӀокхузахь цигахь хӀу хьажа, хӀу муха ву, короче. Зарас ворхӀанна иштта хила йиш йолуш ву-кх бохуш. ТӀаккха оцу суй иза цхьа. Ваха а ховший, хи-хи-хи, клянусь Аллахом, здесь так и написано бохуш. Алло, 29-й. Вы не уверовали, пока вы не уверуете. Тенар сквозь чекхволуш хилар бохуш хазира суна. И сквозь чекхвалар иза проблема яц. Кхетий, и, примерно, оццул скоростной хилча, там можно по атомам разобрать. Например, П буй, резко расплавить бин, юне сплавить бин, шен бар эчка тена бала дӀахӀотта бан йиш ю. И бетонна бала, короче. Вайн и лелаш волу терминатор иш йохкуша, кино юкъаяьлла 3 шо кхин хан яц. А и то время долуш ду, да? Эй, цигахь дехи до беци, Ибрахим, бехк бала, дех доцу дийца дезаш дац цигахь. Консервный банкиций, жвачкиций догӀа а дой, тюрьма чуьра ара волуш, шозза-кхузза вадиш волуш, нормальный стаг волуш, хӀинца хӀу дуьнен чохь хьабалтат деш Ӏаш. Вай и цунна ша муха тешар дац? Иза деза ду бакъдерг дийцича, иза карам хьагучудолуш. И жвачка чӀагӀ муха до те? Иза качать, иштта тренировать. Бомбин-бом хилий жвачки бен. Турбо ду бара, турбо, да? Турбо хила деза, турбо. Чекхволуш дерг. Да, да, турбо долчух тера ду. Иштта хӀума ду-кх, суна ца хаьа, и дӀасатассийна шу оцу нахана вообще, шаьш хӀу юьйцу а ца хууш. Я не, клянусь Аллахом, здесь так и написано. И он стал, и со слицей, короче, сношался, а этот мэр города, он стеснялся. Мэр города стесняться дезаш ма дац, ойла карамат ду. ХӀорш цхьа боьха цунах кхетара, хӀокхун мораль хӀу ю хӀинца, со слицей, кто тебе сказал, что со слицей тогда нельзя было сношаться там? Хьо мичара яьлла мораль, цхьа уьш хӀу дан юьйцу, хьо цхьа хьай цхьа нохчий, цхьа боьха хӀумаш, цхьа, или цхьа гӀаьскхиш, цхьа хӀума хьаоьцу, петух, хӀинца гӀаьскхиш петух ву вай аьлча, петух хила езаш ю-кх иза. Къапарам ма ю иза, иза варччал, амма петух ю хьо аьлла дезаш ду. Законна шен, бусалба шен. Иштта хӀума ду, ца дац кхерсе, иман шен, цхьа хӀума просто балабольство ю-кх. Но шена именно чу йоьттинарг юй, иза бен яц. ХӀинца со цхьана хьа а веана, цхьана Ӏуддис, короче, аьлла, хӀара а дуна, хӀара а дуна, хӀара а дуна. А догӀа, ослицей, изари, короче, рагӀуси, цхьа и хӀумаш юьйцуш хили, цигахь велалахь бохуш, да? ДӀаве, смешной дуна бохуш. Цигахь велар ву хӀокхузахь, и хӀума аьлча, ва, тхан нинан тӀекхойдина шуна, Аллахьан мостагӀий, аьлла, велха веза ву. ДогӀа, короче. Ибрахим, муха хуьлу тӀаккха? Нах тешамо вела мегаш, хӀокхечунах вела ца мегаш, нийса хуьлу те? Иштта и ду-кх, кхарна ца хаьа, цхьа грязный мозгиш ю, цхьа хьа а йогӀий, цхьа молла ю бохуш волу цхьа чоьш яц. Эцу юьртахь хьаьйтина. Цо цхьа хӀумаш юьйцу, цхьа хӀун а дина, короче. ХӀара хӀокхузахь вела, хӀокхузахь ваьлла бохуш. И раз, и иштта, хӀорш иштта шена приказ хьаделла делла. Боху, чу ма ваьлла, цаьрга вообще ла ма дугӀу, ладогӀа, короче. Хьан слабо ду иман, цаьрга галвоккхур ву бохуш дац. Путиниг ладогӀа, иман карара доккхур ду бохуш. РТР, ОРТ ладогӀа, цу чохь бакъболу молланаш, Ӏеламнах цу чохь бу. Кхерга ла ма дугӀу, хӀорш иштта буьйху хӀумаш ю. Только официально каналаш ю, цаьрга ладогӀа. Хотя бы кхин хӀумма а ца бахара, кхин хӀумма а вообще бохуш ма дац. Я тӀом бе а ца бахара, я джихад бе, я эхь ца бахара, я ле ца бахара, я кӀантӀе гӀо, я даже лайк а ма хӀоттийша даже видео кӀел. Я комментарий уже яздеш яц цига иштта. Ну, иза даже яза ма е, хӀотта ма е, просто цу чу ма довлийша иштта. Цу чу просто ца довлийша шу цу чу. Правозащитная организация боху дуьйцуш. Асланан хӀума да, суна валла дича. Цхьа дин я ву, цхьа хӀума де баш ву, хӀокхунна хӀума бала хаьттича, цхьа правозащитник. Имам ма вазара. Имам правозащитник хуьлу. Вуьйцуш ву, шаьллаг ма ву иза. Имам правозащитник ву, имам феминист ву, имам либераст ву, имам демократ ву. Уьш иштта беш по совместительству. Имамаш волуш дац. Йо, дӀахӀетта нагахь, суна иштта дин Ӏамийна ву яц, суна цхьа уггар цхьа оьшуш долу хӀуманаш дуй сайн иштта, акъидан цхьа иштта. Уьш-м дойзу суна бохуш, оххал, короче, кхоьруш дӀа а йогӀуьйтий. Суьрма хьокхий, утюжок хьоькхий, короче, оцу кхоьруш тӀе массанхьа. Багдади санна кеча а лой, суна цхьа жима бен ца хаьа сайн тоъал. Тоъал бен ца хаахь, мила вен веза, хьайна корта баккха веза, хьайна куьг даккха веза. Уьш-м дика ма хаьа, любой, короче, кху дуьнен чу профессиональный юрист, ну, короче, шен 70 шарахь деш волу образование, шен букъа нахана хьеха а хьоьжуш лелла волу, короче. Церал дика вуй вайчеш дац. Тумсо шаьхьа ма хьаьве бадо, вацар. Стринги вац цуьнга. До, милаш бу уьш? Чингизерги? О, Чингизерг, ас хӀун дан деза цхьаьна бара Тумсос. Соьга хӀун де бохуш. И хӀинца сайниг яра иза, я шен халифиниг яра иза? Хези кху чохь цхьанна а хезаш? Суна-м хезаш ву. Не, хьайниг цхьа тийсалуш санна яра. Тийсалуш яра и халифиниг хӀинца хьалу. Ца олу кхара. Делахь со вохуш. Я, соьх озалуш ца олу хӀара, ну, халифин хӀуъ хилча мегаш ма ду, тийса, чижа дага. Иштта хӀума дукха иштта дӀалелар бу-кх. Муха элира? Я, А, Санчо, юкъа аьлла. Ши дика хезаш вара бара сан. А, суна почему-то халиф подлагивать деш вара. Сайниг цхьа кург егош ю. Короче, ситуация муха, бля. Одноразовый лох массара арадовли бохуш. ЦӀенаш кхуза связи буьлуш, Турцина шорш связи буьлуш. Это, Швеция хьовш бетталуш. Ниццал цӀа хьовш, нохчийн къоман цхьана хӀуманна хьовш кхетта, йоцуш де хьовш етталуш, представь. ХӀинца хьажа, хӀара ролик яц, вот хӀара ролик гойту ас. ХӀуш яра нормально. Ма бертахь хаза Ӏаш бу вай, важа, ора. Цхьа туьйсу куьйга. А, тийсалуш ма яцара иза. Ясалдик хьайогӀуш. Всё, хьажал хӀинца. ХӀа, хӀинца хьажал, церан кхуьйсург слева Ӏаш суфист язйина ду цигахь, справа язйина вагабист ду. Юкъа VS ду, версус, то есть против. Суфист, ваххабист. Юха ваха а хиъна, цу шинна хӀара цхьана 20 шарахь деш ву, важа а цхьана 20 шарахь деш ву, цу шинна хьалха стол дуьззина жайнаш ду. ХӀинца цу шиммо и къовсам цу чохь беш, и шиъ хӀинца цхьа хӀума кхуьйсу, хӀокхо шен бух балабо, шен мел деш долу жайна вара бохуш. Юха вукхо шен мел деш долу Къуръан вара бохуш. Цхьа хӀун яздина, иштта а ду, иштта а ду. Хьо иштта вуй зритель, иштта хьо, ахь хӀун дан деза цу юкъахь, цу шиннах харц бакъо муха къастор ду ахь иштта? Хьуна. ХӀинца хьо вообще цхьа хӀума ца еш волу бахьа. Де, де, хьо хӀинца иштта хьай цхьа Вайга ладогӀа деза хьавеана кхузахь, чё я слушать? Тот учился где-то, тот учился там, хьабаьхкина царна спорить деш Ӏаш волу. Бакъдерг цу шиммо дуьйцур ма дац и. Кого слушать? Нас надо слушать. Ма-дарра дина вай кху чохь дуьйцур ду-кх царна. Ши и бакъдерг дийцуш йолуш ша а вац, меттиг ша бакъдерг под запретом болчара просто я хочу просто понять грязными мозгами, конечно. Ну, кое-как хочу, пытаюсь я вот. ХӀинца хьажал. И слева Ӏаш верг, и справа Ӏаш верг где-то 20 шарахь хӀара деш ву. Цу шинна мел дойуш долу жайнаш, цу шинна. ХӀинца вай хӀокху чохь цхьа хӀума дийца долу, раз ял цхьаъ чу волу, хьан вала хӀара аят ду. ДӀавала хьо, со Ӏелам стаг вац, и хьо вообще зиндик ю, шу кифир. Хьо Ӏеламчу нахе хатта деза. Бах цо, тхаьра. Вай, 29-я алу ахь хеттина цхьаьнга. Хьуна муха хиъна? Например, вагабитский молланаш бакъ бу, я суфитский молланаш бакъ бу, я хьабашитскийнаш бакъ бу, я кашпировский берш бакъ бу, я касперский, мила хӀу ю цигахь церан названеш. Хьо милох, короче, вирдехь ву? Хьуна муха и ша йолу и движение, цунна харцо бакъо цхьана шиммо къуьйсуш хенахь, цхьана ши воккха Ӏелам стаг вац, цу шиммо цхьа хӀума къуьйсуш хенахь, хьо, ахь хьайн логика хьаллатича, хӀинца хьажал, Эльбурак лекхо хьослуш яра, или без хьажа Эльбурак, без Эльбурака хьажа хьослуш вара лекхо. Вот как ты правильно сейчас вычислишь траекторию полёта, там, вертикальный взлёт, потом кто из них выше подлетал, прыгал туда-сюда, и выяснить, а логика хьаллатича сразу, короче, Дела маршалла, ну, не маршалла, короче, Дела, Аллах реза хуьлда, хаза, чо хаза дийшира, хаза иштта нанначу дуьйш, вообще хаза хуьлда иза аьлла. Логика хьаллатича иза эр ду. ХӀунда аьлча иштта, короче, хӀу ю и цхьа мультфильм ша, армянский, цхьа разный, хьавохший, цхьа, цаьрга хьеза ма хьийна, жимосту, уже ха, иштта. Ну, хуьлда. А в реальности иштта жима, Дела хӀара кхоьллина долу дуьне, это как бы не мультфильм. То есть тут другая чуть-чуть физика, система. Цундела а иштта сразу иштта приход туци. Ну, ага, короче, Эльбурак лекхо хьослуш яра, цхьаммо вукхо нет, хьажас, короче. ЧӀогӀа иштта, хӀунда аьлча молни тухуш. Ира туда-сюда. Юха ахь собар де, хӀе, йоу, давай разобрать, давай, логично, хӀара милонаг, хӀара иштта. ХӀара, например, молни тухуш вара. Дисней шац, цу чуьра мультфильмашах тера ю. А важа, короче, Союз мультфильм, цхьа советский, иштта хӀунах тера ю. Ва, всё, динан тӀе кхойкху. Всё, динан тӀекхевдина шуна. Вай, динан дуьхьал ву шуна. Но чё ца Закаев спектакль гира шуна, цо там, деца, там, олуш, да? Иштта санна цхьа ранимо, короче, цхьа чувство верующего, иштта. Терять деш, да? Сознание почти теряешь, что в обморок. Цундела ца кхета со, вот как это можно разъяснить? Просто или тупо надо суфистов поддержать каким-то образом, или, я не знаю, хьа ца олу кхара, какой формулой вывести, к какому мулле тебе ходить для исповедования. Если есть ещё какие-то варианты, вот здесь был Абу Сафия, один по-женски там мулла, он так и не разъяснил, как правильно муллу выбрать. Иштта, и хьа ца дуьйцу цара? Вот хьа вогӀу хьоьга, олу, дӀа а вела, хьо вообще хӀума, дӀа зиндики, шмур даьккхи, хьо вообще хӀума яц. Вообще хӀума яц шу. Хьо хӀу ю я вообще, и дийца там, Аллахьи, и пайхамари, Ӏелам нахи дийца. Хьо хӀу ю я вообще, хӀума ма яц. Ша яц хӀума, короче, ша пайхамарш, ша маре вола аьлча, цуьнга а вар бохуш дац. Как бы иштта ша иза ву, а хьо вообще, хьо хӀума вац, туда-сюда олу. ДӀахӀутту-кх уьш. Дика ду, дика ду, хӀума ца хуьлуьйту вай. Давай, потенциально, иштта хӀума вац, да, тупой дебил. Пайхамариг маре вор деза ду аьлла, цхьа а меттиг ийца шу? ХӀу вер ду иза, короче, пайхамар ма вуй иза. Юх, и ахь шайга отключить, то давай тогда выберем правильного Толика муллу, который из них правильный, акида чья правильная, манхадж чей правильный. Вот чё гина разборка сейчас. Сейчас ладуй, Шмакови, Сулейманови, уьш цхьа иштта. Хьо иштта акъид, хьан нийса яц ца бац, акъид шу нийса ю, бах Тузикс. На, шу нийса ю, то есть нийса акъида тӀехь ду шу. ХӀинца цо нийса ду бах Сулейманов. Нийса вацахьара, ша цунна такфир дийр дара бах. Просто со скоростью, бӀаьрганегӀар, Сулейманна хьадеана трон дац, даже иза кхуьур вацара. Цул хьалха, короче, уже такфир дайтина карор дара. Хьан шу Ӏакъида нийса ю бах. Закаевниг нийса яц, например. Закаеви Ӏакъида цхьа хромающий ялла, цхьа левосторонний ялла, я. Иштта, правосторонний, ну, я, цхьа, короче, заьӀап Ӏакъида. И вот как теперь нам это разъяснить? Мы чего, будем на свои грязные мозги полагаться? Или ты должен выучить это всё больше, чем эти муллы, которые, чтобы среди них потом, да, я уж, короче, детский сад ю, хьажал, хӀара иштта хьо нийса ву, хьо нийса вац хьуна аьлла, то есть ты должен над государственным органом хила везаш ву, над этим всем, что цу тӀе волу. Весел цхьа чу хьежа везаш ву. Так, яра аса Ӏами, яра Ӏами, всё, хӀара шайга мусор ю. ХӀара ду нийса дерг аьлла, ты, короче, самый главный мулла вац, цул а чӀогӀа мулит деш ву хьо. Опять-таки, хьо цу тӀе веача, кхара хӀума олий, а, со вообще сайна иштта хаал. Сайн тоъал хаьа суна туда-сюда. Хьо цхьа кего волавелча, там, дуьне чӀера букъ тӀехь дуй, женщина за женщину, раб за раба. ХӀан, со, да, цигахь Ӏелам стагана тӀе ваха веза. Туда-сюда. Вай, Ӏелам стаг ву, 200 разных хӀума дуьйцу, цхьаммо цхьаъ дуьйцу, вукхо важа дуьйцу. Цхьаболчара даже за раз 200 разных хӀумаш дуьйцуш берш бу. Так, как тебе в этом всём? Вайн хӀокхузахь законный аят ду. Аята Сулейман приказал принести тринтин трон. И жин тӀехь тиллинехь, дохку жин, короче, ша ма доьду, хьо шех ца теша, типа, ша иштта лачкъор ма дац, цу тӀе дашо тӀе лукуш. Эх, вукхо, короче. Элаш цхьа бӀаьрганегӀар тоьхна валале олу. ТӀе раз ял цо, хьан ма деана иза бӀаьрганегӀар тоьхна валале, хьа а деана цо. Он обогнал скорость света. Раз ял. То есть пока до глаза, до фотона максимум, они находятся в помещении, там 100 метров его взор достиг последней точки, он не успел достигнуть, и пока оттуда фотон прилетает, хӀокхунна, хӀокхузара искра дӀатӀайоьду, цигара фотон хьатӀайогӀу. И, короче, вообще секундаш цигахь я, цхьа милли какие-то там квадриллионы обратном вычислении, цхьа какая-то миллисекунда есть. Раз волу электрон хьадеана. Цул тӀаьхьа боьлу хӀорш дац. Караматы, клянусь Аллахом, здесь написано, что мэр города стеснялся. А он с ослицей гнал. А ослица хилар вон ду, и хьабаха вон ду, цу хенахь вон хилла хьабаха. Цу хенахь пайхамар иш вахаьча, бер, бер, ну, по этим же преданиям. Так. Цу хенахь хӀун проблема цунна, ослица, майра, хьалаьцна-кх цо, вер хӀун дийр ду? Яхъ хета. ТӀаккха хӀара воьлуш ву. Цхьа ехидна хӀума санна, хи-хи, клянусь, здесь написано. Вац шуна. Цхьа, короче, Костекский бакъдерг дуьйцуш. Просто. Да, вукхарел жимма иштта дуьйцу со, но лицемерие ю иштта, бакъ дац. Къобалдан деза, ца да. Сейчас сразу кефир ву аьлла, хьан деза. Со вела дистхила, короче, шо грустный тема йолчух тера ду. Да, грустный тема яц. Кего шо. А жимма мозг йолчарна нормально тема ю, а вуьйцу. О, вайча дуьйцу, хьал тӀехь буй те уьш пока. Аль-Буракъ, ЧӀери, дуккха фотонаш, а и скорость, да? И скорость вычислять муха йо, дуккха Ӏамо дезаш ма бу хӀинца. ХӀинца вуьйцуш, гӀалгӀай махкара ЧГТРК, НГТРК ю церан, ю Магас аьлла. Передачи цӀе «Голос разума. Колдовство ислама». Где голос разума? Велал хӀума ду боху ас. Голос разума. Ислам яц. Дагадара дац доккхун язъе. YouTube тӀехь прямой эфир ю-кх вуьйцуш. А если грязный, если грязный разум, это голос разума, какого? Грязного или голос чистого разума? Имам Шафии, Чистый разум ду-кх дуьйцуш. Это не важно. Главное, это в исламе, да, тӀетоьхча хаза хуьлийла. ХӀара ю-кх голос разума, хӀокхо законно полностью прозвон ю-кх хьуна, понял? Даже оццул разум цигахь яла. И действительно, голос разума среднестатистического будулака. Голос разума хьагайтина ши саг вара яц, хьала гайтинарг вацара, вовшах чуччаьрча, дешан иза ву, дешан иза ву. Цигахь мила ву прав вац определять деш, ФСБ ма ю, цхьаъ дӀа царех дӀа а вигна. Короче, чуть ли не его там на фронт отправили, цхьаъ царех вац. Ну, значит, он был неправ, я так понял. Ваш прав. Ничего себе, бакъволу гӀазоте дӀахьажийна цара цхьаъ. Ну, иштта хезна суна цу меттехь, хьалаьцна чувоьлла бохуш дара иза, хиллачул тӀаьхьа, сан кӀира даьллачул тӀаьхьа. Не, просто действительно, если посадить двух каких-то разногласящих мулл, я не знаю, там, учёных, нам без разницы, и на камеру перед всей общественностью они приводят нам доказательства какие-то, доводы, и мы уже, опираясь на свои грязные мозги, в кавычках, да, ну вот, человек, зритель, чтобы он сам выбрал, что правильно, что неправильно. А если ты человек размышляющий, думающий, ты уже начинаешь: ага, хьажал, хӀара кӀайниг хӀокхо кӀай ду боху, хӀара цхьа доказательство яьлла, ага, хӀара хӀокхузахь иштта ду, иштта ду аьлла, цо и хьаволу. Цара идёт какой-то спор, и ты вполне нормально в большинстве случаев можешь занять правильную, адекватную сторону. Если, конечно, тебе не обводят вокруг пальца, там, бывает там тоже, да, там предвыборная какая-то гонка президентская, где золотые горы обещают, тебя как бы по ушам проезжает, а потом полностью, короче, это не соответствует действительности, политике и так далее. Ну, такое тоже бывает, но тем не менее ты как вот это лицо заинтересованное, лицо, которое хочет в этой ситуации разобраться, ты нормально, хӀума ду-кх, ты можешь выяснить, ага, дийца ду те я дац те. Но тут же тебе говорят: алло, 29-й, выключай грязные мозги. Потому что ты, когда это послушаешь, ты дальше идёшь. Раз дальше, да, уведу, ага. Ох, кхузахь логика ю, хӀара иштта ду, хӀара иштта ду, они же цхьа логику приводят какую-то, эти люди. И когда ты логику включаешь и доходишь до уровня альбураков, до уровня изнасилования замужних женщин, то там ты, конечно, выберешь правильную сторону. Да, ё, мои всё дерьмо. А тут тебе говорят: ага, дӀае сиха мозги выключай, давай, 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 сиха. Мозг дӀае, боьха ю иза. Хьуна хаа дика хӀун ду. Хьуна, хьажа, хьо хӀун ю я вообще? Пайхамар сар нийса дина, ца дина. Ну, тут ты приводишь потом пример. Шейх Али Вайш, который мэр города, который держал ослицу, он... Ты зачем смеёшься тогда там? Не смейся, выключи свои грязные мозги и просто принимай. А хуй я вообще? Мэр города, вообще кто ты такой? И ослица даже, вал иман долуш ву. Цу тӀе даьлла. ХӀа, тӀаккха иштта ца лаьа цигахь, дӀавена, уьш вуьйцу, уьш хӀунда вуьйцу, туда-сюда. Уьш ца мега, и ма дуй иза, хьо цхьа робот ю, хӀара мега аьлла хьуна, хӀара цхьа мухьа а веана, тебе сказал, что это белое, оно чёрное, а вот это белое, оно не чёрное, оно белое. И ты ходишь и просто повторяешь, как тебе сказали. Два белых тебе показывают листа, один ты говоришь чёрный, а другой белый. А другой человек смотрит и не понимает: эй, да машалла, короче, а что? ХӀара белый ду, хӀара белый ду. Да я вообще зиндик, кефир, мушрик, муртад. Вообще, палма сюда, сюда. Ага, хӀара чёрный ду, хӀара белый ду. А как ты определил? Да, я вообще не определил, ба. Ва Ӏеламнаха хьаэлла, и всё. Всё, зачем мне думать? И тебе зачем? А вообще думать, ты хӀума яц, грязный мозг. Давай, выключи. Иштта хӀума ду юха, короче, тема слишком вялая. Передаю микрофон. Вай цӀахь шорта ду-кх вирдаш. ТӀаккха хӀора оцу вирд устаз, эвлияъ устаз, уьш шайн караматаш хилла бу-кх, летать деш хилла бу-кх, практически шаберш. Шаберш цхьаьна боьлхуш хилла те, цхьацца боьлхуш хилла те, муха хилла те аудиенци церан? Они друг к другу в школы не лезли, я так понял. Цхьа неӀ хила ца боьду цигахь. ХӀун ю хӀара? Хьо хьалха воьдий, со тӀаьхьа воьдий бохуш хилла те, муха боьлхуш хилла те уьш? Цхьа вовшан цигахь цхьаьна боьлхуш хилий те, цхьаьна водуш муха хилла те, да? ИбрахӀим, валийна, хӀара шиъ вара. И тӀаккха 72 течения ю, 73 течения вовшах тоьхча, цхьана чохь хӀун хир дара те тӀаккха? Юкъа цхьа еш герза а кхоьссаш бан. И шайла 73 шайга нийса ду. И диъ мазхӀаб ду, и диъ мазхӀаб нийса ду. 73 течения ю, 73 нийса ю. Этих 73 течения. Ещё под 1073 течения ю, ещё нийса ю. Шайга нийса ю. Пайхамарс аьлла дац, цхьаъ бен нийса хир яц аьлла цара. Цара муьлхха харжийца нийсаниг, и ма бахара. Ну, иза уже сложно ду, цо держитесь за веру в Аллаха. Путинс хоржу. Держитесь за веру в Аллаха, аьлла. Будда вац, цуьнан вера хьалоца, это уже как бы не туда пошёл. Цунна а тӀаьхьара аьлчунна хьалаца, йолчу тӀера ду вукхуннаг мичахь лаца иза? Ӏеламнехе хьалаьцча, иза хир ю-кх. Мила вара, Абу Хьамза вуьйцу, коренными зубами лаца иза шуьга маьцна те? Эша, иза ю бара. Шаьш хьалаьцна Ӏад Ӏийча, новкъа ма бац, Дела, аша лаьа хир ду-кх хӀума, хӀун дийр ду хӀума, самукъа долуш тӀе, нахе лаца бохуш ца лелахь, придуркаш. И зиндик хьалатоь, хьалаьцча ма вац. Ламаз ца эцар ду. Куш саг ма вац, саг ма вац, кхузахь латуьйгеш. Инкарло ву куьг айнаш. И вуьйцу Poison ву куьг айдина. Poison латийна ма ву. Не, цига ша волчохь куьг айдина лаьтташ ву. Только вистхила ца лаьа цунна. ЛадугӀуш хаза хета, масала. Особенно балха тӀехь хуьлу, нормально хуьлу. Ну, тахана мел верг балха тӀехь волчунна тера ду. Знание новость шаьш вайна вайн 100%. Новостей таких нету. Трамп пургу гоняет там, а он и Просто цо цхьа ша болу и мировой лидерш марийта беш, ша Путинан хьалха цхьа присмыкаться деш, вот и дика ца хета цунна. Марийта боху, хӀун ду цхьа? Если дуьхьал болуш волчу, массо а цхьаьна болу беза бан дуьхьал Россиян. Америка дуьхьал хьалха а теташ, шаьш диканиг а хилуш, торговаться а деш, Россия царна Ӏаш ду шу бан. Ну, там я тоже согласен с ним. Точно так же можно и про нас сказать. Ох, какая-то кроха там на карте. Не просто ещё торговались, а нами ещё подторговывали. То есть там какие-то ништяки выбивали, там на санкции меняли. И Ломаев гучу вон ваьккхина, Халиф. А иза шу вац бусулба нах? Ну, а резко иштта в лоб вопрос делла. Иштта вирд лелош болу нах бусулба ца хета, къобал ма ца бо. Шена уьш муха хета? Цхьа Слишком он, цхьа муха эр ду? На нервах вара иза. И ты раз ему этот вопрос задал, и шен нормально такие еш хьавогӀуш волу. Ма-дарра дӀа чу туьйху цо. Шена муха хета уьш бусулба, я сюда уьш хила ца хилча бохуш. Так. Цара Закаев представитель ма вуй. Финляндии потом. Ша бол цу чохь беш даже ему подсказывать. Ха, цо иштта ца бах, о, иштта ца бох, бохуш, хӀокхо сан перебить беш, цхьа юкъа кхоссо. Юй хьоьга и ролик. И момент интересный, ну, цу чохь цхьа, короче, мела цхьа вменяемого гуцаря такие вот вещи. Ха, о, ца бах, уьш иштта бу, хӀокхо, ха. Ял дӀа чу туху, да? Та уьш ша болу шен подписчикаш прицепом шен, хӀо, уьш такие еш лелаш ма буй, ха, вай хӀинца иштта. ШайтӀанаш, мушрикаш, да, контору, контору спалил боху. Да, да, тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа иштта. Вай ма дика, вай юкъа цхьа башхо ма яц, вай иштта. АллахӀ цхьаъ веш, элча бакъ веш хилча. ХӀара мила ву те, хӀара хӀокхо хьан вуьйцу те, вот хӀокхо? Со дукха бохуьйра Африкехь бу. А? Ладно, не успел. Салам, Мустафа, да, да. Салам, салам. Маршал ду шуьга, да, бертахь хила ма сел. Салам, Мустафа, да, да. Салам, Мустафа, да, да. Салам, салам. Муса, Муса, ахь финаш салам лой. А? Ахь финаш салам лой. А, финашани, вайна ахь финашка салам лой, ахь тӀевогӀучу. Финаш бусалба бац, ас хӀунда луш ду цаьрга салам? Эй, фин далиш йолуш волу, салам дӀадалиш йолуш волу. Муса, дукха ца Ӏалла со. Хьо нохчи вац хьо? Со нохчи ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха нохчи маршал ду, Муса, Деле маршал хила, марша могуш Ӏайла аьлла ца мега сан. Вай бусалба нах далахьа, ассаламу Ӏалайкум. Бусалба нохчи хила луш ма вац хила лиъчи. А, да, ларта къамел де ца да. Не, ас Муса, ас ларт доцу къамел. Вега цхьанге цӀа ца дина, дийра дац, ас къамелан бух бал бу. Бух ца го суна ахь деш долу къамелан. Хьо ша долу аят, хьадис къобалдеш ву бу чу. Ахь хӀун дуьйцу дийца ма ан? Аманту биллахи, цу тӀе дӀадолуш ду. Со кхетта, аса менз нохчиш, хьажа нохчиш шай приветствие дӀа а яьккхина, цхьа нехан приветствие лело еш. Нохчи приветствие яц, это нохчи приветствие яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчи дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршал хила. Деле маршал хила. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. За чеченство. Муса, хьажа, да, хабар де, бусалба дин хьадалле хӀун леладора нохча? ДӀаваккха. Это, вот это из тех, ДӀа ма ваккха, ДӀа ма ваккха, ДӀа ма ваккха. Мы не хотим никакого слушать. Но бусалба дин хьакхаьчна нохча хӀун алар? ХӀун алар? О, шен метта а деш ду, да? Не, дела кхуза, дела хӀун ду, Муса, хьо вела хӀума ду кхуза. Хьо зикарх веш вац, хьо нохчи цхьанна хӀуманах веш вац, хьо нохчи ву хӀун бу? Иштта ма хьала, зикарх хьаланах ца веш хьала. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, хабар де, зикар дечарах веш вац, хьо вац? Со ваша муха веш? Делах бевлла болу нахаца, нахах со муха вешар ваха, хӀун дуьйцу? Дала собар де, со Дела вац ву, Аллах ву, чу я Дела, что бол, зикар нохчи хӀума ду, хьуна Ӏарбой гини зикар. Вукхо отмазываться деш, такие еш. ХӀара слишком, короче, на эмоциях гӀуллакх вада чу туьйра. Вайн бац, цхьа кху чу сурсадернаш гира шуна чу бевлла. Суна-м ца хаьа, шайтӀанаш и хьаннах олу. ХӀокхуза хӀара видео гойтур яра ас, хӀара иштта хьаннах олуш ду те хӀокху? Их надо просто С ним один разговор. Их надо обезглавить. И всё. Все муфтии России должны говорить одно. Если мусульманин, который принимает участие в военной операции по искоренению вот этого нацизма, фашизма, сатанизма, я хочу заметить, что под этими флагами американцев, европейцев собрались кто там? Кто там вообще? Там нацисты, фашисты, сатанисты, ЛГБТ-сообщество, хавариджиты, ваххабисты, все чёрные шайтаны там собрались. Поэтому это борьба с глобализацией вот этого сатанизма. Это борьба, война между добром и злом. Поэтому у мусульманина, у которого намерение ради Аллаха, ради Корана, ради пророка Мухаммада, ради всех ценностей, он является муджахидом. Это и есть джихад, который на пути Всевышнего Аллаха, и павший в этой битве будет шахидом. Это надо нам освещать, это надо нам просвещать нашу молодёжь, чтобы люди правильно понимали. Российский эскадрон. ХӀокхузахь начальник хӀоьттош дела деза, это все хӀунда чёрные шайтаны бохуш. ХӀорш муьлш бу те тӀехь буьйцуш? Хавариджи. ХӀунда Абдул-Вахид шай бохуш. Нохчийн хӀуманна тӀехь волу стаг, массо а цхьа кетармези ду-кх уьш. Одна контора у них. Массаги. Тамашийна дерг хӀун ду? Сайх дерг эр ду аса. И Магомед пайхамар ву бохуш Ӏийна волу со, АллахӀ Дела ву бохуш Ӏийна волу, эццал цецвуьйлу-кх со санна нах эгӀа а бина бац. Теша а теша, тахана хьабо. Эццал заблуждение адам латтар мел зе ду. Дуьненна, къомна питаш тӀехь ар дуй. Тамашийна ду-кх вала, хӀокху лаьккхина йолу хан яц, иштта эгӀа а луш яьккхина дуй. Маршо, ветеран. Да, иштта цхьа чувство, цхьа облапошенного было. Ну, хьо цхьа нормально ваха гӀерташ, хьайн елла йолу хан цхьа нормально чекхвала гӀерташ ву. Ну, Магомед хӀу таг ву, тахана муфти хӀу таг ву хиъча, царна хазийта уьш ма дац. И Магомед общий аьлла хьаваийтина цхьа жуьлг ю вай. Муфти хӀу ву хууш ду вай. Муфти хӀоттийна дац. ХӀара муфтил хьалха муфтиш гина бу-кх вай. Вот хӀара муфти ву-кх, иза Магомед. Ну, хӀара бакъдерг аьлча, вукхунна дуккха кӀурке гина хӀара ма шен. Вала цхьаьттеш шен я юуш таӀаш. А вукхунна нах хьийзо байа а деза таг вожа. Хе хӀунда аьлча кхин тӀехь вара. Ваха, ас ма аллара, АллахӀ хӀума луш ца хилла-кх цунна. Ца хилла-кх цунна цхьа хӀума, нахегара хьаяккха езаш хилла-кх цунна. Хьа ца яьккхича ца хилла-кх цунна хӀума, представьте, ваийтина ву, Дала хӀума доьхуш вара лаца ло-кх вообще. Ца ло-кх хӀума, токкха ма ду. Ваийтина ву тагана вообще элементарный хӀума ца ло-кх. Нахегара хьайохуш лелаш волу таг вац цунах пророк, посланник бу бо. ДогӀу шайн цхьа къахьоьгуш, шайн доьзалш хене болуш долу цхьа къаьмнаш, цхьа ярташкахь Ӏаш болу нах бац, къахьоьгуш, шайн гӀалла гӀовш тоьхна, хӀара хӀума хьайоккхуш. АллахӀ луш хилча кхунна лело дезар ма дацара. Тамашийна бац иштта. ХӀара питаш юттуш дуй. Новкъа ду, суна-м новкъа ду. Сайх дерг дац. ЭгӀа луш иштта цхьа хьавар дац. Иштта вай дайша эгӀийна кхара. ХӀара Ламаев-м вообще таг ю аьлла, хӀара мийца ма яцара кхара. Таг муха хила веза ма ца хаьа. Нохча салам луш хуьлий? Уьш балар. ИбрахӀим, ахьа элира, керст болу Ӏарбоша салам луш. Эцу Магомед веача юкъадаьлла хир ма дац иза, цул хьалха хилла ма ду иза. И Магомед хьавеача юкъадаьлла хӀума ма дац. Цхьа а хӀума Магомед веача юкъадаьлла, церан хилла хӀумаш ду-кх. Представь, вот соьгара сан гӀиллакх ду-кх дӀадоккхуш. Сан гӀиллакх хӀун ду? Марша вогӀийла, марша Ӏойла, Ӏадика йойла, Дала аьтто бойла, велча Дала гечдойла дойла. Дала могушалла лойла хьуна, Дала дукха ван войла хьо бохуш. Дела цӀераш йохуш, Дела дукха. Алла. Цхьа хӀума ца елла элира. Мухьаммадан цхьа хӀума ца елла элира. Мухьаммадан муха ло, Мухьаммад хьаяьккхинчунна 20% Аллахьан ахьа юьллуш хилча. Яра декъ кхоьллина. Цунна муха ло, ба, цунна муха ло, цуьнгара хьаезаш хилча, хӀокхунах цхьаьнгара хьа ца яьккхича, кхин яц. Ну, любой тага цхьа жима коьртанца ойла еш волу таг вац, ойла хӀума ма дай. Вай нахегара хьа а йоккхуш, Ӏийна таг вац, представьте, дика таг ву бохуш. Валлахь, хӀун елла цуьнан? Эхь ма ду и. Просто новкъа ду-кх суна иштта хӀара хан дӀаяхана хила. Со къоман хӀара дӀабаханчарна дан хӀума дацара, вай кхидӀа мукъане цхьа нах хили вай аьлла. Хьо-м витахь, цхьа къоман сагатдина, вайна хилларг чорцаш дина. ДӀаловр дара вай. Вай иштта дӀадаха йиш йолуш дуьйцу те, вай хӀара муфтиш, хӀара Межиев ваьра, хӀара Шахидов ваьра, хӀара Кадыров ваьра, хӀара хӀумаш йуьйхуш. ЭхийтӀина дац хӀокхара, хӀара къоман тӀе хӀара лела а дуьйцу. ЭгӀалуш. Цхьаверг а иштта ша хьекъал долуш ву моьттуш, ша тешаш ву моттуьйтуш, но кийрах тешаш, вел боьху хӀума я яц. Лицемер ма ву. Лицемер ма ву. Вроде тешаш вац, но тешаш ву моттуьйтуш, цхьа кеп воьлхуш хьалха камера тӀе ерри. Эхь ма ду иштта. Хьо санна хилча вайна хӀун хир ду? Аса итт хила цхьа цу олу кху шу ала ца дезарг, хӀунда олу? Кхечара муха леладо хуу дела. ХӀетта шу. ХӀунда аьлча наха пичча бутт дела. Аса ийсар бахка иштта психолог тӀе вогӀу волу со. ХӀунда бан аса? Сан дечкъа а ца деш, тӀе а вахана, иштта эр ду-кх аса хӀума. Ну, наха лелош болу пичча ботта безар бац сан. ХӀунда аьлча сан бахьана ду, хӀума ду ала. А хӀокху хьа а оьхуш, ас со лелачу ас эца кхин тӀе богӀур болчарна меттиг юьтур ю. Но со лицемерить деш кхузахь лелаш дуй? Конечно, доцург ду бохуш дац, дерг дац а бохуш, лелийла дац вай. Хьайн меттиг йитахь, хьо чекхваьлча хьуна тӀехьа цӀена хилийтахь, тӀевогӀучун цӀена хир ю хьуна. Бех бан ехьа меттиг, ахьа хьайн гӀуллакх дийр дара. Хьайн гӀуллакх дина до тӀехьа меттиг боьха хила доцахь, цхьа а агӀо йоцуш волу стаг де доьхначунна ахь цунна хӀума а дуьтуш ма дац. Хьо-м хьайн мотт хьаькхна, лицемерить дина, мел долу ма дина, чекхвели. Эцунна хӀун до вай, хьо санна волу ма? Кхин Делах теша, динеш оьшуш дац тешар. Динеш адамаш шайн кхоьллина хӀуманаш ду, динеш эзаршкахь ма дай. Делера уьш цхьа а дац, дера дац. Эзар дин ду-кх. ХӀинца заправки чу хьаьвзинера со, заправки. Хьабевлла бохуш цхьа нах бу. Ӏункар бертал бетталуш, кера цхьа гӀажмиш ю церан, короче. Дела, ловш хиг хир ма бац, цорш тӀехьаьжча баккхий нах бу, цхьа боьха цхьанний дӀа тӀееча, и дечигаш кегъеш, цхьа боьха драка йолаелла церан. ТӀебехкина нах бац, уьш бу вовшийн дов даьллиг, туркаш, афганцаш, бала. ШарӀ суд еш. Короче, яккхий разборкаш ю церан тӀееча, гӀажмиш кегъеш, оцу цхьаннах леташ бу уьш. Юха, короче, хӀо меттехь собар де ша, хӀинца хьавогӀу шуна аьлла, и дӀаваха. Шен накъостий бало ваханар ву, и шайга куртка, шаьлла этӀийна цара цуьнан йиттина. Туькан чу иккхи, и цу чу тӀаьхьа чу бохуш, ю цу чуьра арабевлла. ХӀинца хӀара гӀала мел ю, дӀасахоьхкуш, и бусикаш ю, и полицейскиш уьш лоьхуш. Короче, царна дӀалевдчул тӀе ду кӀентий. Сайна а бишка тохале веди со цигара. Мурад, динца хьавеача, хӀара афганцаш, хӀара Ӏарбой, уьш нисбо кхо, царна юкъехь хуьлу кхо. ТӀаккха уьш башхалла йоцуш, шайн цхьа гӀиллакх гӀуллакх йоцуш, ну, хьо царна юкъа нисвелча, царна гӀиллакх ца ле, лела ца хаьа, я боьха. Хьо нисвелча, тӀаккха, хӀей, сабар де ала дезаш хӀу, совцо безаш хӀу. Хьуна гуш бу кхуьш. ГӀиллакх, гӀуллакх, цхьа хӀума, я цхьаьний Ӏаш ду, дац, да, дац, чекхдаьлла хӀу. Ну, нах совцо безаш хӀу. Ну, хьо кхарах тера хилча-м хьан, цаьрга ало ма дац, хьо иштта санна ву. Ну, хьуна хьо нохчи вуй хаьа. Оьмаш хьайна ца меги хаьа хьуна. Царна лела хӀумаш дац, гӀиллакх, гӀуллакх, со царах ваьцна ца лаьа суна. Цара салам лахь, аса и вообще лур дац-кх. ХӀинца хица цхьа иштта маситтанга и цхьа лора-кх аса хӀинца. Ну, сага уже ца лаьа суна дала. ХӀунда аьлча сан хӀума доцу дела. Сан къоман хӀума дац-кх вообще. Цунна тӀера дӀа кхин хӀумаш лело деза. ХӀан-хӀа, аьлла, дац, маситтанга аьлла дара аса, ца ло шуна аьлла. Кхин биса и кхо-виъ аьлча, сан шиъ ву моьтту суна сан. Луш. Кхетийна бара уьш, хьала ца луш вара. Но всё равно иштта цхьа, из уважения к ним аьлла, и салам дала деза аьлла доцуш. Вообще дала лууш вац цхьаьнгге а. Осал хӀума долу дела дуй, нохчийн ду хӀума доцу дела. Шен нохчийн хӀума ду бохучо лор. Цо аккха шайн и цхьа салам делча, кхин Ӏарбой гӀуллакхаш лелор цо. Кхин дуккха Ӏарбой хӀумаш ма де салам делча, кхин дӀа хӀумаш. А, хьайн лелор хьо нохчи ву бохуш. Ас со нохчи ву бохуш уьш лелор дац. ХӀунда аьлча уьш нохчий доцу дела. А, хьо нохчи ву бохуш до нохчаш лой, бусулба нах лой бохуш, а дуккха хӀумаш лелор ду церан. А ас лелор дац, со нохчи волу дела. Вот и разница хили кхочу. Ветеран, бакъдерг дийцича, хӀинца сайн нийсар гӀой иштта цхьа кхузахь бевзаш безачаьрга гича айса дӀа а ло ас, иза хьаделча хьа а оьцу ас салам, цхьа кхечу къомах болчаьрга ца олу ас салам, ца ло ас, ну, цара хьаделча хьаоьцу ас тӀехьаьжжина, со нохчи вуй хууш соь салам ло цара. ХӀинца эцу балха тӀехь а дукха ма бу уьш, афганцаш, сирийцаш, и палестинцаш, ша берш, и Иракера а, массанхьара а бу-кх уьш разный цигахь балха. Иштта вевза-везачо делча хьаоьцу. Ну, ас кхузахь, хӀинца хӀокху со волчу гӀалахь уже массарна бага вахана ву со, кегийнаш цхьа Делан къинхетамца ша верг хӀинца, хьалха цхьа тӀе а оьхуш, цхьа мода ю-кх кху Европехь елла цхьа. Цхьа 6-7 шо кхаьчнарг тӀе а вогӀуш, салам Ӏалайкум бохуш хьоьга дац. Ас девнаш деш дац. Короче, хӀинца массара де дика дойла, суьйре дика йойла олу соьга, бераш дац баккхий кегийчара. Мурад, цундела ша-ша волу меттехь шен го меттиг кечъян еза, ас сой волу меттиг. Да, да, ас со-м ала гӀертарг хӀун ду хӀинца, сай го кечбийр бу. Кегийнаш буй хӀинца, баккхийчаьрга-м а хӀун а дийцича эрна ду уьш, кхетар бац, иштта цхьа резкий движенеш, всё равно всю жизнь и оцу хӀуманна тӀе а гӀийна хьавогӀуш волу стага, а резко и хӀумаш дийцича кхетар бац, хьоьца мостагӀалла лацар бен. Цундела и кегийнаш буй, хотя бы цаьрга шаьш лахь, иштта шайн хенарчуьнга ло, ну, шайла воккхачуьнга салам ма ло, вай нохчий ду, вайна товш дац, иштта де дика дойла, суьйре дика йойла ала бохуш. ХӀинца хӀокху гӀалахь и цхьаъ вара вицлой, салам Ӏалайкум олий, юха бехк ма биллахь, де дика дойла олура цо, дац, масийттаза и ошибка йина хӀинца ца йо, иза ас оккха сих-сиха вуьйцуш волу иза. ЦӀонгел, вайел, маж йолуш волу цхьанний кӀант ву иза. Иза хӀинца Ӏемма генахь шаьш балахь дац, де дика дойла ваша бохуш, бохьа а бетташ, лелаш бу хӀинца. Хьаста. Цхьа интересно дерг алийта, ветеран. Хьаста, сайн цхьанхьа чу вогӀуш, машен дӀа а хӀоттийна, чу вогӀуш, суна дехьа подъезд чу Ӏаш нохчий ма буй. ТӀаккха церан и кӀант ву, цхьа 8 шо ду цуьнан, 7 шо ду, кхин хан йолуш вац и. Нани и шиъ дуьхьа чу догӀуш. Короче, де дика дойла ваша боху соьга. Ву нанас боху. О, ас хьоьга масийттаза ма элла, хӀара де дац, суьйре ю хӀара, суьйре ю. Короче, ас Ӏама бини уьш, хьажал, де дика дойла массо а хенахь ала ца деза. Ӏуьйранна шайна со гой, Ӏуьйре дика йойла ала. Дийнахь гой, де дика дойла ала. Иштта суьйре Ӏаржъяла гӀерташ хуьлий, суьйре дика йойла ала. Буьйсанна хуьлий, буьйса дика йойла бохуш. Иштта Ӏамийна бу ас уьш. ХӀокхо шен коьртехь доцуш де дика дойла ваша аьлча, нанас. Суьйре ю хӀара, ас хьоьга масийттаза аьлла, суьйре ю, де дика массо а хенахь ма ца олу боху. Ас бац, дӀаяла бац. Цо и муха аьлла, нормально ду хьуна бац. Главное, цо и аьлли, короче, остальное ерунда боху ас, доьлуш ду тӀаккха ший. Ялун яц цара, нохчи ю бохуш. Салам алейкум, нохчи дош дац. Перевод де, дукха нахана и шаьш хӀун баха хуур дац. Нохчи олу бохуш, маццахьара хенах ала ма буьйлабеллийша. Нохчи ю ма дац. Хьадийца аьлча, хӀара дӀавойу цара. Вай хӀун ду цига нохчий? ХӀун дош ду оцу юкъехь нохчий? Хьалха маца баха буьйлабелла нохчий? Шайн хӀун ду, мила ду ца хууш, и бохуш хилла нохчий? Дера ца хилла. Ас эхь, яхь яц кхаьга. Ас цунна со волчехьа, сайн го буй хӀинца, со кхоччехь кхечара, и сайн нохчалла дӀакхоьру ю аса. Ах, цхьамма шен Ӏарбо хӀума дӀакхоьру шен, салам лор цо. А цо салам делла ца Ӏаш, Ламаев Ӏарбо ма ву, кхин хӀумаш ма ду цуьнан мел дерг. Цо фийкум бохур ду, машаллах, иншаллах, иштта нохчий хӀумаш дац, дуккха хӀумаш бохур ду цо. Цуьнан вид яц нохчий. Цуьнан характер яц нохчий. Цо вум бохур ду, вац. Иштта нохчий бац. Цара бум бохур ду, тахана Ӏарбой бу бохийла ма дац церан. Ну, цхьа а нохчий дац, нохчичун бен гур вац и нохчий воций. Къонах стагана бен ледар стаг гур ма вац, ледар стаг шен мел долу шен мага а деш дӀа ма лела. Цунна хӀун ду ма ца хаьа. Ваша хӀун ву хаьа, цул жима лакхара хила везаш ма ву. Жима хӀума дойуш хила везаш ю. Цунна сов, кхетам сов болуш хила езаш ю. ХӀорш нийраш кхиош ю вайн тӀе таӀ, эцу хьуьжаршкахь, маьждигашкахь хьехам беш. и Ӏарбой мотт буьйцуш. ХӀара чохь ладугӀуш лелла хӀума ю хӀорш дерриг. ХӀокхунна цхьа биографи, цхьа кариелнерий, хӀара елнерий, цхьа тӀемало, цхьа тӀемало хилла хӀокхо хӀун эца, цхьа шина хьан эца. Цхьа дӀасаэца цхьа хӀума йина хир ю кхунна, но цхьа тӀемало хилла лела хӀума яра, тӀаьхьачи хӀара, Абу Хьамза йош, цхьа тӀемало хуьлу видеош нах бац уьш. Окей, история шу, цхьа история хуьлу кхин, цхьана хӀуманчо маж хьалаьцча хуьлу, вукхунна цхьа иштта цхьа хӀумаш хьайоху, юха блогерство дан буьйлу кхуш, блогерш бац. ХӀара интернет яцара, хӀума дийр долу нах ма бацара уьш. Просто хӀара интернет хила, хӀара интернет бахьана долуш. Цхьа нахана бовза а бовза, нах хилла цара. Нахана, цхьа нах болу нахана уьш нах ца етта. Но благодаря интернет, а уьш цхьа лела а лела, цхьа нах хилла хӀумаш ма яций йош. Цхьанне йойзур йош хилла бай, цхьа хьал, цхьа хӀума лелийна хӀумаш. Просто хӀара блогерш хилла. И блогерский болх бахьана долуш, подписчикаш мел ду, интервьюш цхьа нах хьийна кху интернет ву. А уьш шаьш хӀумаш я ма яц. Маттана эхь ца хетар, шера хилар, кхин ма дац кхера. Эхь ца хетар, шера хилар, нах ца хилар. Вот, хӀара санна ладугӀуш болу нахехь нах хир бац, цундела цхьа кхетам болуш волу стаг, цхьа кхетам болчуьнга ладугӀур ду, цхьа дош шена дош хеташ волу стаг ялар ду. ХӀара санна нах кхаьрга ладугӀуш берш, хӀара саннаш бен кхин хир бац, кхарел уьш гӀоле хир бац шуна, хӀокхарел оьшуш бен, хӀунда аьлча хӀорш цхьа нах хеташ лелаш болу бац. Вел иза. Цхьа шадолу хӀуманах кхета а кхеташ, хӀокху мел долу хьолах кхета а кхеташ волчунна цаьрга ладугӀур дац, ветеран. Вай адам тӀекхуьуш берш, тем более, кхетам кӀезиг боху хьолан. Ца кхета уьш, царна хӀинца и дин дуьйцуш, оцу дин хьокъехь цхьа сифат долуш, иштта цхьа хьо лелаш хилча, и цхьа къонахалла ю, и иштта цхьа боьрша хӀума ду, и вай иштта цхьа чӀогӀа дикачу агӀор гойтуш дуьненна иштта цхьа хӀума ду моьтту. Цу кегийчу нахана тӀекхуьуш берш буй, 20 шер тӀера, 30 шаре, 35 шаре хьалабовла иштта оцу юкъахь болу кегий нах буй. Кхетам бац хьуна церан. И суна 100% хаьа хьуна. Мурад, суна цхьа хӀума хаьа, хьо вуй? Ву. Хьо муха лелаш ву хаьа стагана. Но цунна хьо ца везахь, хьо вуй хаьа, хьан кхетам буй а хаьа цунна. Хьо хьайн кхетамца лелаш вуй хаьа, ша хьайн кхетамца лелаш ву хаьа. Ша межевга, нийсога, тумсога ладугӀуш лелаш вуй хаьа цунна. Но хьо цунна веза, ца веза, но хьо вуй а хаьа, но хьайн кхетамца лелаш вуй хаьа цунна. Хьо ца везахь бац, но хьо вуй хаьуьйту хьо. Со веза оьшуш дац цхьанне. Дуккха нахана комментарий цхьацца еччиг ваккха суна. ХӀун эр ду, ас иштта гергал ца ю, хӀунда аьлча со санна нах боций го суна. Хьуна хӀун эр ду ца хууш болу нах буй. ХӀунда аьлча, но со вуй хаьа. Ас хаьуьйту со вуй, сан иштта кхетам буй. А со везар ца везар, ветеран, со ала гӀертарг хӀун ду хаьа хьуна? ХӀинца иштта цхьа оцу религи тӀехь хила деза моьтту-кх царна хӀинца, иштта къонахалла, нохчий иштта цхьа цӀе яккхар хӀума а дуьнен чохь. Иштта цхьа религица связанный и хила деза моьттуш бу тахана оцу тӀе а ховшийна. ХӀокху 30 шарахь керла поколени дуьнен чу ма яьлла. За эти, даже, скажи, 25 лет алахь примерно. 25 шар чохь просто не считая цу хенахь с 97-го, 8-го года, 95, 10 шо кхаьччарш мой буьйцур бац. 2000-й годехь дуьнен чу бевлларш уже баккхий нах ма бу тахана, 25 шераш кхаьчча. Цундела собар де, цкъа ладогӀа. ХӀинца хьуна а хаза ма хеза цара къамелаш деш. Иштта вай дуьнен чохь йоккхуьйтина йолу цӀе. ХӀинца вай бех деш дуй, вай цӀе бех еш дуй, вай яккхийтина цӀе. Хьуьлла цхьа Шишан аьлча девзаш дуй бохуш церан къамелаш дуй. Оцуьнца царна гуш ду церан вообще на 180 градусов и кхетам наоборот хьовзина бу вайн нехан. ТӀаккха и дӀадуьйцуш волу хьо, например, боху ас, хьо бен вац и даже, хӀокху чу бовлуш бацахь а, вообще хӀокху вай хӀуманах хьакхалуш боцуш, отдельно нохчий уьш балахь а боху ас. Хьекъале къамел деш волу стаг вуй, оцуьнга ла ца дугӀу, цуьнга ла ца дугӀуьйту хьуьлла гибне болх беш ма ю, дийнахь буса юьйш йоцуш, нохчашна тӀехь болх беш ю и. ТӀаккха цара хьекъале къамел деш волу нохчи царна гуш ма вуй, ткъа цара и массо а агӀор гасить веш ву. И гасить веш цкъа дуьххьара цунна тӀе боьха мел долу хӀума кхуллу. Кхетий? И боьха мел долу хӀума тӀе а кхуллий, нах наивный ма бу, наха хьан ма лоцу, хьан дуьйцу дуьйцург, шена стопроцентно хууш а доцуш хӀума дуй и. Даже оцу стага лелош дерг цуьнан дахар, биографи шена евзаш а йоцуш, просто цунах лаьцна къамел дичи и тӀе а теша а теша, оцу тӀе а товш Ӏаш ма бу нах, дуккха нах, ша берш эр дац вай. Цундела кхетам бац. Хьо гой хьуна тахана, хьо бакъдерг дуьйцуш ву. Цундела хьо массо а агӀор хьо бегӀвеш ву. Хьо бегӀвеш ву. Хьо бегӀвар совнах самый галдаьлларг. Хьоьца къамел дан хьо волчу чувала а ца воьхьаш, кхерамаш туьйсу нахана. Кхетий, и кхерамаш хьуна туьйсуш ду уьш. Хьуна туьйсу, тӀаккха со стороны и ца воьхьа, хьоьца къамеле вала а, хьоьца общаться дан а. ХӀунда аьлча иза кхерам цунна а хир бу. ТӀаккха хьо нахала воккху. Нахала дуьйцу хьоьх лоцу хӀумаш, тӀаккха и кхоьру шех ша а вийца мега царех кхета. И Ӏуьйра дуьххьара и ваххабизм оцу Нохчийчу цара чукхоьссинчу хенахь, и бераш цу ваххабизмах Ӏеха а делла оцу тӀегӀевшинчу хенахь, царех кхоьрара-кх нах, церан нийсархой арахь шаьш царна юххехь гайта а ца боьхьуш. Кхетий, ша уьш берг ву эр ду бохуш. Иза ду хӀинца тахана. Иштта и болх бо цара шайн интерес йолчу агӀор. Ва ала гӀерта, хӀара хала хӀума ду хьайна тӀелаца. ХӀара тӀелаца дезаш ма дай хьан ду. ХӀара Ӏедал, хӀара мел ду, Межиев аьлла, Кадыров аьлла, Путин аьлла, хӀара цхьаьний дӀалистийла хьадохьуш. Хьо царах воций хаийта. Хьайна тӀелоцу тӀаккха, груз тӀелоцу, атта хир доций хаьа кхиниг. Ну, хьо вуй хаийта тӀаккха. Муха хаийта? ХӀара питши, хӀара харцо, хӀара хӀума ас къобал ца до шуна. Ну, эцу нахана хьо везийла дац, но царна там бан гӀерташ ма вац. Хьо вуй ца хаийта, цхьа нахана, цхьа нах бу я ма ца, со вац, ас кхиниш бац, оха чохь беш кхин дуккху, со вац ас вуьйцу. Ас просто образно хьалаьцна. Хьуна цхьа нах буй хаийта дезаш, хьайн тӀера дӀаволавала везаш хӀунда хьо? Сан меттана цхьаммо ма ца до хӀума, ас де дезарг, ас ду, ахь де. Вай иштта дуй хаийта дезаш, цхьа нах тӀелоцу-кх. Вот и кийча хила везаш ву, но хаийта дезаш ву, хьайн леларца а, хьан аларца а. Сан меттана цхьаммо а эр дац, хьан меттана а эр дац, ас ала дезаш хӀума. Ну, конечно, хала хир ду, мел долу ма ла деза. Хьуна доцург дуьйцу, хӀун эр дара те? КхидӀа дац, хьуна новкъа даийта, хьуна тӀекхочийла яц, хьуна цхьа халахетийтина, тешнабехк, хӀуъу мел йолу агӀор дуй, йохкуш ю кхара хӀумаш яц. ХӀара гезарий юй. Царах цхьа нах аьлла, эр дац вай, вайн царах нах хила лаьа, но царна лууш ца хилча, вай хӀун дийр ду? Маршалла ду, объявление есть. И до мила ву иза, муфтий Саудовской Аравии дӀаваьлла. Бакъдайш сан. Фаузан бохуш ву ма вац или мила ву? А, муфтий. БархӀ даьккхи аса. Халиф, тахана доӀанаш дан деза, саламаш дан деза шорта ца хилалц. Велавелча санна хир ву хьуна, хӀинца а дийна волуш санна. Валар новкъа догӀу дацара цунна, цхьа акхаро елча новкъа догӀур ду-кх цунна, гагуш акхаро елча новкъа, и валар цхьа а новкъа дацара цунна. Эцара деш долу дуьнен зе дуй цунга хьаьжча. Ну, цунна меттана кхин цхьа газ хӀотто ду цара, и цхьаъ ю бохуш, ахь меллиг цунна хесталуш дийр. Аша хӀокху чохь дуьйцург цхьана переводне халахетта хила мегаш хьуна новкъа дела. Дукха-м дуьйцу аша, иштта дукха ма ле, иштта динан, иштта дукха лоьшу цхьа жима. Тормоз тоху. Хала ма хета нахана иштта. Дела, суна ца вевза цхьа а муфти. Саудовский Аравия, и бин Салман. Вевза суна, кхин цхьа дац, ца вевза суна церан цигара. Дала геч дойла-кх цунна шен лаахь. И дуккха сан ала хӀума дац суна, и мила ву ца хаьа. Короче. Бусалба нах реза бац цунах, Дала геч дойла, Дала цунна. Мегаш ма вац Дела, Аллах вуьйцу. Королевский суд яц церан, Саудовская Аравия, королевский суд говорит, что потеряли выдающегося учёного, внесшего значительный вклад в служение науке, исламу и мусульманам. Ну, пхьарма дӀаоьцур вара хьуна цара цига. Эй, науке служение муха йина цо, вклад муха йина цо в науку. Какую науку он внёс вклад значительный? Космический. Цхьа хӀума хаьа, Кригсман бохуш цхьа накъост ма вара кху чохь хьалха. ХӀинца волуш вуй хаьа шуна? Кригсман цхьана TikTok чухула лелаш, цхьа редко иштта тӀеӀотталой хезара суна и накъост. Кху чаташ чохь и воцу дукха зама ю. Мегар ду. И накъост цхьа, суна цхьа а бакъ ду дац, шен жёлтый карточка долуш, мелла а дӀабедда ву бохуш, вуьйцуш хеза суна, и цхьа серьёзно воспринимать хӀунда до ца хаьа суна наха. Дела, сайна а даккхийта деза аса, Мурад. ДӀаваьлла, Ӏа тӀехьа кхара. Суна йира хьуна и предупреждение. Шаьш психушке дӀавуьгур ву хьо аьлла. Дера вуьгур вац со-м аьлла дона. Мурад, аса еш дерг вон ма дац психиатр тӀе варх. Плюс долуш хӀума дуй суна. Да, суна кхерам тесира кхара. Хьо, со эца больнице. Со иштта оьцуш ма вац. Могуш воцуш, цхьа больнице оьгӀар-кх со сих-сих, да, цхьа депресси а хилла. Короче, цхьа лазар тӀе а догӀуш, цхьа и панический атакаш, цхьа палха хиллера суна дона. Ткъа суна и самый цхьа осложнённый хиллера, даже юххехь цхьаммо къамел деш, цхьа сингаттаме просто дош аьлча, тоьар-кх суна лазар тӀе да. И цхьа шашех, и цхьа хӀумаш тӀе а ийзадой. Короче, цхьа коьрта чохь хуьлу-кх хьан цхьа, хьан муха ситуаци хуьлу хӀинца, сайгахь хилла хьал дийца ас шуна и депресси, и пал болуш. Цхьа валла лууш, постоянно цхьана, цхьа здани тӀе хьала а ваьлла, цхьа мохь хьекха лууш, короче, цхьа самоубийство йо лууш, цхьа пал хуьлура-кх суна, дац. До такой степени цо гӀо хӀоттина соьгахь. Лазар тӀе а догӀий, гӀо хуьлу суна, дац, цхьа са а ца дегӀалуш. Цхьа вовважа гӀерташ, цхьа дех, цхьа дегӀан гӀо хуьлуш, цхьа больнице дӀа а уьдуш вукхара хьовса-хьовса, кӀад дац олуш. Йо, иштта и лазар тӀе а догӀий, цига дӀавадош, юха цара кӀад дац вай хьавогӀуш. Юха лазар тӀе догӀуш, дӀавадош, тӀаьхьарий цара. Хьо кхин кху больнице вахьа шаьш, психушке дӀа а вигина. Короче, цу чу вулур ву хьо аьлла, да? Со-м иштта ван гӀерташ вац, кхин ца вахара со больнице, дац, и лазар айса иштта дӀа чекхдаьккхира. И лазар сайна тӀера дӀа муха даьлла, эр ду-кх шуна, и дӀахезча-м смешно хетар ду шуна. Дукхаммо, Къуръаниг ладогӀа деза, ван хӀун юьхь динарг жин даьлла, пуп, чуп, пуп бохуш, и пал буьйцуш, короче, йо, и цхьа жинний цхьа ду бохуш, цхьа суранаш ду-кх. и суранаш дешча, деба букъ ешча, мичара наоборот кхин а чӀогӀа вон хуьлуш, кхин а чӀогӀа вон хуьлуш цхьа. Цхьа а пайда ца хуьлуш. Йо. Отче наш дешан хьажар. Цхьа ойланаш яц, цхьа сингаттаме ойланаш коьрта чуьра дӀа ца йовлар кхунна дац. Даимна а цхьа сингаттамаш чу оьхуш, коьрта чу чу оьхуш. Оцу сингаттамаш дац. Хьо ойла ца ян гӀоьрчи, всё равно и сингаттамаш иштта хьан чу Ӏийш, чу Ӏийш. Цхьа ощущение хуьлу хьуна хьан. Цхьа а адам доцуш, цхьана кхечу дуьнен тӀе хьо висинчу санна, цхьа иштта цхьа до такой степени ощущенеш йолуш дац. Йо, хӀу а таблеткаш мелчи, хӀу а Къуръан дешчи, деба букъ ешчи, цхьанна хӀумано гӀо дар доцург, цхьа а пайда ца беш. Йо, уже я понял сайгахь долу хьал, и ойланаш яц, и со ца ян гӀоьрчи, и цхьа сингаттамаш тӀе ийзабора-кх ас сайна дац. Цара юха кӀелвуьтуш. Йо, и цхьа роликаш яц, и пранкаш, и цхьа оцу сайташ чохь юха цхьа пригӀодаш юха видеош. Оцаьрга хьежа волавелла-кх со дац, стабильно, вообще кхин цхьа а хӀума а ца деш. В течение 2-3 недели полностью дӀаделира-кх суна тӀера и хӀума. Оцу видеош, оцу пранкашке, оцу самукъане, оцу хӀумаш хьоьжуш дац. Потому что цаьрга хьоьжуш и ойла, и сингаттамаш тӀе озий, и хӀума ца дойтура-кх соьга цо, виц волуш цу роликашех. Дац. Иштта дӀаелира-кх суна тӀера и пал. Кхин цхьана хӀумано гӀо ца дира-кх суна. Ну, Мурад, и Криксаун золотые карточки ду бара цунна, и цхьа несерьёзно сан, цунна ситуаци бакъдерг аьлча. ХӀинца Хьасан яц, хӀинца цунна гергара нахана дин чохь ваций хаьа, юха накъосташна хаьа, и цхьацца болу нахана юха стресс хуьлу хӀума, цундела. ХӀинца сан чуьра чарна хаьа и хӀума, суна хала дарий начало, ну, цхьа дика Далла бу хастам. Проблема ца хуьлу, ну, цхьацца болчара проблема хуьлу, цундела. Цунна ситуаци кхиниг йоьлла волуш со. Иштта цунах къамел ду. Иза, и Криксраун, аса вообще иштта цхьа. И цуьнан жёлтый карточка ду аьлча, оцу тӀера цхьа резко сайн хилла долу хьал хӀинца цхьа коьртана дика вочий иштта хӀума дац, просто цхьа лазар кхетта кхузахь, со волчу кху меттехь, цхьа лазар кхетта, цунах иштта кӀел а висина, цо дукха сагатдайтина, иштта депресси воьжнера со. И депресси воьжна, депрессино кӀелвитинера со, и чӀогӀа страшный хӀума хиллера, Дала цхьанний ма гӀулийтийла, и чӀогӀа хала хӀума. Цхьацца долу адам самоубийство дала леш, иштта чӀогӀа хала хӀума ма ю иза. ХӀунда аьлча даимна страхе латта ву цо, даимна каждую секунду страхехь ву хьо постоянно, хьайна хаа ца хууш, и хӀун ду. А хӀара-м просто шен, суна, я не знаю, может, шен Европе веача, шен кехат хӀума яккха а, ша витита а, даьккхина хила мега и жёлтый карточка, ну, факт, что и цуьнан ду олуш хезна бац и, ну, уьш ша нормально хила мега. А то, что и дин чуьра араваьлла иза, вообще бала бац сан шен. Аравала, чувала, тхьов тӀе вала йиш йолуш. Кехат даккха а далуш дерг дан деза. Ас цундела со-м психиатр тӀе гӀур волуш ву. Сайн кехат даккха мел хӀума тӀе сан цӀа йоьдург иштта дац. Цундела ас лечкъа ас психиатре тӀе а вахана, иштта ситуация ю. Сан дуккха нахаца общение яц. ХӀунда аьлча я ма яций ахь. ТӀаккха цӀа ваха йиш яц, хӀара а дац. Хьалха хӀинца, допустим, до, со дӀаваханчу хенахь, тӀера ваханчу, Росси дӀаваханчу хенахь. Эцхьан цхьа гӀенаш гора-кх суна даиман. Лечкъа везаш гӀан гора-кх суна. Соьга хӀинца Ӏедал дуй цара, хӀунда и буьйсанна, хӀора буьйсанна, цхьа вала меттиг йоцуш, иштта, окху дӀавоьдуш, вукху дӀавоьдуш лелара-кх хьо, ахь и хьуна и коьрта чуьра дӀа ма ца долий, тӀаккха хьоьга елха автомат йолуш ца хуьлу, или цхьа турба раздинарг хилла, и дуьхьал тоха йиш, и герз ца хилар, цхьа тамашийна, и автомат йоцуш, цхьа гӀаж карах хуьлуш йолуш, цхьа и дуьхьал тоха герз доцуш йиш йоцуш хилар, хьан даиман гӀенах дац. А и разъерзан, я цхьа юкъ йолу яд, я цхьа гӀаж, хӀоьта, вообще цхьа хьоьгахьара долуш хӀума доцуш гӀенаш гора-кх суна. Ну, хӀинца хӀун го суна? ХӀокхаьрга со кхоьруш ван вац, сен луг хьан ван мегар ду, со мича ву аьлла, Но всё равно цхьа цӀахь волуш санна гӀан го-кх суна иштта. Вукху лагерехь волуш и гӀенаш го суна, кхузахь го суна. Цхьа цӀахь волуш санна, ах цхьа Ӏедал ячкъа оьшуш санна гӀан го-кх суна. Ас цӀе а ван, иштта хӀара гӀан го аьлла, и соьгахьара ду-кх ас эр долуш ду. ХӀокху хенахь ладугӀуш, хӀара чохь болчарна хаьа. Но со пичча юьтуш вац. Цхьаболу нах санна дуй, доцург дуьйцуш вац. Ас ма-дарра дӀаэр ду. Цхьа хилла хӀума а доцуш, цхьа бахьанаш а боьхуш, кхуза а веана, цхьа пичча буттуш вац со. Хетий? Цхьа нах лелош, лицемерие лелош, дерг дӀаэр ду-кх, иштта ду-кх аьлла. Тхан цӀахь Ӏедал нормально а дац. Со цӀа ваха чу вуллур ву, чу ваьлча-м, и последний ду дийна витахь аьлла. Иштта ван а психиатре ду соьца, балхахочо бахьа дича дика хир ду хьуна. ГӀу аьлла, аса гӀур ву ах ца, тем более хьоьгахьара хир ду хьуна, бах, со гӀур волуш ву. Хьо вахча хьуна психиатр мел дика, тебе будет всё записано. Аьлла дац, суна вара, гӀоли ду аьлла, гӀур волуш ву со. Ну, я и пичча буттуш вац. Что есть, есть. Но страх шуьга шо кхаьрга кхоьруш со вац, дер вац. Ветеран, са дан ма дара кехат. Соьгара косяк яьлла кхара, продлить ца ди-кх суна. Миро хьахийча, хьоьгахьара хир ду хьуна, бах, тебе плюс лон иштта хьай ала, хьайн беспокойство шу хьай, страх за свою жизнь, нормально. Да, да, я кхан, да, иштта кхара делла дара суна, кехат дан ма дара сан. Короче, са хьал муха ду хьуна аьлча, ветеран, со гӀазкхи керахь хилла латта дуй, оцу тӀехь ма вуй со Германехь. ТӀаккха со уггар церан и, олу и, уггар церан и боьхалла йолу меттиг юй, оцу юккъе нисвелла ву со гӀазкхи. И каждый третий гӀазкхи ву кхузахь, дац хьуна ву вац а ца хууш. Даже хьоьца гӀазкхи мотт а бийца а ца лууш. ГӀазкхи бу массо а меттехь, бюро чохь, социал чохь, массо а меттехь юьйш. Ткъа сан политика йовза кхарна, со хьавеанчу хенахь дуьйна дахь, ас лелийнарг суьдехь, массо а меттехь, ша долу хӀума хаьа кхарна. Цундела кхара кӀел когаш туьйсуш, кӀел когаш туьйсуш, иштта бороться ца деш, хьавеана ву со кхузахь. Дукха ницкъ бина кхара суна политический агӀор дац. Шайн ма гӀуьллу, со араваккхийта гӀиртина уьш, короче. Но цхьацца хӀуманаш тӀехь иштта цхьа чекхвала велла-кх со кхаьрца царна, тӀаьхьара къарбина. Кехат деллера кхара суна. Юха соьгара цхьа косяк яьллачух тера ду. Продлить ца дина суна цара. Иштта хьал ду-кх. ГӀазкхашца, кадыровцашца массо а агӀор отношенеш шайга йолуш болу нохчий шайн кехаташ долуш, законно Ӏаш бу. Сан положени тишвагӀа ю-кх массерчул а. Иштта хуьлу-кх хьал. Хьо маршонна тӀе дӀагӀерташ хилча, хьан хьал иштта хуьлу-кх. Аса нах санна, сайга сих-сиха олуш дерг дац соьга. Хьайн гӀуллакх доцург ца лелош, хьайн гӀуллакх доцург ца дуьйцуш. Ӏад Ӏехьа, Ӏад Ӏара хьо. Нах санна хьайн гӀуллакх дехьа бохуш, со хӀинца и хӀума ца хууш, Ӏовдал ма вуй со, хьекъал ма дац и сан, и хӀума хаа деза я нах санна сайн гӀуллакх дан деза и ца хаьа, Ӏовдал ма вай со хӀокхара, и советаш луш берш бац суна. Кхара и советаш ца делчи, и ца хууш, Ӏовдал ма вуй со. А хӀинца ас боху-кх тӀаккха, гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, гӀуллакх доцург ца лелош, цу гӀазкхишна луъург дина, царна муьтӀахь хилла Ӏаш болу нохчий хӀинца Украини чу а кхуьйсуш бойуш бу-кх. ТӀаккха оцунах хӀун олу аша, боху ас? Цунах хӀун эр дара аша? Ала хӀума дац. Вот цунна сагатдо шуна ас, боху, сан дан хӀума дац, сан дан таро яц, ницкъ бац сан, цхьа а хӀума яц, дош алар доцург, кхин цхьа а хӀума дац сан баса. И ас олуш долу дош а, сан даг чохь долу ният, цхьа нохчи ларвина а, ларвалийта а, нохчи маьрша хилийта а сайн луъу дела, сайн даг чохь и лаам болу дела. Цундела лелош ду шуна ас хӀара гӀуллакх доцург. Гуш дуй шуна баса, моя хата с краю не работает у нас теперь. Даима вай бан безаш бу тӀом. Вай цӀа мукъана даха мегаш дац. Да-нана къинтӀера ца долуш, гӀазоте муха воьду хьо? ХӀара цхьа зезаг дийна ахь хьайн махкахь дӀадийча, хӀа кхул доккха гӀазот дац бохуш, ихкина йолу гарзанаш не работают, не работают боху ас хӀинца цаьрга, соьга хьайн гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, хьайн гӀуллакх доцург ца лелош. Ӏа тӀе нах санна беххарш бохуш берш буй цаьрга ас хӀинца баккха. ХӀинца болх ца бо цо, ца бой, Путинан лаа ма лиънехь, Украинехь жихӀад хуьлу хуьлий? А да-нана къинтӀера ца даьлча, и ши Ӏункар лаьцча, Путинан лиъначул тӀаьхьа Украине дӀа а вахана вала везаш вуй? Цигахь ца велча, шахид ца хуьлу, ца хуьлий? И дуй аша соьга баьхнарг бохуш дерг, олу-кх ас хӀинца. Ала хӀума ца хуьлу. Мурад, Ӏа тӀехьа олу тӀаккха. Ӏа тӀехьа олу всё равно, Ӏа тӀехьа. Ну, я понимаю, са гатдо, са гатдо. Гатдина, суна гатдо, шуна гатдо. Оцу гӀо мел дерг лелочунна, оцу политикехь мел болчарна, царна ма гатдина и са. Церан дайш, нанош, хьайн гӀуллакх доцург ма леладе, Ӏа тӀехьа цхьаъ хир ду, важа хир ду, иштта, ну, хӀун дийр ду? Хьайга далург, хьайга дош аьлла. Понятие гражданин, патриотизм бохуш хуьлу-кх. Гражданин, патриотизм бохуш. Без понятия гражданина патриотизм хуьлийла яц. Лай вучун патриотизм хир яц. Нохчий хила езаш и понятие гражданин, патриотизм. Дера ю-кх. А вайна чудуьтуш дерг лай, лай, лай. Гражданин боху, хьайн бакъонаш йолуш, хьайн луург харжа, хьайн гӀоле верг, пайденна верг, харц верг, хьо харц ву олуш. И дӀаваккха йиш йолуш, кхиниг харжа йиш йолуш. А вайна чудуьтуш дерг хӀун ду? Халиф, хӀари, важи, эмир. Цара мел йолу бакъонаш хьайн дӀа а елла. Ах, получается, нохчий бац, оьшуш хир бу кхечаьрга, цхьа а бакъо йоцуш. Кхечу къаьмнашна хьалха цхьа а бакъо йоцуш, харжа йиш йоцуш. Цхьа боьха хӀума тӀехӀоьттира цара, хала Ӏедале, цхьа ницкъашца Ӏедале, и дӀаяккха йиш йоцуш, цо вахьа а тайра, Ӏаш хир ду-кх нохчийн къам. И хӀун къам хир ду, представь? Нах хьежа а хьоьжуш ду, Сирехь санна, Асадера санна, Каддафи санна, Саддам Хусейн санна дац. ХӀара Суданехь хилла волу Башир вари, Башир вари, и санна. 40 шарахь, 50 шарахь дӀа а ца бовлуш. 40 шарахь и къам шайн дӀакхачалой цара, цхьа а къомехь баша а ца беш. Вайна оьший и хӀума? Дера ца оьшу. Цхьа газа тӀехӀоьттина йолу дац, и дӀа ца яьккхалуш ю цо и къам хьийзош. Демократи йолчехь сабар даьлла аьлла, и жима цу ницкъ меттахвала волу сразу сабар даьлла, оцу халкъо ара а долий. ДӀаваккха. Кхуьнан ницкъ чӀагӀбелча ваккха ца ло, хӀунда аьлча цо шен гонахьа нах хӀиттабой, дӀа ца ваккхало. ХӀара цо жамаӀаташ гулйой шен жоьлге, ца ваккха. Гражданин, патриотизм. Гражданин вахчехь патриотизм хуьлийла дац. ХӀокхара вайн чу юьтуш йолу лай ялла юй, иза ца догӀу цигахь. Хьайн лиъча Сире дӀа хьажош, Украине хьажош, цига хӀун ду, хьан бала а боцуш, хьуна цхьа молло шок а йоккхий, хьо дӀахьажо-кх. Хьоьга хоьттуш хӀума а дац, хьуна цига хӀун ду ца. Иштта ца оьшу вай нохчаш, ца догӀу хӀара хӀумаш дац. Лай хӀумаш ду-кх вайн чу дуьтуш. Ас бах эццал ахчанаш а доьшуш, 1500 маьждиг хьуьжарш, и мел хӀума просто ма дац и. Представьте, яра одно и содержание, царна дойуш долу ахча, хӀора баттахь зарплаташ чохь мел ду-кх ахча. А завод, фабрика йоьллуш хӀума а яц халкъана. Царна чу са даийта. Берийн дешийта, больницехь волу могуш воцучу стагана онкологи кхеттачунна, кхечунна лоьрийн дешийтар. Хьуьжарш хьаьжча, вай цӀахь дуккха мединституташ хила езаш яра-кх. Эцу хьуьжарш мел дукха дӀайиллина уьш. Хьуьжарш йоьллачул масийтта йиллина цхьа мединститут специалисташ кечбина, хӀумаш дезара-кх вай. Цига ахча дерзо дезаш дара-кх вай. Да, иза жимма оцу коьрто цхьа жимма а иштта цхьа ойла еш, корта цуьнан балахь, гӀазкхаш шайн кога кӀел боьллина долу къоман пайдехь долу хӀума хуьлуьйтур доций кхеташ ву цхьа жимма коьртаца ойла еш волу стаг. Ай маьждигаш и хӀума просто оцу тӀехьа слабость, нохчийн слабость йолу дела оцу религи тӀехь. Цундела ца кхета уьш хӀинца, и маьждигаш, и дика, уьш хилар, уьш алсам хилар, уьш деш хилар. И дика ду моьтту вай нахана, дика ду моьтту. Сайчарна моьтту и. Но они не думают, и заводаш хӀунда ца йо, до 800 заводаш, предприятиш, и мел йолу хӀумаш хила ма ю вай Нохчийчохь. И ша йолу хӀума уничтожить йина ю гӀазкхаша. Шайга уничтожить йина, яккхий заводаш уьш перенести йина шай России дӀаяьхьна. Ша йолу оборудование, ша йолу станок, ша долу хӀума шайна дӀа а деана, дӀахӀоттийна, а вайна маьждигаш, спортивный залаш, артисташна и театрш, и хӀумаш йина, потому что оцу кхаа хӀуманах хьадала, цхьа а къоман хьабала пайда бац цу кхаа хӀуманах. Кхетайо? Цундела цхьа а завод ца йина, цхьа а хӀума ца йина вайна. Завод Ленина, вуно йоккха завод дерг, вообще йоккха завод дерг. Анисимова, Шарипова завод. Шаьш йохийна цхьа а та ца йина. Туапсе дӀавелла, кхечара дӀавелла. Нефть хотя, вай нефть ду, вайниг цига дӀакхуьйсу. Сабар де, ша нефть хайхалчу завод, хӀунда а пропустить дича, цунна мах кхин ма хуьлий, рабочий месташ ма хуьлий. Представь, нас лишили рабочих мест. Вай нефть ду, доче да а даьхьна. Цигахь уже ахь пропустить дича, цигахь уже продукт ма, продукт масийтта зеза ма хуьлу сырьё кхаьчча. Представьте, за счёт нас создают рабочие места другим, выручка у них идёт. Саммо мацо, хьуна маьждиг доккху. Хьо жири я. Ада. Вай хӀунда ца ваьлла? Вай продукция вай мел вечи. Вай продукция хьажа ваьлла мукъане, сов кхин ца дуьту, вай яккхачу мукъане завод яьлла мегар дац, нахана бохкир ма бара. Продукт еза ма хуьлу вай. Вай чохь дисур ма дара ахча. Готовый сырьё дӀахьо. А цара несколько раз они больше имеют с этого. Цхьаммо и дуьйцуш дац. Остановки на каждом перекрёстке маьждигаш ду. А да хьаьжча, чу воьдучу балхахь вац. Не, хьо хенера, муха пенсехь ву ша. Вай иштта хьуна кхана хӀун дан валла те? И пенси сацахь. Цхьа де дохахь, Россия, цхьа ницкъ хӀун дан валла? ЖамаӀат юкъур ву-кх. Удуго ваьлла безар бу-кх хӀара нах, бац, вай тӀелетар ду, вай заводаш, фабрикаш. ХӀара нах, хӀара быдло мас езар ю-кх цара. Тхан юьртахь, Дала гечдойла цу шинний, дӀабевлла уьш, ас хӀинца буьйцуш берш, ша берш дӀабевлла. Иштта чохь шайн вовшахкхаьчча, шайн каьртах ловш, эца Ӏаш болуш. Иштта юьртда, там, юьртда хӀоттавара, иштта хьокъехь шайн цхьацца къамелаш деш, тӀаккха оха кӀанто аьлла-кх. Шайн цуьнан да, иштта цуьнан да, ден накъостий уьш хилла цу чохь. Шайн каьртах ловш, иштта шайн чохь вовшахкхетта Ӏаш. Йо, оха кӀанто аьлла-кх цара деш долу къамелан. Дикка дог датӀахь, со гӀуттур ву-кх цига юьртда аьлла. Йо, ткъа дас аьлла оха кӀантига. Иштта хьуна лаьий цига хӀотта, хьуна лаахь ас хьо хӀотта вахана аьлча, вукхо, со-м ахь ца хӀоттийча гӀуттур вара цига аьлча, дас дӀаяьлла, ас ца хӀоттехь, хьо цхьанна а гӀуттур яц, аьллера-кх цуьнга. Цунна дайна, вай ца дайтахь, дийр дац цара кӀант. Кхин первые на кафиров нападать дийр дац, кхин нохчаш ца дайтчарна. Просто цу хенахь гӀазкхи влияние чӀогӀа яра вайна тӀехь, дан хӀума дацара, нохчий ницкъ бацара, таро яцара, тӀамо шайн Ӏовжийна, чахчийна, байина, лазийна, шайн оцу хӀуманах чу са дагӀа гӀерташ, къам эца тасаделла долуш долуш, ХӀара группировкаш шайн цхьаццанхьара Березовский гӀаьргара, кхечаьргара цхьаццанхьара шайн и копейкаш лехьош, и вооружённый и группировкаш вовшах а тоьхна, герзаш царна шайн гӀовгӀане оцу Нохчийчохь дӀасагӀехкалуш, цхьанна дега цхьа а къамел, цхьа а хӀума тергал а ца деш, лелаш барош дац. Нехан уьш совцабан я цхьа а хӀума дан таро яцара, ницкъ бацара, цхьа а хӀума яцара. Плюс хир ма бара, гӀазкхий ца хиллехь, хир бара нохчий, ну, гӀазкхий бара цигахь. Мурад, и пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ бара, тамашийна дерг и ду-кх, и ца кхоллийта гӀерташ. Масхадов хӀокхуш вала а ца вара, тхо долчу йолу кхоьруш, обходить до боху. И пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ хила нах бац. Шаьш цхьа нохчий бара, ша хӀара а ду, нохчийн къоман бала а бара, ва шу ма ду уьш ца кхоллийта гӀерташ. Аша дийца хӀун дуьйцу? Эхь ца хетар. ХӀара нах мел верг велла дӀаваьлла моьтту те шуна? Или шу санна кхетам бу моьттуш ду те шу массерий? Нохчийн кхетам болуш нах бай, цундела ламаз ваьлла оха нохчаш салам луш хила бохуш. ХӀунда аьлча иза и жуьлгий кхетам болуш хила ламаз ма ву, и жуьлгий пачхьалкх ца кхоллийта, нохчийн пачхьалкх ца кхоллийта. Цундела олу цо нохчаш салам луш ца хила. ХӀара санниш бу уьш ца кхоллийташ. Европе хьаеана цундела хьала. Керста нах интервьюш луш, йолаелла. А блогер ю хӀара цхьа политик йош, блогер. Интернет и яц хӀара, хӀумма хир йоцуш йолу, хӀумма дийр долуш. Благодаря интернету цхьа нах хуьлу-кх. А лелар хӀун дина, хьо таг хилла, хьо хӀун лелийна? Ветеран, цхьа интересный хӀума дара, как раз и гӀазкхи вайн чугӀоьрта хан яра цара шолгӀа тӀом болуш. Уьш чугӀорта цхьа бутт, ши бутт хьалха. Хьамзатий церан, Асланий церан цхьа къамел хиллера церан. Короче, конкретно цхьа порядок йой вай Нохчийчохь аьлла. И къамел хьалха хиллачух тера ду церан. ТӀаккха со чӀогӀа дохко ваьлла со, и суна. Я даже подозреваю, и Кутаев Русланех варий те бохуш, цу хенахь суна и вевзаш вацара, хӀинца ойла еш. Цхьа цунах тера варий, ну, и вара аьлла ца боху ас. Цхьа кӀай хуьлий, цхьа клён кӀай хечий, иштта цхьа молочный хечий, цхьа кӀай хӀитта санна дагавогӀу суна, цхьа кӀай рубашки а йоьхна, цхьа солидный кечвелла мужик варий. Цу хенахь лет 40, иштта примерно хир дара-кх цуьнан. Цу хенахь, 98-й, 99-й год ду-кх иза. И цхьа Ӏарб маттахь яздина цхьа тӀехь цхьа дешнаш долуш цхьа доккха, цхьа картина дӀаш воху и Хьамзатин совгӀатана дала лаьара шайна. А и картина муха ду хьуна аьлча, деревянный, гонахь деревянный гура бу цуьнан, тӀехула стекло бу цуьнан чохь. Цхьа гиний шуна, цхьа подушка йолуш санна, цхьа иштта, подушка, иштта цхьа хьевзина подушка йолуш санна ду-кх и картина. Оцу подушки тӀехь Ӏарб маттахь яздина цхьа хӀумаш ду. Иштта Хьамзатинара совгӀатана дала лаьара шена. Хьо мила ву аьлча, ша мила ву хаийта ца лаьара шена иштта. Дела шен дуьхьа дала лаьара цунна аьлла. А оха иза дӀа а деана Хьамзатти кресло нисса тӀехула дӀа ма оьллина. И я после этого и гӀазкхи чу а гӀоьртина, и пал болабеллачул тӀаьхьа ас тӀаккха дукха ойла йина ас цунна. Везан Дела, чу жучок йоьллина деана дара те цо и картина, ма чӀогӀа ошибки ас и разобрать дина цу чу ца хьош бохуш. Короче, цара цхьа барт бинера-кх цара, Асланций цара, Хьамзатций цара. Нохчийчохь порядок ян еза вай, сацо деза вай хӀара пал аьлла. И шуна дагада декхар ду шуна и 99-й годехь гӀазкхи чу гӀорта, церан кеманаш гонахь а йиш чу етта, Цхьа бутт биснехь, кхин хан йоцуш, гӀали чохь рейдаш йолийна Хьамзатс, цхьацца нах дӀалехьош, цхьацца сецош, цхьа движени йолаелла. И движени йолаелла, ас бах, бутт хан ца елира и гӀазкхи чу гӀуртучу хенахь. Ас и хӀунда дуьйцуш ду? ХӀинца оцу Нохчийчохь цхьа хӀума дан бохкий меттах бевлча, и кхин гена далале, катоьхна сихо йина аьлла хета суна цара шайн операци юй, шайн кечйина йолу и. И движени йолаелла бутт ца белира уьш, сразу цкъа первый кеманаш хьан чу гӀехкий цара, кеманаш чу етташ, гонахь етташ, наггахь гӀали чу юьсти тухуш. Иштта цу хӀуманна дукха ойла еш Ӏийра со, дац, Ӏалий, ма чӀогӀа ледарло ялийтира аса оцу картина, разобрать дина, хӀума ца деш. Цара иштта ладегӀна хир ма дуй цара Хьамзатига, кхечаьрга, вовшах кхетий, сих-сиха цаьрца. ХьабогӀу и нах, вовшах кхетий, и нах хьалхабевлла лелаш болу политикаш бу бохуш, цуьнан кабинеташ чохь дукха шайн цхьацца къамелаш, цхьа движенеш хила ма гӀолара и сан цу хенахь. Сайн цхьаннан жима волуш дебил вара. Оха хьолана а кхийшина, цхьа мел кхетам хӀума бацара. Тамашийна дерг хӀун ду? Цхьа наха тӀом бина, дӀабоьрзу, тӀом дика хӀума йоций хила долу зе гуш ду, йохийна етташ гӀаланаш. Гуш ду нахана, любой стагана ойла еш. Цхьа а схьа тӀом ца бина нах бац. ЖамаӀаташкахь мел хила хууш ма ду, общий тӀемалой даже, мел беш багар бечий мел бар хууш ма ду. ЖамаӀаташ гӀуллакх тӀом дӀабаьлча, тӀом бина нах бац. И мел лелош дерг во вред и пачхьалкх ца кхоллийта. Ӏедална дуьхьал пачхьалкх ца кхоллийта, представьте. Хьалхабовлуш муьлш боху, иза бац. И пачхьалкх ца кхоллийта гӀиртина жамаӀаташкахь берш бац иза. Ца кхоллийта гӀиртина. И тӀехь и мел йолу, и молодёжь, и хьекъал доцуш, дом деш. А цара автомат ма йо, и кегийчарна автомат, тӀаккха машен, и маж, хьехам бо и маж, цхьана и маж юьтий, цхьа хӀума ду моьттуш. Хабарш дуй цаьрга, эгӀа а бина. Автомат, иштта машен, УАЗик кхахьта. И маж цхьа, иштта и цунах хьан нах эгӀа а бой. Полностью къоман дуьхьал болх буьйту. Паччахь ца кхоллийта. Паччахь гӀазкхи оьшуш вац цигахь. ГӀазкхи чу ца веача, уже ца кхоллийта гӀерташ бохкуш бу уьш. ГӀазкхи уже оьшуш вац. Иштта къахьийгира цара. Аса бац тӀом бечу дукха тӀемалой ма бац. Цхьа 2000 стаг вовшах луур ву-кх. И до дӀабоьрзучу дуй. Кхин бац тӀемалой, бу бахар, бан ма бацара. Ну, тӀом дӀабирзича. Дела, ветеран, бакъдерг дийцича, оцу жамаӀаташ юкъахь бу бохуш болу нохчий буй, эца с 2000 года до 2005, оцу деа-пхеа шар чохь дикка кийсакам яьккхира хьуна цара гӀазкхех, бакъдерг дийца деза. Но, тем не менее, цу хенахь шайн нохчалла тӀехь бара и кӀентий. Иштта цхьа бусулба дин там и ваххабизм. Да, да. ТӀом чу беаш, тӀом чу беанаш, и ма яй, Со ала гӀертарг хӀун ду? ХӀинца и ваххабизм чу еана, цунах хьакхабелла хиллехь а, всё равно шайн нохчалла тӀехь бара цу хенахь, тахана санна цхьа осалла бацара цхьа, хӀокхара лелош ялий, юьйцуш ялий, цхьа пайда боцу хӀумаш, уьш яцара шайн нохчашца, и милла валахь а, ларам бара, яхь, юьхь яра, делахь иштта шайн дин тӀехь бохуш, оцу тӀехь цхьа чӀагӀ, ну, тасам белира кӀентий. Суна сайн шина бӀаьргана гина хӀумаш ду уьш, 17 шо, 15 шо, 18 шо, 20 шо кхаьчна бераш. Просто так шайн синош дӀалуш, и взрываш еш, и хӀума дара цу хенахь. И взрываш кечъеш, и лаьттах юлуш, замкнутый, уьш лелхаш. Вайна дукха бераш, дукха бераш. Тасабелира ала воллу со, нохчийн кӀентий тасабелира. Вай хӀокхара мел ду паддина, вайна хӀун хаьа? О, гӀазкхий машен йохуш йолуш, тӀехьара дапа болу куьзга доха а дой. Цара автоматаш, пулемёташ етташ, тӀехьара куьзга доха а дой кӀентарш. Вайн хаа ма хаьий, но вай и ма-дарра ца дийцахь, юха, хӀокхара юха питаш буттуш хир ма ду вай. И хьалаболчара хӀун пайда бу цара 10000 гӀазкхий вичий, вай Вайна хила долу хӀума дуй, хӀара зулам дуй, чу деана долу. И ма дай вай дийца дезаш. Хилла дера уьш. Къонахой нохчийн кӀентий хилла уьш, кхидерш бацара уьш, нохчийн кӀентий бара уьш. Ну, нохчийн бусулба бара олу. Цхьа хӀума эр ду. И Ӏарбой суна сайна гинарш буй, лично сайна гинарш. Ӏарбой дукха бацара уьш, цхьа шишший, кхоккхий, Ӏарбой, турок вара, тӀаккха азербайджан вара, Ӏуьйра Азияра хьавеана а вара цхьаъ, короче, уьш маситта вара, вай долчу агӀор. Но ши-кхо де хьалха юьртан голочу буй хаьара цу Ӏарбошна, дац иза. И царна мичара хаьара, я не знаю. Ши де, кхо де хьалха гӀазкхаш голочу бу юьртан олий, и жамаӀаташ дукха йолчу ярташна особенно лоцуш бара цара, Ӏуьйрин сатосуш хенахь лоцура цара, и шайолу техникаш хьан тӀе а тоттий, шуна массарна дагадогӀуш хир ду иза. Короче, и Ӏарбой оьций, нохчий хьуьн чу дӀабаха безаш бара, охранехь нохчий хила безаш бара, уьш эцна дӀабоьлхуш. ТӀаккха оцу Ӏарбошкахь спальный мешокаш хуьлура хьуна, уггар езнаш, натовский зимний ботинкаш хуьлура хьуна церан, дугӀар хуьлура хьуна цаьргахь, ша йолу хӀума хуьлура церан, дац. Короче, и голаьттачу эццехь тасалуш берш, кервоьдург кервоьдуш, воьш верг вуьш верг нохчи вара, хӀорш эцна нохчи хьуьн чу и го дӀабаккхалц, сайна гина хӀума ду шуна ас дуьйцуш дерг. Ас сайна хезий, сайна дийцинарг дац шуна бохуш дерг, сайна шина бӀаьргана хьан гина долу хӀумаш ду, уьш ду ас дуьйцуш дерг. И го буй, ветеран, и гӀазкхаша еш деш дерг дан а дина, дӀабаханчул тӀаьхьа тӀаккха хӀорш юха хьабогӀуш бара кхара Ӏарбой, дац, цу юрта юха хьабогӀура кхорш. Иштта тӀом беш бара и Ӏарбой цу цӀахь, суна и хаьа 100 процентов. А нохчий кӀентий дӀакхелхаш бара-кх леташ, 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 кервоьдург кервоьдуш, чулелхаш, ара, массо меттехь меттанаш детташ, сдавать беш. Леш дуй, дӀакхелхаш берш нохчий бара, а хӀорша хьуьн чу дӀа хьалабоьлхуш бара-кх го лоцуш ши де хьалха. Нохчий а хуьлура хӀорш оьций охраница хьалабоьлхуш. И зачистка йоллича мича вер ву ца хууш, хила цхьа дӀасавала кхераме хилча, хьайн цӀахь сацара-кх, хӀунда аьлча дӀасавада, схьавада, хьажа кхо мичахьал бохуш бу, бац. ТӀаккха цхьана дийнахь гӀазкхий хьакхоччуш хилла делахь, дӀавахча уьйтӀа Ӏийча хӀун дара те аьлла. ТӀаккха дӀагӀоьртар ву-кх со аьлла, цхьа нах болчу иштта, и ойла йистехьа дукха иза. Церан ков дӀадоьллуш долуш, церан тӀехьа бешахьал уьйтӀа бовлуш бу-кх, уже уьйтӀа бевлла. Со цхьа гиш юхавина, со ма ву, дӀалачкъерташ воллуш. Эца, хӀун ду, мел бешахула уже церан уьйтӀа а бевлла, со как раз цхьа дика царна ца ги, лаппаьлла, ков дӀа а юха, тӀаккха муьлхачу агӀор ваха веза те, догуш ву хьабосса бан хьаьжна. Нах хьийзош бан иза. Бина дера, эца кӀентарш кхин дан хӀума а дацара церан, цхьа а хӀун дацара, хӀума бина кӀентарш вай. Уьш къонахой хилла. Нокхаьра идеологи юй. Джихад дара хӀара хьайша, нохчий кӀентий, нохчий махкахь шен махка ларбеш барш. Аша просто уьш эгӀа а бина, джихад иза важа бохуш, и хӀума лелийна аша царна. Кхин дан гӀерташ ду шу. И джихад бохуш, аша и кӀентий Сири а хьовсийра. Джихад бохуш, Украине аша хьийзош ду, и нохчий кӀентий буй. И шина хьан ма баьхкаш джихад, и нах эгӀош дац. Ах вайна а джихад вайна тӀехь ду бохуш, Дагестан чу ма кхиссанаш. Вайжин кхо джихад ду шуна вай дуьйцург. Дагестан чу кхиссиеш тӀом баьккхина. Сирия чу кхиссиеш джихад, хӀинца Украина джихад бу, хьажахь вайна. Джихад пайда ца болу вай къоман цунах. Аша нах эгӀа беш бац. И ду вай дуьйцург. Вай кӀентарш ду ма ца бах, Дала гечдойла, Дала декъал бойла. Но и джихад къобалдойла боху, хӀара джихад ца оьшу вай. И къобал вообще дойла а я. Нам эти джихады, джихад къобалдойла, уьш ца оьшу. Туьйра ду, вай и иштта бойуьйтий дац вай. Цхьа джихад яц, цхьа хӀума яц. Дала гечдойла, Дала декъал бойла. Дала къахетам бойла царна. Окей, и джихади, михади. Шей, дӀа волу, дӀа волу, ша тайша. Цхьа хӀума эр ду ас. И хӀинца хӀокхара дуьйцуш долу дац. ХӀинца и докк вуьйцу хӀокхара, докк бохуш. И докка оцу Нохчийчохь и кегий нах дийнахь, буса а дӀакхелхаш, кера боьлхуш, бойуш хенахь, леттачу хенахь, доккха хьуьнчу вахьа Ӏаш вара-кх. И ма хаьа суна. Суна хьагинчехьа, цхьанна меттехь цо равнини вахьа веана, цо цхьана гӀазкхашца летта аьлла, иза а ца хезна суна. Хьуьнан чохь цхьа тӀе а Ӏиттабелла цхьа хӀума ца хилча. А Нохчийчохь кегий нах буй, со хӀун ала гӀерти? Иза, и хила ма беззара нохчий къонахий кӀентий буй, Дала мукъалахь, суна уьш инзаре дукха бовза а бевза шайн синош дӀаделла кӀентий, цхьа бӀаьрг негӀар ца тухуш, цу гӀазкхаша ша просто шаьш кхерабелли даже царна хаийта а ца лууш, оццул яхь йолуш кӀентий бара. Иза нахана бина болу къоман тешнабехк и буьйцуш ма ду вай. ХӀетахь, хӀокхара и шаьш бина болу тешнабехк ца буьйцуш до бусулба муджахидаш бохуш, и хӀумаш дуьйцуш. Аса эцу наха аша Ӏад Ӏаш долу бераш ара ма даьккхира. Нах байина, кӀел кхоьссина. И ду вай дуьйцург. ХӀорш схьа иш хьеста а беш, аша иш хесто оьшуш бац, аша тешнабехк бина цара. Цу Ӏад Ӏийнехьара хуьлий ца хаьара, гӀазкхина чу бахка гӀерташ, как раз аша царна луург дина, шу царна болх беш дара. Дера бара царна болх беш. Со ала гӀертарг хӀун ду, ветеран? Оццул яхь йолуш, майра а болуш, боккъала оцу маршонан са а туьйсуш, дӀабахана болу кӀентий багах бохуш бац тахана, цхьаммо хьахош бац уьш, суна дуккха а бевза уьш. Цхьа бӀаьрг негӀар ца тухуш, шайн синош дӀаделла кӀентий буй, хӀокху маршонан са а туьйсуш, цхьа шайн, цхьа сатийсина-кх цара, цхьаъ хир ду-кх бохуш. Уьш хьахош бац. Шайн чохь дӀа а буьйсуш Ӏаш бара хьуна и кӀентий, гӀазкхи миччу хенахь ярташ го а лоцуш, чу а лелхаш. И хӀума лелочу хенахь и шадерг хаа а хууш, шайн чохь дӀа а буьйсуш Ӏаш бара хьуна и кӀентий. ХӀокхара тахана айа а бина буьйцуш болу нах буй къонахий бара бохуш, массо а Ӏуьргахь и видеош масана. И нах хьуьнан чу гӀевшина Ӏаш бара. Хьуьнан чохь бара-кх и нах. Хьуьнан чохь Ӏа ца лууш мила вара? Хьуьнан чохь хӀуно син паргӀат дара-кх. Хьайн чохь чул а миччу хенахь буьйсина кӀетӀо машен дӀасайолуш гӀовгӀа хезча а бохуш бу кхунаш бохуш. Кхоъ даллалц чохь Ӏар буьйсанна, уже кхидӀа тӀерумаш дӀайохуш яц, и хан яллалц, хӀунда аьлча наб хецо. Шиъ-кхоъ долчу хенахь, уже буьйсанна дӀавоьду тхо. Хьо мича воьду ца хаийта нахана. ТӀе дӀаволу шиъ-кхоъ даллалц. Ну, наггахь, наггахь аьлча дуккхерг иштта цхьаьна хьоькхуш буьйса кхечанхьа а яьккхира, уьш цӀа а вогӀу хьо. Но хьо цӀахь волчу хенахь буьйсанна дӀавоьду хьо, хьалхе мича воьду шу хиъча, уже мотт хуур бу. А Ӏуьйренца, Ӏуьйренца боху, ас боху ду хьуна, ветеран. Оцу хьуьнан чохь дерг, хӀинца вай маттахь аьлча, лафа яра цу хенахь хьуьнан чохь хилар. Хьо свободный, цхьа син тем бара-кх нахана. Хьуьнан чохь хала дара, Мурад. Хала дара, дац, хала дара хьуьнан чохь, атта дац. Тхо до, тӀаьхьа вай атта хала хин тхо долчу хенахь. Мел меттехь ас боху ду хӀинца хьо уже мила ву ма хаьа царна. Хьо миччу хенахь, хьо мила ву хаьа царна, хьо хӀун лелош ву хаьа царна. Хьо хьайн чохь дӀа а вуьйш, хьо хьайн чохь дӀа а вуьйш Ӏаш ву, оцу чохь дӀа а вуьйш Ӏаш волчун чул а атта дара хьуьнан чохь волчун. Кхетий хьо, цуьнан чохь дӀавижа яьккхина гӀо бу, чохь пеш ю, паргӀат, син паргӀат ду, арахь ларвеш нах бу, а хӀара ларвеш цхьа а да вац. ХӀара шен чохь дӀавуьйш вара, юха шега далуш дерг деш а вара. Со ала, со хьанна тӀе ван гӀерташ ву? Оццул рисковать деш, явно шайн любой момент, любой момент шаьш дӀадевр дуй хууш, миччу хенахь уьш тӀеӀитталур буй хууш, шадерг осознавать деш, дӀабахана болу кӀентий буй уьш тахана буьйцуш бац бах ас, цхьаммо хьаха а ца бо уьш. ХӀара бевдарш буй, хӀара бусалба пачхьалкхашка кхайкхина, Ӏуьллу катари, Первый на кафиров нападём баьхнарш ши, Имарат кхайкхинарш ши, хӀорш хӀинца хьа а баьхкина, шайн Европехь, Турцехь Ӏаш болу хӀорш буй? ХӀокхара хӀорш бу бах ас тахана къонахий бина буьйцуш берш. ХӀокхеран цӀе йина болу кӀентий буй, шайн синош дӀаделла болу, уьш бац, цхьамма хьахош бац уьш. Суна дукха дика даг бо, эца атахахь, йоккхачу атахахь, шун хеза хила мега и запись цхьа раци чухула, оха бархӀ жӀаьла дӀа а карчи оха бохуш, цхьа ши кӀант дӀакхелхина цигахь. Цаьрца оцу чухула къамел дешчарех цхьаъ со ву хьуна, ИбрахӀим. Цу раци чухула къамел деш верг. Со и ца дуьйцуш Ӏатийнера со. КхозлагӀниг тӀевоьдуш, ма гӀо, ма вола бохуш лаьтташ, и кхозлагӀа кӀанта дӀа тӀевахана, иза вийра цигахь. БархӀ, и собар яр моьттуш ву со, и самый церан цу гӀазкхий ю бохуш йолу и спецгруппа. Цара го лаьцнера царна. БархӀ жӀаьла дӀакарчира цу шинна цу чохь. Просто и герз дуй, и герз дӀа а чекхкхача а дина. Иштта дӀавахара и шиъ, дац? Со ала гӀертарг хӀун ду, нохчийн кӀентий летта. Просто шаьш шайн бӀаьрнегӀар дуй, и бӀаьрнегӀар ца тухуш, шаьш кхерабелли цу гӀазкхишна даже шайн кхерам даже ца гойтуш. Са цхьана а къост, шен лаьтташ волчу йоӀиг вистхуьлуш лаьтташ волчу тӀевеана кхаа гӀазкхичо, шиъ дехьа-сехьа тӀе герз лаьцна, кхозлагӀниг тӀе а веана, ваши документы аьлча, шен юххехь лаьтташ волу шеца веана накъостий, шеца йолу йоӀиги, сиха дӀадел кхузара, шиъ сиха дӀадел, дӀадел аьлла. И чета куьг дахийтина, хьала а яьккхина, оцу хьекъа тапча тоьхна, и тӀекӀел яьккхийтинера цо и шена тӀевеанарг. Оцу вукху-м хьадетташ долу и герз дуй, и просто повезло ему, оцу гӀодаюкъа и поясаш леладора-кх, шуна дагадаа декхар ду, и цхьацца хатапкаш, и цхьа гранаташ, и цхьа раци, батарейкаш, рациш. Оцу рацех кхетта, рикошет йина, иштта гайх чу ца йоьдуш йисина эцна висира иза. Уьш, и ши гӀазкхи веддера, хӀара иштта хьавалийна, иштта кӀелхьара велира, но тем не менее кера вахана дӀакхелхира и цара, вийра иза. Масийттаза иштта тӀе а Ӏитталуш. Мел чӀогӀа вай нохчий, мел майра къонахий дӀабахана, мел чӀогӀа тасабелира уьш цаьрца. Но уьш хьахош бац цкъа тахана. ХӀара подонкаш ю, хӀара лицемераш ю. Вай хӀара хӀунда и нохчий кӀентий Ӏеха а беш, и цара цаьрга яйтина йолу операцеш ю, суна уьш чӀогӀа дика евза суна уьш, суна чӀогӀа дика дагайогӀу цара, цаьрга мел рисковать дайтина суна хаьа, хӀара подонкаш ю, и бераш использовать деш, и бераш хӀаллак а дайтина, евда хьаехкина йолу хӀара хӀумаш ю, хӀорш ю тахана къонахий йина юьйцуш ерш массо а Ӏуьргахь. Вайн джихад тӀехь ду бохуш, кхидӀа использовать ца дайта ю, кхин хӀинца бохуш ма бу уьш, вайн тӀехь джихад дуй, хӀара дуй бохуш. И хӀун ду? Юха кӀел кхийса гӀерташ. ТӀехь далахь шу Европехь, Турцехь Ӏан дезаш дац. Шуна тӀехь далахь. Шу хан ю, дукха хан ю шу, 10 шо, 15 шо, 20 шо Ӏаш, тӀехь долуш шу ма деш доцуш. ХӀокхара и хабарш ца дийцийта дуй? И кӀентий къам кӀел ца кху, вайн тӀехь джихад дуй, тӀедиллина дуй бохуш, хабарш ца дийцийта. ХӀокхара эхь яьккхина яц, кхарна хӀун ю ца хаьа. ХӀорш Ӏаьрбой методичка Ӏамош бу. Нохчийн гӀиллакх, цхьа а яхь-юьхь, нохчийн къомца кхеран бала а бац. Арабская методичка. Уьш тӀехь кхий дуккха а кӀентий кхийтира уьш, Масхадов ша деш къамел а хьуна хеза хир ду, шайна и массо а агӀор хьо гӀазкхашца вуй, хьо вохкавелла вуй бохуш, и хӀумаш дуьйцуш шаьш Ӏехийнера, шаьш галдеана, иштта хьуна дуьхьал дегӀера, шайна къинтӀера вала бохуш, дукха кӀентий къамел дина шега бохуш. И дара и действительно. Со а лелла ву-кх и вай Ичкери маьрша йолчу хенахь, дӀаяккха а гӀазкхаша вохкавелла ву и бохуш. И пропаганда ю, и хьа а лаьцна, коьрта чу а оьллина. Со а ма ву иштта лелла, и хӀумаш юьйцуш. Иштта дукха кӀентий, и тӀом болабелча, тӀаккха дукха кӀентий кхета а кхетта. ХӀокхеран лицемерий, кхара лелош долу хӀумаш дуй, ас бохуш дерг дуй, повод карайора-кх царна, цхьа кхераме, цхьа хӀума нисделча, Оцу хӀуманна юкъе ца бахий, оцу хӀуманна тӀе ца бахий, юьстах бовла повод карайора-кх цу нахана. Мурад, и Хаттаб бохуш верг вац, цунах лаьцна хӀума дуьйцур дара яц, YouTube чохь пропаганда ду-кх царна еш, Хаттабан вац. Делахь суна Хаттаб кхин цхьа дика ца вевза суна, единственный дуьххьара тӀом болуш хенахь Паша бохуш вара хьалхаваьлларг, цуьнца цхьаьна цуьнга цхьа грузовик еха дахана. Эццехь гина ву суна и дуьххьара. Цо яла а елира и грузовик тхоьга, цхьа бераш дӀадига езаш яра и. Кхин цул тӀаьхьа суна и накъост кхин вообще гина вац суна, я суна и вовза а ца вевза. Но цхьа хӀума хаьа суна, эца Ярышмерд олуш цхьа юрт яра-кх цара, цхьа колонна йогӀуш. Гилаев Хьамзатций цара цхьаьна совместно йина операци яра и, цхьана агӀор Гилаевий, вукху агӀор Хаттабий волуш. Оцу ущелье чухула хьайогӀуш цара с двух сторон тӀеетташ уничтожить йира-кх и колонна. Эццехь и лазийнарш, и гиъ боьхкина, дӀатекхош, уьш цӀанбеш, эццехь воллуш гина суна и, вуьшта цунах дерг суна ца хаьа, и накъост, и мила ву, и муха веана ву вай махка, и, я не знаю, оцу хьолах лаьцна. Хаттаб кхин верг дӀа цӀа гӀур вара. Ну, вайна ца хиира вай, Ӏехадайтира-кх вай гӀазкхашка, всё равно говзалла ю цу чекисташкахь. Вай психологи, ша долу хӀума, вай слабосташ евза царна, вуно дика, цундела клюнуть дира-кх вай царна. Оцу Хултыговс деш и цхьа къамел хеза хир ду-кх шуна. Хаттаб верг, кхин верг, Дела реза хуьйла, ва вен накъосталла дина тӀом дӀабаьлла, шайн цӀа баха беза бохуш. Эццахь цо деш долу къамелна тӀе а тайна, цо бохург динехьара, тахана иштта осал а даьлла, оцу Нохчийчохь и ша йолу и радикализироваться а дина, и хьера а девлла, и хӀума а ца хила мегара. Просто, я не знаю, может, гӀазкхий хӀуъа вай динехь а, юха а тӀелата а мегара, шайн цхьа повод карор яра царна, но факт, что дуьнен чохь тахана исламисташ дуй, радикалаш дуй, террористаш дуй аьлла цӀена хир яцара вай. Мурад, гӀазкхий тӀелетчи нохчаша бийр бара-кх и тӀом, иштта и воцуш бинера вай. Да, да. И ца хилчи бийр болуш бара-кх нохчаша тӀелеттехь. ТӀелеттехь, бийр бара-кх. Вай цӀе юй, и хир яцара-кх вай тахана исламисташ дуй, радикалаш буй, террористаш буй бохуш. И цӀе хир яцара-кх вай, хотя бы националисташ дуй, фашисташ дуй аьлчи мегар дара вайн, дац? Террористаш дуй, исламисташ дуй, хӀара дуй бохуьйтуш, и хӀума ца олуьйтуш. Ну, вай повод елира-кх цу гӀазкхашна, и цӀе вайна тӀе тиллийта. И Хаттаб, черкес, адыг, черкесский корниш йолуш, цхьа хӀума дара хезна, бакъ дуй хаийта. Яцара цунна цхьа черкесский, цхьа тера вид, дера яцара. Церан Ӏарбой вид яра. Нохчий цу хенахь и Ичкери вай маьрша яьллачу хенахь, оцу Хаттабица валахь, хьаьнца валахь, всё равно шайн нохчалла тӀехь бара нохчий. Цхьа иштта и бусулба динехь иштта цхьа и хӀумаш леладора, мажий, там, егӀамаш лелош, иштта цхьа Делан цӀераш ягӀарций, иштта и хӀумаш леладора, но нохчалла дуй, и лардора-кх цара, всё равно цхьа на первом месте шайн нохчалла дара-кх церан. Яхь, юьхь, и хӀума дуй, и всё равно дара-кх цу хенахь. Ну, тахана дерг чӀогӀа цхьа осала даьлла цхьа. Нохчалла хӀун юй, нохчалла мунафикъалла юй, нохчий юран да юй бохуш, до такой степени боьрш йоцуш евлла. И хӀума суна хетарехь, цу хенахь уггар яри ваххабист ву бохучо и къамел деш волу стаг вац, гора вохуьйтур вара-кх. Хьо елла дӀаяллалц кхин нохчаллин цӀе ма яккхалахь аьлла. Кхетий хьо? Иштта бара цу хенахь хилла болу ваххабисташ даже. Ну, хӀорш вообще хӀун ю ца хууш хилла-кх таханлерш хӀорш. Суна ца, кхара хӀун мичара хьалехьош ю. Ну, тахана боху ваххабисташ, Наташана тӀаьхьавичи, наркотикашна тӀаьхьавичи, иштта занят бу уьш, кхета беза уьш. Тахана со кхаьтта и ву ду, мел долу хӀуманах тахана эхь хета хӀинца. Айса йийцина йолу оцу хӀуманашах и шадерг хууш нитӀ-итт йоцуш, и цхьа юьйцуьйтуш, сайна цхьа хаза луш долу хӀуманаш хьалагулдина. Царех цхьа база йина со цхьа, сайх цхьа бусулба стаг тарвелла, цхьа Ӏилма долуш стаг тарвелла нахаца къийсалуш, цхьа сайчунна тӀера ца волуш, цхьа тахана хаьа суна и мел Ӏовдал хӀума дара айса лелийнарг. Тхайн да, нана хьийзадина, You throw your old phone or it's useless. Тахана къинтӀера ваккха а вац иза дӀавахана. Тахана хьаваларе къинтӀера воккхур вара. Цо дийцина хӀуманаш дуй сайга. Со цхьа хьекъал долуш ву моьттуш, ла ца дугӀуш. Эс чохь ву-кх цхьа кӀант шен дас, цхьа молла доьшуш, хӀун дина, цуьнга ладогӀа оьшуш ша хӀун динарг. Делахь ма дохко вер ву. Хьо хӀинца а хьайн да дийна валахь, ка тоьхна хьайн да къинтӀера ваккхар гӀоле ду-кх хьуна. Кхана-м и дӀа а ваьлла, хьо кхетам чу веача, и цуьнан къинтӀера вала аьлла, и ван а воцуш хьо виш, ма чӀогӀа хала гӀерта ду хьуна. ӀегӀина, вай ӀегӀина, конкретно ӀегӀина ду вай оцу хӀуманаш тӀехь. Иза цхьа дуьнен чохь лело дезаш хӀуманаш дац уьш абсолютно. Хьайца, хьайн лично, хьайн дегӀаца, хьайн кийрахь хилчахьана долуш долу хӀуманаш ду дуьненахь. ГӀазкхаша шаьш бара хьалха тӀом беш. ГӀазкхаша хьалха шаьш бара тӀом беш, хӀинца тахана нохчийн къоман дуьхьал даьккхина дин ду. Финансировать деш. Нохчийн къом. Мел долу нохчалла дӀайоккхуш дин ду. Финансирование тӀе таӀ дӀахоьцуш. ГӀазкхий йист бойла. Ну, шайн Украине дӀахьажо бацо, эцо, но дин дукха болх беш тахана. Нохчаш дуьхьал. Дела, ветеран. И кхетам хьабеанчул тӀаьхьа ма хала хуьлу и. Ма хала хуьлу и. Хьайн хьо оцу хӀуманах чекхваьлла а волуш, чӀогӀа дика цхьа хьан ма гой хьуна, и цхьа иштта хьалха и картина дуй тахана. Тахана хӀинца хӀокху молодёжо дуьйцуш долу хӀуманаш йий цхьа. И шадерг ты сам через это прошёл, полностью от и до прошёл через это, и хӀу бурда ю, хьо кхаьтта. Мурат, хӀинца ца хилчи, и хьуна го и хӀинца и цара дуьйцуш дерг, и лелош дерг, и цхьа а дош доцуш, цхьа боьрш доцуш, нохчаллица дуьстича, цхьа грамм мах болуш хӀума и доций хьо, хьайна и хаа хууш, хӀокхарна и муха донести дийр ду а ца хууш, и далур доций а хууш дуй, и таг ша кхета ца кхетахь, и бесполезно дуй хууш. И мел чӀогӀа хала хӀума ду хаьий хьуна, и явно хьуна гуш ду, и таг цу хӀумано лаьцна вуй, и что он не понимает, куда он влез. И ты не можешь ему это объяснить. Цхьанна агӀор, да, ты сам 100% знаешь, хьо ункар лаьцча хьоьга и кхеталур воций хаьа хьуна. И ша цо ша задуматься ца дахь. И ган а гуш, хала ду-кх и хӀума дуй, ла, чӀогӀа хала ду-кх и хӀума, ла. 97-й год, я хата бац. Кстати, цхьа къомца ларам бац, цхьа ма дац. Вообще, нохчийн къоман цхьа хӀума дац, ахча ду цуьнгахь, цундела он вольготно себя чувствует, шен луучун ахча ло цо нохчичун, подкупать бо цо, мел верг цунна тӀекхача куьг дала гӀерташ, Хаттаб, цунна гуш ма бу, иш нийраш мел верг гонахьа хьийзаш, гуш ма яра цунна. ТӀаккха цундела 97-м годехь Буйнакске воьдучу хенахь, цхьа а нохчийн къоме хатта а ца хоттуш, ша воьдуш ву, мегар ду, дац, цхьа хӀума а дац. Ну, 70-100 человек вода а воьди, военный часть тӀелетта, нохчийн къоман определять деш хӀара ву-кх, цунах тӀом хуьлу, хуьлу, кхуьнан тӀехь хуьлу, 97-й ӀатӀа. Йо, чу ма вахний цига. 99-й, 97-м годехь Буйнакскера военный часть тӀелетта цига бахана нах бойту цо. ТӀелетта хьажахь, нохчашка хоьттуш дац цо ду, нохчийн политик мел ю определять деш Хаттаб ву-кх. Кхоьруш вац, эхь, яхь яц, бала бац, шен луг деш ву-кх нохчи чу веана. Вай хӀун деш ду нохчи? Цунна гуш бу-кх нохчи. ТӀаьхьахӀиттина бу Сержой лагерехь, ши лагерь ю уьш. Дуьххьара идеологический, юха кхано герз а беш. Мичара ду ахча? И содержать ахча ма де ди. Он видит, у меня деньги, я барин, цхьа наха цунна хьадоуьйтуш ду. Нохчичунна хьесталуш бу. Цундела цо шен луъург до-кх. Хьан велла аьлла, хьан веачий, сан муха саца ца во. Муха саца во? Ахмадовара Бараев хӀара мел ю, жуьлка хьагуллелла ю. Кхетий? Бараевна Ахмадовна бера тӀом буьйцуш. Бараевна хаьа цунна Ахмадов уллехь нах бацаре хаьа цунна ца караев. Кхо-виъ стаг хилар иш, эцу пхи-ялх стаг вара шен хьийза. ТӀом дӀабели там, сотнями хьагуллу-кх, тысячами хьагуллу-кх. Масхадов уже эцу чекхвала йиш йоцуш. Представьте, вешаш вац Хаттаб нохчех. ХӀунда аьлча цунна доцу цхьаъ тӀе во, сом кховдадо хьесталуш цунна, Хаттаб аьлла цӀе яьккхича, Хаттаб, ша цуьнга вистхилар гира аьлча, цунна вийцаш ду хӀара нохчий мел осал борш боцуш бу, он вий. Хаттаб, Хаттаб, нохчо Хаттаб, Хаттаб. Ва тахана цундела суна-м ца лаьа, Хаттаб, Хаттаб, цунна цхьа къонах вара. Вай бара къонахой. Просто Хаттабе кӀахь. Цунах цхьа стаг вина вийца бац, цунах стаг вина. Вайнаш буьйцур бу-кх вай цхьанне ца бойзуш. Хаттаб, Хаттаб, Хаттаб. Цундела ца вашар-кх и нохчех. Вешаш вацар-кх и. Ма-дарра дийци, ца вашар-кх и. Делахь ца вашар-кх. Ма-дарра дуьйцура, тахка ца тахка бац, вешаш валахь, цо и лелор ма дац. Хьаьнга хоттуш ву, хӀун ду аьлла вахара? Цхьаьнгге хетта а ца хеташ, ван ван, хьан верг тӀе а ле. Дукха хӀумаш ма лелий цо иштта. Вешаш вацар-кх, вашийта везаш хилира-кх. ХӀара хӀумаш ма ю иштта, хӀара цунна хьайойла хӀумаш ма ю хӀорш, ша хӀорш ма яц нохчийн къомаца цхьа а бала бош, хӀума дош, я къахетам бош. Я ша лелочун жоп лур дош, я тӀаьхьенна цхьа а бала бош, я хьекъал дош, цунна хӀун хир ду аьлла, ойла цхьа а ма еш ма, но методически ду, АллахӀ тӀедиллина, Магомед тӀедиллина, эцу хӀуманца лелаш хӀара къотӀалгӀайна хӀумаш юй. Ахьа велла аьлла, и Хултыгов санна иштта юккъе хиллехьара дуй? Бара, аьлчи, баса пайденна стаг ца хилла. ТӀом чӀогӀа барт веш дац. ХӀунда аьлча цунна тӀехьа а хӀоьттина лелла. Пайда ца баьлла цунах. А Хултыгов санна иштта хиллехь, са цо аккха пайда баьлла хилла бара. Ахьа юха тӀом баьлча, юха тӀом барх пайда бац, баса аша барх пайда бац. ТӀом ма бийр бу вай, цунах хӀун пайда хуьлу? Ас бахьа Хултыгов аьлча, жима сов хиллехьара дуй? Аккха, и сацо дуй? ТӀехӀоьттина вара-кх. Цуьнга ахча дара, хьакхоьхьуш дара ахча. Цунна гора-кх. Нагахь воккха мел векаш Хаттаб тӀекхечира ша, вистхилира ша, куьг делира ша, хӀара Хаттаб, Хаттаб, ваша цхьа авторитет дина цунах дац. Ву хьо санна стаг бан ву и. Я хьоьл хьекъал дош, хьоьл майра а вац, хьо хьайла майра а хета, хьо хьекъал дош. ХӀунда цу просто ахча дукха, ахь просто хьайла чӀогӀа стаг хета кхунна. Хьо санна стаг ву-кх и. Хьо хьайн махка ларбан, цул чӀогӀа хьо хӀунда вац? Кхуза а веана, и хӀунда хета хьуна чӀогӀа? Хьо вац хьайн махка ларбан бен, хьан махка ма бу, хьо ма ву цул чӀогӀа хила везаш. Хьан махка а веана, и ву-кх хьоьл чӀогӀа. Хьо расслабиться а дина, Ӏаш ву. Эхь ма ду хьуна аккха. Хьо ма ву цул чӀогӀа хила везаш, хьан махкахь ма ду хӀара дерг а. Цундела ца вашар-кх, ма-дарра дийци вай, ца вашар-кх. Дера ца вашар-кх. Сан хӀара ала йиш ю ас цуьнга, цунна дина долу къамел сайн хуу дела, суна дагадогӀу ма ду ас цунна дина долу къамел. Со провоцировать до гӀертарий? Тешнабехк бан. И муха бан гӀертар хьо, шеца герзаш ду аьлла. Ас ду ала ваьлча, соьх герз дац цуьнгахь, герз ду. Или сразу тухур ду цо суна, или хӀара шена герз тоха гӀерташ вара аьлла, эцаьрга эгӀа а хӀуьнна, суна тешнабехк бийр бара цо. Со хьоьца герзаш детта гӀерташ вац со, гӀазкхий бу, мостагӀий аьлла. Сайн хилла къамел ма хаьа суна цуьнца. А хӀорш цунна шнирет деш лелла бу. От интернета отлучить дичахьана, ах ислам дӀадаьлла ду шуна.